Fundur settur á Alþingi. Forseti les upp tilkynningar sínar fyrst. Fjarvistarskrá liggur frammi á skrifstofu. Borist hefur bréf frá 4. þingmanni Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórshildi Sunnu Ævarsdóttur, að hún verði fjarverandi á næstunni í opinberum erindum. Í dag, miðvikudaginn 22. maí, tekur því sæti á Alþingi sem varamaður fyrir hana 1. varamaður á lista Pírata í kjördæminu, Olga Margrét Selja. Hún hefur áður tekið sæti á Alþingi og er boðin velkomin til starfa. Forseti lítur svo á að samkomulag sé frá því á mánudaginn að þingfundur geti staðið lengur í dag en þingsköp kveða á Forsætisnefnd ákvað í dag að gera þá breytingu á starfsáætlun Alþingis að þingfundir verði að afloknum nefndarfundum fimmtudaginn 23. maí og föstudaginn 24. maí. En báðir þessir dagar voru ætlaðir eingöngu til nefndarfunda samkvæmt starfsáætlun. Miðað er við að þingfundir geti hafist síðdegis báða dagana. Útbýtt er á fundinum þingskjali 1588, málefni fatlaðs fólks með ADHD fyrirspurn, flutningsmaður Oddný G. Harðardóttir. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, ég vil nota tækifæri til þess að þakka hinu frábæra starfsfólki Alþingis fyrir hvað það hefur staðið vaktina vel undanfarna daga og nætur. En erindið er að benda forseta á að það er nú hægt að haga tímastjórnun þingsins betur en raun hefur borið vitni undanfarna daga. Þegar ég var í ríkisstjórn voru vinstrimenn í stjórnarandstöðu og þeir þurftu, eins og þeir eru nú oft háttur, að tjá sig heilmikið, tala mikið alls konar mál, bæði í stóru og smá. En okkur datt ekki í hug að reyna að þagga niður í þeim eða fela það sem þeir hefðu að segja með því að láta þá tala klukkan 5, 6, 7 eða 8 morgun. Enda hefði það ekki haft neitt að segja og ekki verið til þess fallið að skila betri eða meira tæmandi umræðum eða flýta störfum þingsins. Svo sem ég hvet nú forseta til þess að velta því fyrir sér hvort ekki sé hægt að nýta tíma þingsins betur en raun hefur borið vitni. Forseti er mjög spenntur fyrir því að finna leiðir til að nýta tíma þingsins betur og þiggur góð ráð frá mönnum með mikla skipulagshæfileika. En þegar að þannig háttar til að menn þurfa að ræða málin ítarlega og lengi, þá er lítið annað að gera en að lengja þingfundi og þetta er nú forseti áður tekið fram í þessu samhengi sem við störfum í núna. En ég tek undir með hv. þingmanni að starfsfólk Alþingis á mikinn heiðursskilið fyrir sinn dugnað og sína ósérhlífni. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Og ræðir fundarstjórn forseta. Herra forseti, ég tel rétt að árétta að það var sem sagt meirihluti forsætisnefndar sem ákvað þessa ráðstöfun í morgun, bara svo það sé sagt. En að öðru leyti vil ég segja að þessi ráðstöfun, hún mun að mati þess sem hér stendur í sjálfu sér ekki greiða fyrir þingskotstörfum að öðru leyti. Og hætt er við að ráðstöfun eins og þessi geti sett störf þingsins almennt í uppnám, sem við viljum náttúrulega öll forðast. En það kemur bara í ljós. Auðvitað er það þannig að þegar fundir eru settir með þessum hætti að þá nýtum við tímann sem best við getum. Við sem höfum sem sagt verið að nýta tíma þingsins núna undanfarandi. Vegna þess að við erum að ræða mál sem að 63% þjóðarinnar eru sammála okkur í og við viljum tala við þann hóp og sýna fram á það að þingið hlusti eða hluti þingsins hlusti á þessu þjóðin hefur að segja. Þá tekur til máls hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason, og ræðir fundarstjórn forseta. Virðulegur forseti, ég vil taka undir með þeim sem áður hafa þakkað starfsfólki þingsins fyrir velunnin störf undanfarin kvöld og nætur, en jafnframt minna á það og benda á það augljósa að það er auðvitað forseti Alþingis með stuðningi meirihluta forsætisnefndar sem stýrir því hvernig fundum er háttað hér á hinu háa Alþingi. Ég vil bara nefna það að umræða gærdagsins tók eina 19 klukkustundir
og mér er það til efs að það hafi oft gerst áður að hér hafi staðið fundur í 19 klukkustundir án þess að einu sinni hafi verið efnt til umræðu fundarstjórn forseta. Þannig að það verður nú ekki hent upp á okkur sem þar stóðum og ræddum málin að hafa verið að eyða tíma í þá dagskrárliði. En ég vil bara nefna það hér að það auðvitað hluti af tímastjórnuninni gæti verið ákvörðun forseta það að taka málið út af dagskrá til þess að taka til óformlegrar skoðunar í farvegi utanríkisnefndar og sjá hvort að hægt að svara einhverjum þeirra spurninga sem við í Miðflokknum höfum verið að reyna að kalla eftir svörum við hér undanfarna sólarhringa án þess að fá nein viðbrögð. Það er gott að heyra að fundarstjórn forseta tókst svo vel í gærkvöldi, nótt og morgun að ekki voru gerðar við hana athugasemdir. Ákvörðun forsætisnefndar í hádeginu í dag er eingöngu heimild til að efna til funda ef á þarf að halda og það var tekið skýrt fram. Það verður að afla heimildar til þess að bæta við þingfundum síðdegis á fimmtudag og föstudag ef á þarf að halda. Það er að segja greiðist úr málum og nýtist okkur til dæmis dagurinn í dag og kvöldið vel og við séum orðið sátt við uppskeruna sem þessi dagur skilar. Nú þá getum við endurmetið það hvort við þurfum fundi á fimmtudag og föstudag. Þetta var tekið skýrt fram. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti, mig langar að biðja forseta að hlutast til að auðvelda okkur aðeins störfin hér á Alþingi. Nú er það þannig að á þessum 19 klukkustundum sem hér var rætt áðan, reyndar fleiri tímum, höfum við sett fram fjölmargar spurningar til stjórnarþingmanna. Við þeim hefur nú sjaldan, ef bara alls ekki, verið svarað nokkurn einasta hátt. Þannig að ég er með þá hugmynd, hæstv. Forseti, að forseti grípi nú til þess ráðs sem hann þekki nú svo mæta vel, að fá einhver aðil út í bæ að prenta upp hið talaða orð. Hann getur sjálfsagt hlustað á þessar upptökur og prentar þannig upp, taka þær síðan og dreifa til þeirra þingmanna sem hafa fengið spurningar og hvetja þá til þess að koma hér að liðka fyrir þingstörfunum. Nú, ef að það gengur ekki að finna starfsfólk Alþingis til þess, þá getur hann eflaust fengið verktaka til þess. Forseti gerir nú ráð fyrir að hv. þingmenn hafi almennt fylgst vel með umræðum og heyrt það sem fram hefur komið og þess sem það allt verður nokkurn veginn jafnóðum aðgengilegt. En þetta er ágæt hugmynd sem forseti skal íhuga. Hver vildi ræða fundarstjórn forseta? Hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Og svo Ármannsson, já. Já, hann er á undan í stafrófinu. Herra forseti, ég kem hér upp með þá beiðni að við Miðflokksþingmenn getum átt orðastað við hv. þingmenn Bryndísi Haraldsdóttur og Vilhjálm Árnason. Við óskuðum eftir þessu hér í nótt í umræðum að þau kæmu hér í salinn til þess að svara því sem við viljum meina séu rangfærslur í blaðagreinum sem hv. þingmenn hafa sett fram og ég óska hér mér eftir því að forseti beiti sér fyrir því að þessi þingmenn verði hér í salnum til þess að geta þá leiðrétt rangfærslurnar ef svo ber undir. Þannig að ég óska eftir því að hv. forseti beiti sér fyrir þessu svo umræðan geti áfram orðið málefnaleg og öllum fyrirspurnum svara sem við Miðflokksþingmenn teljum að hafi ekki verið gert. Forseti bendir á þann möguleika að svara blaðagrein með blaðagrein. Til máls tekur hv. þingmaður Birgir Ármannsson. Hæstv. forseti, ég vildi nú þakka hæstv. forseta fyrir góða fundarstjórn og hans tillegg til þess að reyna að greiða fyrir umræðum hér með því að lengja þingfundi ef þörf krefur. Það er augljóst að hv. þingmenn Miðflokksins telja sig þurfa að ræða þetta mál mjög mikið og ég verð að geta þess að fyrstu sólarhringana sem þessi umræða stóð þá tóku nú þingmenn stjórnarflokkanna mjög virkan þátt hér í umræðum, bæði í síðustu viku og raunar í fyrstu umræðu líka. Þannig að það er ekki hægt að kvarta yfir því að það hafi verið einhver þátttökuskortur af hálfu þingmanna þeirra flokka sem mynda ríkisstjórnina eða styðja málið að öðru leyti. Það hins vegar
hefur kannski dregið úr áhuga stjórnarþingmanna á að taka þátt í umræðunni þegar að þingmenn Miðflokksins nota tíma sinn aðallega hér til þess að koma í ræðustól í andsvörum til þess að hrósa hver öðrum og spyrja spurninga sem þeir svara síðan í sömu orðum. Það er ekki mjög spennandi að taka þátt í þannig umræðu, það er ekki mjög gefandi, en efnislega átti umræðan sér stað og henni var lokið áður en að þetta málþóf Miðflokksmanna hófst. Tekið er fyrir fyrsta dagskrármálið og óundirbúinn fyrirspurnatími. Til svara eru fjármála- og efnahagsráðherra, heilbrigðisráðherra, ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra og dómsmálaráðherra og félags- og barnamálaráðherra. Og til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Já, beinir fyrirspurn til fjármála- og efnahagsráðherra. Og fjármála- og efnahagsráðherra tekur vel eftir, er það ekki? Forseti, ég gerir ráð fyrir að sé rétt sem að forseti heldur fram að hæstv. Fjármálaráðherra hafi fylgst vel með umræðum hér í þinginu. Eitt af fjölmörgu nýju og ósvöruðu sem að barst í tal hér síðastliðna nótt, raunar í þessu tilviki snemma nætur, voru svokallaðir fyrirvarar, 8 fyrirvarar norska stórþingsins við 3. orkupakkann. Og nú spyr ég hæstv. fjármálaráðherra, hefur hann kynnt sér þessa fyrirvara? Þeir eru mjög áhugaverðir á ýmsan hátt, því að þeir snúa flestir eða allir að atriðum sem að við höfum haft miklar áhyggjur af hér á Íslandi varðandi þennan 3. orkupakka og verið svarað á þann hátt að þetta væru jafnvel einhverjir hugarórar. Menn væru að ímynda sér að orkupakkin hefði miklu meiri áhrif en hann hefur. Engu að síður sá norska stórþingið ástæðu til þess að leggja fram 8 lagalega fyrirvara sem að snúa einmitt að þessum atriðum, vegna þess að þeir höfðu raunverulegar áhyggjur af áhrifum 3. orkupakkans hvað þetta varðar. Hafi hæstv. ráðherra kynnt sér þessa fyrirvara Norðmanna, hvers vegna í ósköpunum fer þá ríkisstjórnin þá leið sem að hún fer með sína svokölluðu fyrirvara, athugasemd í greinargerð og hvar menn að reyna að finna þetta? Hvers vegna í ósköpunum lagði ríkisstjórnin ekki að minnsta kosti fram jafn skýra fyrirvara og norska stórþingið við þetta mál? Reyndar virðast jafnvel fyrirvarar norska þingsins ekki hafa haft mikið að segja, enda hefur þeim ekki verið svarað af hálfu Evrópusambandsins núna 18 eða 14 mánuðum síðar. En engu að síður lýsa þeir mjög skýrt þeim áhyggjum sem að norsk stjórnvöld hafa af þessum 3. orkupakka. Hvers vegna hefur íslenska ríkisstjórnin ekki sambærilegar áhyggjur? Þá svarar hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson og undirbúinni fyrirspurn. Virðulegi forseti, ég get nú ekki látið hjá líða að benda á það í fyrsta lagi að það er ágætt að taka málið upp við þá ráðherra sem fara með málaflokkin sem að viðkomandi að hv. þingmaður er hér að fara inn á. En það er spurt það hvers vegna ekki eru gerðir neinir fyrirvarar af Íslands hálfu sambærilegir þeim sem eru gerðir í Noregi. Og það er nú í fyrsta lagi svo að við erum ekki með að öllu leyti sambærilega stöðu á Íslandi og á við í Noregi, þar sem að Noregur hefur tengst evrópska orkunetinu. En að öðru leyti þá velti ég því upp, fyrst að hv. þingmaður spyr hér hvort að menn séu meðvitaðir fyrirvara sem hafi verið haldið á lofti í norska þinginu, að þá spyr maður hvað er það í þeim fyrirvörum sem að fyrir liggur að gerðir hafa verið á öllum stigum þessa máls, meðal annars þegar að Alþingi fékk það í samræmi við þinglega meðferð EES-mála á sínum tíma og hv. þingmaður var á þeim tímum forsætisráðherra, þá fékk þingið það til meðferðar að svara stjórnskipulegum álitamálum og öðrum þeim áhyggjum sem að þingið hefði á fyrsta stigi máls. En þannig var á sínum tíma þegar ég var formaður í utanríkismálanefnd, þá lagði ég áherslu á það að við breyttum þinglegri meðferð þessara mála. Og þetta mál féll einmitt inn í nýtt fyrirkomulag sem tryggði þinginu aðkomu á fyrstu stigum máls. Uppi voru við þá umræðu spurningar á borð við það hvort það væri stjórnskipuleg álitamál. Þingið komst að þeirri niðurstöðu að þau væru ekki.
önnur atriði sem þurfti að ræða voru tekin til umræðu og það var tekið tillit til þess við loka frágang málsins. Þannig að öðru leyti þá velti ég því upp hér hvaða atriði það eru í þeim fjölmörgu fyrirvörum sem að fyrir liggur að verða gerðir við innleiðingu þessa máls sem að fullnægja ekki samanburðinum við Noreg og hv. þingmaður er að vísa til. Þannig að við höfum eitthvað efnislegt hérna til að tala um. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, svarið er einfalt, það eru þeir allir. En fyrst að hæstv. ráðherra byrja á því að vísa á hæstv. utanríkisráðherra, þá hefði ég gjarnan viljað spyrja hann um þetta. En hann er týndur. Það hefur ekkert til hans spurst eða minnsta kosti lítið frá því að þessi umræða hófst hér. Og því verður maður að leita til formanns flokks þess ráðherra. En ég skildi svar hæstv. fjármálaráðherra sem svo að hann hafi ekki kynnt sér norsku fyrirvarana. Þar kemur meðal annars fram að Norðmenn krefjist þess að fá sjálfir að ráða því hvort það verði bætt við sæstrengjum, bætt við nýjum raforkutengingum við evrópska markaðinn og margir þessara fyrirvara raunar ganga gegn því sem að stefnt er að með þriðja orkupakkanum, enda eins og ég nefndi áðan Norðmenn ekki fengið svör við þessu. Og við fengum ekki svör hér við því hvers vegna íslenska ríkisstjórnin hefði ákveðið að leggja fram ennþá og miklu veikari fyrirvara heldur en norska stórþingið, ekki einu sinni lagalega fyrirvara heldur einhverjar athugasemdir það að menn geri svona almenna fyrirvara við þetta til framtíðar. Þá svarar hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra öðru sinni. Forseti, það vill svo til að í hvert sinn sem maður kemst í efnislega umræðu þetta mál við þingmenn Miðflokksins að þá afhjúpa þeir sig með raka leysinu. Dæmi sem er tekið hér er það að Norðmenn hafi áskilið sér rétt til þess að ráða því sjálfur hvort þeir leggja sæstreng. Veitu, hvað erum við að gera í þessu máli annað en að leggja hérna fyrir þingið þingmál sem að einmitt stafa það út að það verði Alþingis að ákveða í framtíðinni hvort að hér verði lagður sæstrengur eða ekki. Og hvernig fær þingmaðurinn það þá út að við séum að gera þetta með eitthvað allt öðrum hætti heldur en norska þingið. Þannig að þetta er algjörlega glata dæmi. Þetta er alveg glata dæmi og við erum einmitt að leggja það til að verði lögfest á Íslandi. Þannig að þetta er algjörlega glata dæmi eins og virðist koma á daginn í hvert einasta sinn sem að kallar eftir einhverju efnislegu til þess að ræða að þá fuðrar það upp í loft og verður það engu. Nú er þessari óundirbúnu fyrirspurn lokið. Til máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson og beinir fyrirspurn til hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra. Virðulegur forseti, við 570.000 kr. lífeyrisgreiðslur eftirlaunþega fá þeir ekki krónu frá Tryggingastofnun ríkisins. En hvað fær lífeyrissjóði frá Tryggingastofnun ríkisins í boði núverandi ríkisstjórnar með lögum um hálfs lífeyris? Jú, ellilífeyririnn fær, ef ellilífeyrisþeginn hefur 248.160 og 106 kr. frá lífeyrissjóði, fær hann hálfan á móti hálfum frá ríkisstjórninni. Hann fær 124.053 kr. á mánuði lífeyris frá TR og í viðbót fær hann heimilisuppbót upp á 31.348 kr. eða samtals 155.000 kr. Og þetta er í boði ríkisstjórnar. Og hann hefur, þó hann hafi 570.000 lífeyrissjóði, 1 milljón í atvinnutekjur eða samtals 1,5 milljón í tekjur, hvað fær hann? 155.000 kr. frá ríkinu. Í umræðu málefni Flokks fólksins það að hætta að skerða atvinnutekjur eldri borgara sagði ráðherra að það myndi opna fyrir þá ríku. En hann er búinn að opna hérna fyrir þá ríku. Ef að einhver er með 1 krónu undir 248.000 kr. sem flestir landsmenn eru með, það er ekki krónu. 1 króna tekur 155.000 kr. frá þeim sem þurfa mest á því að halda. Á sama tíma eru 70.000 kr. lífeyrissjóður 0 hjá flestum sem að fá lífeyrissjóði, öryrkja og aðrir og þar að stærsti hluti konur. Er þetta eitthvað réttlæti? Og hvernig ætlaði að breyta þessu? Þá svarar hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra óundirbúinni fyrirspurn. Virðulegi forseti, það er alveg sjálfsagt að ræða hér almannatryggingakerfið þó að það í sjálfu sér heyri ekki í heild sinni undir fjármálaráðherrann. En hér er hv. þingmaður að fara inn á afskaplega flókið samspil margvíslegra tekjustrauma eða tekna sem að geta verið að ýmsum uppruna við stöðu örorkulífeyrisþega. Og ég verð bara að segja að ég held að sé útilokað að svara í neinum smáatriðum
því hvernig þetta flókna samspil kemur út í einstaka dæmum. Og ég er sannarlega ekki í aðstöðu til þess að svara því hér og nú miðað við þessa löngu upptalningu af forsendum sem hv. þingmaður var með. En ég hef hins vegar oft og tíðum farið inn á tr.is og það getur maður gert í tölvunni eða símanum og þar getur maður slegið forsendum. Þar getur maður slegið forsendum aldur viðkomandi örorkulífeyrisþega, félagslega stöðu og við getum sem dæmi tekið einstakling sem er einstakling sem hefur 3 börn á framfæri, fær meðlagsgreiðslur, hefur orðið öryrki snemma á lífsleiðinni, segjum til dæmis 25 ára, býr einn með 3 börnum, hefur engar aðrar tekjur af nokkru tagi, engar, ekki fjármagnstekjur, engar lífeyristekjur, engar atvinnutekjur, engar tekjur. Hvað segir reiknivélin okkur að sá örorkulífeyrisþegi hafi í stuðning frá almannatryggingum eftir skatt? Svarið við því er að ráðstöfunartekjurnar eftir skatt eru rétt 461.000 krónur. Það er stuðningurinn sem að okkar kerfi sýnir þeim sem eru í þeirri viðkvæmu stöðu. Þannig að ég held að ef menn vilja fara út í einstök dæmi þá er mjög auðvelt að tefla fram dæmum af ýmsu tagi. Það verður að skoða forsendurnar hjá hverjum einum. Býr fólk eitt? Er fólk með börn á framfæri? Hvers konar tekjustraumar er að ræða? Það sem ég sé sem fjármálaráðherra er það að við höfum bætt í kerfið frá því að ég fór í ráðuneytið það bil 40 milljörðum. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. ráðherra fyrir svörin, en hann svaraði því samt ekki. Við erum í þessari reiknivél. Getur sett inn 1 milljón lífeyrissjóð, 1 milljón í atvinnutekjur, 1 milljón í fjármagnstekjur og samt borgar ríkið 155.000 krónur til þessa mann sem er með yfir 2 milljónir útborgað. Á sama tíma slærðu inn öryrkja 70.000 krónur frá lífeyrissjóði. 0. Allt ekki. Og ég spyr þig, hvernig getur það verið eðlilegt að sama tíma og ráðherra segir það að okkar frumvarp það að hætta að skerða atvinnutekjur eldri borgara, að það kosti og sé bara fyrir þá ríku, þegar það stoppaði við 570.000. En þarna, þetta frumvarp, hálfur sem þið eru búin að setja í gegn, það stoppar ekki eins og við 3 milljónir. Þannig að, hvernig stendur á því? Þá svarar hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra öðru sinni. Virðulegi forseti, ég hygg að hv. þingmaður sé hér þegar hann segir hálfur og hálfur, þá sé hann að vísa til þess að það sé hægt að skipta réttindum. Og það er lagabreyting sem var hugsuð hér á sínum tíma til þess að auka sveigjanleika og valfrelsi í kerfinu. Þannig að ég á erfitt með að skilja að menn finni hjá sér þörf til þess að gagnrýna kerfisbreytingu sem að við létum á sem svona umbóta mál og auka valfrelsi fólks og horfa til þess að aðstæður fólks gætu verið misjafnar og sumum hentaði það að nýta sér þennan sveigjanleika og meðan aðrir myndu bara einfaldlega kjósa að gera það ekki. En að öðru leyti heyrist mér að hér sé á ferðinni gagnrýni á skerðingu vegna lífeyristekna og ég held að við getum verið sammála það að það getur komið illa út í einstaka tilvikum hvernig skerðingarreglurnar eru, en þær eru tilraun af veikum mætti til þess að tryggja að fjármunirnir dreifi sem mest til þeirra sem hafa minnst. Þá tekur til máls hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis Guðjón Brjánsson og beinir fyrirspurn til félags- og barnamálaráðherra. Virðulegur forseti, hæstv. ráðherra félagsmála þekkir kjör öryrkja eða ég trúi ekki öðru. Það er vansemd af því hvernig við höfum búið að þessum hópi mörg undanfarin ár og gerum enn. Öryrkjar á Íslandi eru þeir samfélagsþegnar sem lakast er búið að á öllum Norðurlöndum og það má leita víðar, það leyfi ég mér að fullyrða. Þetta á sérstaklega við þá sem hafa orðið öryrkjar ungir. Þeir eru með lítil sem engin lífeyrisréttindi gegnum þátttöku á vinnumarkaði og eignastaða þeirra er verulega rýr. Virðulegur forseti, nú er svo komið að atvinnuleysisbætur þeirra sem eru með 100% bótarétt eru orðnar umtalsvert hærri en örorkubætur.
Atvinnuleysisbætur eru orðnar umtalsvert hærri en örorkubætur. Atvinnuleysisbætur sem almennt eru hugsaðar til að brúa tímabundið bil í atvinnuþátttöku meðan örorkubætur eru hugsaðar sem framfærsla til lengri tíma eins og raunin hefur verið og hlutskipti fjölmargra öryrkja að skrimta á lágum örorkubótum, ekki bara örfá misseri, heldur áratugum saman, jafnvel frá unga aldri eða miðjum aldri fram til 67 ára aldurs. Það er ekkert annað en lítilsvirðing sem býr að baki þeirri ákvörðun stjórnvalda að hækka atvinnuleysisbætur umfram örorkubætur, lítilsvirðing gagnvart þessum viðkvæma hópi. Hvað ætlar ráðherra að gera? Finnst honum þetta í lagi? Fáum við enn að heyra að málið sé í vinnslu eins og hann hefur talað í nærri 2 ár. Unir ráðherra því að öryrkjar búi áfram og óákveðinn tíma við sult og seiru eins og raunin er. Hvernig getur hæstv. Ráðherra horft kinnroðalaust framan í öryrkja og sagt verið róleg, þetta er allt að koma. Sami ráðherra og segist vera í stjórnmálaflokki sem á tyllidögum hampar slagorðum félagslegt réttlæti. Hvenær eiga öryrkjar vænta réttlætis? Hvenær geta öryrkjar vænst þess að standa í það minnsta jafnfætis þeim sem eru á atvinnuleysisbótum, svo ekki sé nú meira sagt? Þá svarar hæstv. félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason og undirbúinn í fyrirspurn. Virðulegur forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Guðjóni Brjánssyni fyrir þessa fyrirspurn. Eins og þingmaðurinn veit að þá höfum við á fjárlögum yfirstandandi árs 2,9 milljarða til ráðstöfunar til þess að bæta kjör örorkulífeyrisþega. Til þess að geta úthlutað þeir fjármunir voru ætlaðir samhliða því sem tekin yrði ákvörðun að fara í ákveðna kerfisbreytingu. Í tengslum við það er gert ráð fyrir því að þessum fjármunum verði ráðstafað á yfirstandandi ári og ráðuneytið hefur unnið að frumvarpi með hvaða hætti þessum fjármunum yrði ráðstafað. Þar er reyndar gert ráð fyrir því að þeim verði í talsvert miklu mæli ráðstafað til þess að draga úr skerðingum í kerfinu, krónu á móti krónu skerðingum. Þannig að út frá því er unnið og út frá gildandi fjárlögum er unnið þar sem við erum með 2,9 milljarða. Gert er ráð fyrir því í fjármálaáætlun að við verðum með 4 milljarða á næsta ári. Hún er nú til meðhöndlunar hér í þinginu þannig að menn eru væntanlega að rýna hana. Þannig að það má segja að það fjármagn sem fyrir liggur í fjárlögum, við erum að gera ráð fyrir því að kynna frumvarp sem að gerir ráð fyrir því að þeim fjármögnum verði nýttir til þess að bæta kjör örorkulífeyrisþega. En jafnframt erum við að gera ráð fyrir því að á næsta þingi þá verði hægt að kynna frumvarp að breyttu kerfi almannatrygginga sem að miðar að því að styðja betur við fólk, ungt fólk sérstaklega og fólk sem að fer á örorku og við viljum að sé á vinnumarkaði lengur. Þannig að eins og sakir standa í dag þá erum við með 2,9 milljarða á yfirstandandi ári. Það er gert ráð fyrir því að kynna frumvarp til þess að ráðstafa þeim fjármunum og þar verður fyrst og fremst horft á það að draga úr skerðingum og auka hvata til þess að sækja vinnu. Þá tökum máls öðru sinni, hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Guðjón Brjánsson. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir svörin. Getur hæstv. Ráðherra staðfest það að auk þessara 2,9 milljarða sem til ráðstöfunar eru og voru nú skertir frá því sem upphaflega var ætlað að þeir séu til ráðstöfunar á þessu ári og að þessir 4 milljarðar verði ekki skertir í aðgerðum ríkisstjórnarinnar til að ná endum saman. Og mig langar til að spyrja ráðherra hæstvirtan jafnframt hvenær hækka bætur öryrkja eins og ráðgert var síðastliðin áramót og lofað var að taka gildi 1. apríl og hafi ekki gert. Og ekki alveg ljóst að bæta þarf við fjármunum til að hækka lífeyri til samræmis við nýgerða kjarasamninga, hinar svokölluðu lífskjarasamninga sem virðast ekki ná til nema hluta þegnanna.
Niðurstöður starfshóps sem nýttu örorkukerfi skilaði af sér verkefninu en náði ekki saman. Ekki ljóst að það þarf að fara að vinna að því að styrkja allt kerfið í kringum örorkumatið, meðal annars Vinnumálastofnun? Er þetta starf hafið og hvenær, og ef ekki, hvenær mun starfið hefjast og hvernig verður því háttað og hvenær á það því starfi muni ljúka? Ég óska eftir því að hæstv. Ráðherra svari nú skýrt og greiðlega og ég held að hann skuldi nú öryrkjum það að minnsta kosti. Þetta voru nokkuð margar spurningar og ráðherrann hefur 1 mínútu en nú reynir hæstv. Ráðherra að svara þessu. Virðulegur forseti, það liggur ljóst fyrir, já, að það eru 2,9 milljarðar til ráðstöfunar á þessu ári. Það er í undirbúningi frumvarps sem að vonandi verður hægt að leggja fram hér á næstu dögum. Ég geri mig grein fyrir því að stuttur tími er eftir að þinginu en vonandi auðnast okkur að afgreiða það mál hratt og vel. Það er gert ráð fyrir því að það séu 4 milljarðar í fjárlögum næsta árs. Það er ekki nein áform að draga úr þeim fjárveitingum. Það er gert ráð fyrir því í fjármálaáætlun og ráðuneytið hefur að vinna út frá því. Varðandi, þetta voru nú svo margar spurningar, varðandi lífskjarasamninginn og hvenær eigi að tryggja bætur til þeirra hækkanir til örorkulífeyrisþega og það sé ekkert í lífskjarasamningi, að þá eru fjölmargir þættir í lífskjarasamningi ríkisstjórnarinnar sem að lúta að öllum þjóðfélagshópum og lægstu hópunum sérstaklega, til að mynda skattkerfisbreytingar, og ég fundaði nýverið með Öryrkjabandalaginu sem að sérstaklega tók það fram að það væru skattkerfisbreytingar sem myndu nýtast þeirra hópi mjög vel, breytingar í húsnæðismálum og fleira, þannig að það mun nýtast sem flestum. Síðan varðandi innviðina þegar lítur að innleiðingu starfsgetumats, já, að það þarfnast breyting og við þörfnumst breyting á vinnumarkaðnum í heild sinni. Sú vinna er hafin, en því henni verður ekki lokið á 1 viku eða 1 degi. Það þarf mikla hugarfarsbreytingu sem tekur langan tíma að innleiða og er gríðarlega mikilvægt að það sé gert í góðu samráði við sem flesta. Forseti biður hæstv. Ráðherra velvirðingar á að tímamælingin í púltinu var í ólagi en hæstv. Ráðherra græddi nú á því nokkrar sekúndur. Þá tekur til máls 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson, og beinir fyrirspurn til hæstv. Heilbrigðisráðherra. Virðulegi forseti, eins og hæstv. Ráðherra veit kannski þá grúskaði stundum í fjármálaáætlun og eitt sem ég rek augun þar í í fréttum sem sagt svona mikið álag á bráðamóttöku. Og þar talað í fyrri fjármálaáætlun að það eigi að skoða hlutfall sjúklinga á bráðamóttöku sem ætti að fá þjónustu annars staðar í heilsugæslu sem hverfur í þessari, og það er komin einhver önnur, engin önnur markmið. En heilbrigðisráðherra leggur til í þessari fjármálaáætlun að það sé einhverjar 18 tillögur að aðgerðum til að laða fleiri hjúkrunarfræðinga til starfa, einhverjar 9 sem eiga að vera útfærðar í heilbrigðisstofnunum, og nauðsynlegt að fylgja þessum tillögum eftir og meta hvernig tekst til með útfærslu þeirra og árangri. En ég leita í markmiðunum og mælikvörðunum og ég sé ekkert þetta. Ég sé ekki heldur eitt kostnaðinn, þrátt fyrir að það séu sértækar aðgerðir hérna í aðgerðalistanum. Miðað við allt eins og kemur fram í úttekt embættis landlæknis á bráðamóttöku Landspítala, þá voru einmitt ekki ákveðin atriði þar sem væri að. Það var vandinn í þjónustu við sjúklinga sem biðu eftir innlögn, vegna þess að þau þurftu að loka legurými vegna skorts á hjúkrunarfræðingum og vegna sjúklinga sem hafa lokið meðferð á spítalum og geta ekki útskrifast af því úrræði skortir utan hans, einmitt vegna þess að vantar líka hjúkrunarfræðinga þar. Það er mönnunarvandinn þegar allt kemur til alls og greiningin á því er sem sagt að það er mönnunarvandi út af kynbundna launamun, út af gerðardóm, út af ósanngjörnum vinnutíma og þegar allt bara kemur til alls, ósanngjörnum kjörum. Samt er gert ráð fyrir bara 0,5% kaupmáttaraukningu í fjármálaáætlun. Þannig ég velti fyrir mér og spyr hæstv. Ráðherra, hvar eru peningarnir í þessu? Af því að það á að meta stefnu stjórnvalda í fjármálaáætlun, hver er kostnaðurinn af henni? Ég finn þann kostnað ekki í fjármálaáætluninni og ef það er engin kostnaður í fjármálaáætluninni þá væntanlega kostar þetta ekki neitt eða þá að laun ekki að fara að hækka sem eru forsendan fyrir mönnunarvandanum. Þá svarar hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir og undirbúin fyrirspurn. Já, virðulegi forseti, við hv. þingmaður deilum áhuga á fjármálaáætlun og að hún endurspegli raunverulega áætlun og sé í raunverulegu samspili við stefnumótun í hverjum málaflokki fyrir sig, og við höfum
orðið þess áskynja þessi fyrstu ár sem við erum að beita þessu verkfæri að það er að þróast með hverju árinu sem líður og það er alltaf að skána, ef við getum sagt þess en svo. En það er ekki orðið fullkomið og hv. þingmaður nefnir hér dæmi mælikvarða sem eru kannski ekki bestu mælikvarðarnir til þess að endurspegla framför eða raunverulegt markmið það að við séum að fara að gera betur frá einu ári til annars. Þannig að ég held að við þurfum í samstarfi við fjárlaganefnd og auðvitað fjármálaráðuneytið að þróa þetta verkfæri áfram. Og af því að hv. þingmaður nefnir hér þær tillögur að aðgerðum sem að lúta að starfsumhverfi hjúkrunarfræðinga, þá er því til að svara að af þessum 18 aðgerðum voru 9 sérstaklega merktar, eins og kemur fram í máli hv. þingmanns, og urðu til þess að ég óskaði eftir því að þær eru teknar á dagskrá á sérstökum ráðherrafundi samræmingu mála, þar sem að þær yrðu skoðaðar sérstaklega, og niðurstaðan á þeim fundi, og þetta var ef ég man rétt í lok janúar, voru þær að mér var falið að hafa samband við allar heilbrigðisstofnanir og óska eftir mati hverrar stofnunar fyrir sig á möguleikanum á því að koma þessum tillögum til framkvæmda og mat á því hvert væri utanumhald meðal annars að því varðaði kostnað. Nú er svo komið að ég að fá þessi svör í hendur og ég bara deili óþolinmæðinni með hv. þingmanni. Ég myndi auðvitað vilja að þetta gengi miklu hraðar, en það er þannig að þarna erum við að tala þann hluta sem lýtur að öðrum þáttum starfsumhverfisins heldur en beinlínis þeirra þátta sem við samningaborð samninganefndar ríkisins og hjúkrunarfræðinga. Þannig að þessir þættir, ég vonast til þess að ég geti farið í smáatriðum yfir málið með hv. þingmanni þegar ég er komin með svör frá öllum stofnunum í hendurnar, en mér var tjáð að þær væru allar komnar í hús. Tek til máls öðru sinni, hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég verð eiginlega að vera ósammála hæstv. ráðherra. Mér finnst fjármálaáætlunin vera verri, ef eitthvað er. Hún er raunin að nálgast meira þau bara fjárlög eins og þau voru, af því að við dettum svo aftur og aftur í gamla farið, því að þannig hefur alltaf verið gert og höldum alltaf áfram að gera það þannig. Það sem hæstv. ráðherra segir hérna er að það er í rauninni ófjármagnaðar aðgerðir, það er að segja að það vantar þennan pening sem að nú er að koma sem sagt tölur kostnað vegna í þessa fjármálaáætlun. Nú er samt verið að fara að afgreiða þessa fjármálaáætlun þá ramma sem að á síðan að byggja á fjárlög. Hvert eiga þá peningarnir að fara í þau fjárlög ef það er ekki gert ráð fyrir þeim í fjármálaáætluninni? Því að sýn mín á fjármálaáætluninni eins og hún er að þarna eru stjórnvöld að leggja fram stefnu sína til næstu 5 ára. Stefnan er ekkert að fara að breytast eins sérstaklega. Það sem er að breytast er áætlunin hversu mikið hún kostar. Og það ætti að sjálfsögðu gera ráð fyrir kostnaðinum við þessar aðgerðir í fjármálaáætluninni eins og hún er, þó hún sé tiltölulega ónákvæm sú kostnaðaráætlun. Og hún getur breyst í næstu fjármálaáætlun og eitthvað svo framvegis, bara svo lengi sem að tölunar eru þar eins ónákvæmar að gætu verið. Og svarar hæstv. heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir öðru sinni. Já, virðulegi forseti, í þessu efni þá vil ég segja það að lífið er bara flóknara en svo að við römmum það allt saman inn í einni fjármálaáætlun. Og það eru fleiri þættir sem við erum að taka til. Hér hefur nú til að mynda verið rætt að nauðsynlegt sé að leggja fram í ljósi breyttra forsendna nýja fjármálastefnu. Þá erum við komin með nýjan grunn. Stefnumótun á sér stað í öllum ráðuneytum og í heilbrigðisráðuneytinu hefur átt sér stað stefnumótun í heilbrigðismálum. Hún er núna á lokasprettinu hér til afgreiðslu frá Alþingi. Í kjölfarið mun ég leggja fram starfsáætlun í heilbrigðismálum til 5 ára. Hún rímar að allmestu leyti við fjármálaáætlun og hún á að gera það til fulls þegar framlíða stundir. En meðan að við erum að ná tökum á þessum verkfærum sem við erum með fyrir framan okkur og meðan að við erum sem betur fer að sjá það að ríkisstjórn situr nógu lengi til þess að klára það að halda utan ferlið, að þá vonandi sjáum við til lands í því að þessar stefnur rými allar saman. Það síðustu tek til máls og beinir óundirbúins fyrirspurn til fjármála- og efnahagsráðherra hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Virðulegur forseti,
Ég hef svo sem sagt áður í þessum sal að til þessa ríkisstjórnarsamstarfs var stofnað stóraukin útgjöld ríkissjóðs og raunar einhvers konar sameiginlega tilraun þessara þriggja flokka til einhvers Íslandsmets í útgjaldaaukningu ríkissjóðs á jafn skömmum tíma. Nú ríkisstjórnin hins vegar í nokkrum vanda því að hefðbundin, nokkuð mjúk efnahagsaðlögun að setja hana í verulegan vanda þegar kemur að auknum útgjöldum. Og ríkisstjórnin hefur strax ákveðið að boða endurskoðun fjármálastefnu sinnar til þess að þurfa nú ekki að slá neins staðar af. En það leiðir þá dálítið hugann að stöðu sveitarfélagana í útgjaldagleði ríkisins. Það kom fram við framlagningu fjármálaáætlunar hér fyrr í vor eða vetur að ekkert samráð var haft við sveitarfélögin, ekkert samkomulag var gert við sveitarfélögin þær byrðar sem þar voru þó lagðar á sveitarfélögin. Framlög í jöfnunarsjóð voru fryst, gerð var krafa meiri afgang af rekstri sveitarfélagana þrátt fyrir augljós merki kólnun í hagkerfinu og raunar til þess að bæta eða kóróna þetta allt saman lagði ríkisstjórnin síðan töluverðar byrðar á sveitarfélögin í kjarasamningum án þess að hafa neitt sérstakt samráð við þau sömu sveitarfélög þær byrðar eða þann kostnað. Þannig að bæði skerti ríkisstjórnin framlögin til sveitarfélagana, lagði á sveitarfélögin auknar kröfur afgang og lagði að auki ýmsan kostnað á sveitarfélögin. Nú þegar ríkisstjórnin ætlar að endurskoða fjármálastefnu sína þá hlýtur hugur okkar að leita til sveitarfélagana og hvort að ekki hafi þá verið nýtt tækifæri núna þegar verið að leggja í þessa vinnu aftur að gera nú samkomulag við sveitarfélögin þeirra þátt í málinu og tryggja að þau ráði við það verkefni eða þau verkefni sem þeim falin í þessu efni. Þess vegna spyr ég hæstv. Fjármálaráðherra mun samkomulag við sveitarfélögin liggja fyrir þegar ný fjármálastefna verður lögð hér fram innan fárra daga. Þá svarar hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson og undirbúinn fyrirspurn. Virðulegi forseti, fyrst vil ég nú nefna að hv. þingmaður gerði hér að umtalsefni útgjaldaaukningu undanfarinna ára sem hefur verið algjörlega sjálfbær. Við höfum skilað metafgangi á fjárlögum á undanförnum árum, uppsafnað nokkrum hundruðum milljarða, ekki síst ef teknir með óreglulegu liðirnir. Útgjaldahliðin sem hlutfall af landsframleiðslu hefur verið bara nokkuð stöðug. Þannig að ég kannast ekki við að á útgjaldahliðinni, jafnvel þótt verulega hafi verið aukið í víða, enda mikil þörf á og kalla eftir því í kosningum, að menn hafi stefnt stöðunni í eitthvert óefni. Og ég sé ekki að það sé neitt annað að fara að gerast en við séum að fara að fá eðlilega lendingu, jafnvel þótt að gríðarlega mikil breyting sé að verða á skömmum tíma á hagvaxtarspám. Það er að segja að við förum úr því að hafa spá bara nokkuð þokkalegan hagvöxt, rúmlega 2%, seinna lækkanir í 1,7, 1,8 og svo núna menn að segja samdrátt upp á 0,2, að þá geti ríkisfjármálin verið í jafnvægi. Og þetta finnst mér nú mikilvægt að nefna. Varðandi samtali við sveitarfélögin, já, þá er það miður að ekki skuli hafa tekist að ljúka því formlega, en það hefur ávallt tekist fram til þessa og við munum leggja áherslu á að reyna að ljúka samkomulagi við sveitarfélögin, en það er stutt til stefnu og spurning hvort að það verður einfaldlega ekki að reyna að ljúka því áður en að þingið endanlega klárar fjármálaáætlunina. Ég myndi vonast til þess að það geti tekist. Þetta tiltölulega fá atriði að semja og staða sveitarfélagana í fyrra sýnist mér svona þegar uppgjör að skila sér hafi verið verri heldur en að við sáum fyrir. Þau hafi að meðaltali og í heildina litið verið rekin með halla, sem miður vegna þess að við vorum að vonast til þess að þau yrðu með sín fjármál í jafnvægi. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Virðulegur forseti, já, ég þakka hæstv. ráðherra svarið. Til þess að ná samkomulagi að samningum þarf yfirleitt að tala saman og eftir mínum heimildum ekkert verið að tala neitt saman. Það ekkert verið að ræða neitt við sveitarfélögin eða þau tekin neitt að borðinu að nýju eftir að það mistókst raunar aftur út af samtalsleysi, algjöru samtalsleysi í
aðdraganda þeirra fjármálaáætlunar sem hér var lögð fram í lok mars. Þannig að ég vona þá að hæstv. Ráðherra bretti upp ermar og boði sveitarfélögin til fundar. Það auðvitað liggur í augum uppi að þeir kjarasamningar sem hér voru gerðir leggjast af meiri þunga á sveitarfélögin sem eru með talsvert fjölmenna hópa láglaunafólks á sinni launaskrá heldur en á ríkissjóð sjálfan. Og þar af leiðandi mjög sérkennilegt að vera að halda til streitu þá kröfu bætta afkomu, frystingu á framlögum til sveitarfélaganna og í raun og veru má segja að ríkisstjórnin sé að einhverju leyti að fjármagna útgjaldagleði sína með því að svelta sveitarfélögin í landinu. Og það auðvitað algjörlega óviðunandi að ríkisstjórnin ætli síðan að velta því vandamáli yfir á þingið. Þá svarar hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra öðru sinni. Virðulegi forseti, ég sé nú ekki hvernig menn komast að þeirri niðurstöðu að ríkissjóður sé að fjármagna útgjöld sín með því að leggja byrðar á sveitarfélögin. Við höfum hins vegar á meðan að hagvöxtur var mikill og höfum við verið að gera kröfu til þess að menn skiluðu einhverju framlagi í heildarafkomu hins opinbera. Og það hefur tekist alveg þokkaleg sátt í því fyrra samkomulagi sem gert var og oftar en einu sinni. Að þessu sinni þá vannst okkur einfaldlega ekki tími til þess að ljúka samtali við sveitarfélögin. Við tefldum fram þessari hugmynd, við létum það fylgja að hún var auðvitað háð, framkvæmd hennar væri háð því að hana tæki samkomulag. Að þessu sinni þá, eftir að ný hagspá kom, þá höfum við haft fullt í fangi með að reikna upp að nýju forsendur og tekju- og gjaldahlið og horfa yfir sviðið fyrir hið opinbera í heild. Og það í raun og veru ekki fyrr en við sjáum fram úr þeim tölum öllum sem að við höfum forsendur til að setjast niður með sveitarfélögunum, en ég hef óskað eftir þeim fundi nú þegar. Óundirbúnum fyrirspurnatíma lokið. Tekið fyrir annað dagskrármálið ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 93/2017 breyting á 4. viðauka við EES-samninginn, stjórnartillaga 777. mál á þingskjali 1237, nefndarálit á þingskjali 1504 og 1525, framhald síðari umræðu. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, það er synd að hæstv. Fjármálaráðherra sé hlaupinn út. Því það vill svo til að ég hugðist einmitt í þessari ræðu, eins og ég hafði boðað, fjalla fyrirvara norska þingsins sem að hæstv. Ráðherra virtist ekkert kannast við hér áðan. Hann velti því fyrir sér hvort að það kynni að vera að Norðmenn hefðu haft annars konar fyrirvara en íslensk stjórnvöld vegna þess að Noregur væri þegar tengt við sameiginlega raforkumarkað Evrópusambandsins. Þegar ég benti þá á að þrátt fyrir það hefðu Norðmenn talið sig þurfa að hafa slíkan fyrirvara líka varðandi nýja sæstrengi, þá virtist hæstv. Ráðherra misskilja það eitthvað og telja að sá fyrirvari Norðmanna væri á einhvern hátt jafngildur vangaveltum íslenskra stjórnvalda í greinargerð sem að þau kjósa að kalla fyrirvara. Jafnvel þó að Noregur sé tengdur við sameiginlega raforkukerfi Evrópu, þá telja þeir sig þurfa að leggja fram lögformlegan fyrirvara varðandi viðbótartengingar við þann markað. Og þeim mun meira sláandi þá að þetta eina atriði sem að íslensk stjórnvöld hafa talað að þau hafi fyrirvara á, án þess þó að geta almennilega bent á þá fyrirvara, að Norðmenn skuli telja sig þurfa að dekka það líka með lögformlegum fyrirvörum. En í ljósi þess að hæstv. Fjármálaráðherra, og þá skyldi maður ætla einhverjir aðrir líka, virðist hafa misst af fyrri ræðu minni þessa fyrirvara norska þingsins, þá líklega best að byrja aftur hér á fyrsta fyrirvara, svoleiðis að menn nái þá heildar samhengi þess sem að norska stórþingið samþykkti og þingmenn hefðu gert kröfu ættu þeir að fást til þess að hleypa 3. orkupakkanum í gegn. En fyrsti fyrirvarinn segir að allt eftirlit með vatnsafli skuli vera á hendi ríkis og sveitarfélaga. Og hvers vegna norska þingið að taka þetta sérstaklega fram ef að 3. orkupakkinn snýst ekki neitt annað en hugsanlega tengingu og hafi engin áhrif
án tengingar? Jú, vegna þess að orkupakkinn gengur ekki hvað síst út af vald ACER, sameiginlegu evrópsku orkustofnunarinnar. Og hér vilja Norðmenn, með öðrum orðum, fá undanþágu frá því að ACER ráðskist með norsk orkumál, í þessu tilviki vatnsaflsvirkjanir, hvort sem það beint eða í gegnum ESA, sem auðvitað myndi ekkert skipta öllu máli í þessu samhengi, enda hlutverk ESA eingöngu það að framfylgja vilja ACER eða taka við drögum frá ACER hvernig hlutum skuli háttað. Svo þess að norska þingið tekur það hér skýrt fram að það vilji í raun fá undanþágu frá þessu veigamikla atriði þriðja orkupakkans. Íslensk stjórnvöld hafa ekki farið fram á neitt slíkt samkvæmt hinum svokölluðu fyrirvörum ríkisstjórnarinnar. Hvers vegna ekki? Hvers vegna ekki litið til þessa fordæmis frá Noregi eða hinna sem að ég hyggst rekja hér á eftir? Og það verður að ítreka það, forseti, að þrátt fyrir þennan vilja norska þingsins þá hafa þessir fyrirvarar þeirra enn ekki fengið gildi. Enda ekki enn 14 mánuðum seinna komin staðfesting frá Evrópusambandinu að það ætli að taka nokkuð mark á þessu og sambandið aldrei gert neitt með einhliða fyrirvara eða einhliða tilkynningar undanþágur. Jafnvel þegar menn gera það með eins lögformlegum hætti og í Noregi, hvað þá þegar það einhvers konar viljayfirlýsingar eins og íslenska ríkisstjórnin gengur út frá. En þá að öðrum fyrirvarum sem segir að almennt eignarhald á norskum vatnsorkuauðlindum skuli liggja fyrir og að minnsta kosti 2/3 hlutar skuli vera í eigu opinberra aðila. Þarna verið að setja fyrirvara, fara fram á undanþágu varðandi eignarhald, sem mjög áhugavert í ljósi umræðunnar hér, þar sem að því hefur verið haldið fram að þetta muni í rauninni ekki hafa nein áhrif á eignarhald. Norska þingið taldi ástæðu til þess að gera sérstakan lagalegan fyrirvara varðandi það atriði. En nú tími minn á þrotum, virðulegur forseti, ég rétt að komast af stað með þetta og bið forseta að setja mig aftur á mælendaskrá. Já, forseti mun gera það þegar andsvörum lokið. 3 hv. þingmenn óska til að veita andsvör og verður þá ræðutími styttur í 1 mínútu í seinni umferð. Fyrstu veitir andsvar hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti, ég spyr hv. þingmann út í það hvort hann hafi verið var við það að fylgjendur þessa orkupakka hafi eitthvað tjáð sig eða rannsakað fyrirvara norsku líkt hv. þingmaður að fara hér yfir. Það að segja að fyrsta lagi það sem ekki búið að leiða þá lög í Noregi og öðru lagi að Evrópusambandið hefur ekki svarað þessum óskum eða þessum hugmyndum Norðmanna þessa fyrirvara. Hitt svo vitanlega áhugavert að sjá það að enginn af stjórnarþingmönnum virðist hafa áhyggjur af því að 4. orkupakkinn kominn í hús að því virðist vera. Og ég held ég hafi séð núna á netinu það leyti sem ég stóð hér upp að frétt frá Evrópusambandinu þar sem að búið að fara yfir allar 8 gerðir 4. orkupakkans og samþykkja það ganga frá þeim. Í nótt taldist mér til að það eru 4 sem væru eftir, en það sem búið að ganga frá þessu ef ég hef verið á réttri blaðsíðu þar. Ég ætla líka að vitna í álit Samtaka iðnaðarins varðandi orkupakka 3, þar sem að þau samtök gera svo sem ekkert mjög mikið úr þessum orkupakka 3. Það má lesa sjálfsögðu í gegnum það álit og annarra að þetta einfaldlega meiri markaðsvæðing og áframhald markaðsvæðing orkunnar. Svolítið sérstakt að sjá hvernig einn stjórnarflokkur í það minnsta stendur að því. Og hitt að Samtök iðnaðarins virðist hafa fengið og vera með góða kynningu á þessum 4. orkupakka. Ekki full ástæða til þess að horfa á 3. og 4. orkupakka sem eina heild og velta því það fyrir sér hvort að við þurfum varanlega fyrirvara á kannski þeim nótum sem að Norðmenn hafa verið að óska eftir en hafa þá varanlega undanþágur frá kannski rauninni bara orkupakkanum sem slíkum en að horfa á málið eitt og heildstætt þar sem að við höfum núna tækifæri til þess að sjá spektrúmið með orðað þannig við afsökunum því, forseti, að
horfa á heildina og sjá hver áhrif þriðja og fjórða eru samanlagt. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, það sætir náttúrulega furðu, fyrst varðandi þá fyrra atriði. Það sætir furðu að íslenska ríkisstjórnin virðist ekki vera meðvituð hvernig þetta mál gekk fyrir sig í Noregi og norsku fyrirvarana. Við reyndar höfum ekki haft tækifæri til þess að spyrja hæstv. utanríkisráðherra því að hann týndur, en hæstv. fjármálaráðherra virtist ekkert kannast við það mál sem er í rauninni óskiljanlegt þegar svona stórt mál er að ræða sem að menn eru búnir að vera að reyna að finna út úr hvernig þeir geti komið hér í gegnum þingið, að þeir skuli ekki einu sinni líta til þeirrar aðferðar sem reynt var að notast við í Noregi og koma með miklu veikari aðferð hér inn. Og þó dugði sú norska ekki til. En þá að seinna atriðinu sem að hv. þingmaður nefndi, sem er 4. orkupakkinn, og hann segir mér fréttir að nú bara nánast rétt í þessu hafi menn verið að klára gerðirnar fyrir 4. orkupakkann sem að við hér á Alþingi höfum ekki fengið nokkra einustu kynningu á. Á sama tíma ætlast ríkisstjórnin til þess að við innleiðum 3. orkupakkann með þeim rökum að hann sé óhjákvæmilegt framhald af þeim fyrsta og öðrum, sem að segir okkur þá leið að þau munum ætlast með sömu rökum til þess að við innleiðum, gleipum, hráan 4. orkupakkann sem afleiðing af því hafa innleitt þann 3. Og það sýnir okkur, svo ekki verður umvilist, að við þurfum akkúrat, það sem að hv. þingmaður spyr við þurfum akkúrat að fá undanþágur núna frá 3. orkupakkanum til þess að sökkva ekki dýpra í fenið ef svo má segja, til þess að lenda ekki í því að ríkisstjórnin skelli svo að lokinni afgreiðslu 3. orkupakkans skelli svo 4. orkupakkanum á borðið og segi þið innleidduð þann 3., nú verðið að gjöra svo vel og innleiða þann 4. sem að leiðir af þeim 3. Það hlýtur að vera að það sé eina vitið að bíða með afgreiðslu 3. orkupakkans þar til menn hafa átt að sjá samhenginu við þann 4. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti, nú vill svo skemmtilega til að bæði í salnum og hér í kring eru nokkrir fylgjendur þessa 3. orkupakka. Þannig nú er spurningum að skora á fólk að koma hér ræðu og upplýsa okkur hinum hvort að kynningin sem þau hljóta að fengið á 4. orkupakkanum sé þess eðlis að þau hafa engar áhyggjur af því að taka þetta skref hér í að innleiða þetta allt saman á einu bretti. Svo sést nú undir illjarnar á nokkru reyndar. En mér langar hins vegar að spyrja hv. þingmann út í þennan norska fyrirvara sem hann réttilega fer yfir hér, þar sem hann segir að það skuli vera þjóðleg og samfélagsleg stjórn yfir vatnsorkuauðlindunum. Eftir því sem við vitum best að þá hefur þetta ekki verið leitt í lög í Noregi. Og eftir því sem við vitum best hefur Evrópusambandið ekki rauninni svarað eða Norðmenn fengið svör við því hvort að unnt sé að aðlaga, orðað þannig, að veita þessa fyrirvara. Getur þingmann eitthvað upplýst nánar það? Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti, þetta er eitt af því sem að maður hefði haldið að íslensk stjórnvöld myndu leitast við að upplýsa áður en þau þvinga 3. orkupakkann hér í gegnum þingið. Ég hef því miður ekki enn fengið svör við þessu sem að hv. þingmaður spyr mig og ekki getum við spurt hæstv. utanríkisráðherra sem hvergi er að finna í þessari umræðu, svoleiðis að við hljótum að fara fram á það að þinginu verði gerð grein fyrir því hver verði örlög þessara fyrirvara norska þingsins áður en að það klárar 3. orkupakkann. En í því sambandi er þó rétt að geta þess að innan Noregs eru menn að skoða þetta, þó að viðbrögð sé ekki komin frá Evrópusambandinu, og þann 23. september næstkomandi mun stjórnlagadómstóll Noregs taka fyrir hvort að 3. orkupakkinn gangi í berhögg við norsku stjórnarskrána. Væri ekki skynsamlegt að bíða eftir fyrir niðurstöðu, frú forseti? Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason.
forseti. Ég þakka hv. þingmanni Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni fyrir ræðuna. Mig langar til að spyrja hv. þingmann út í fyrirvara 5 af þeim sem hann var kominn hér áleiðis með að fara í gegnum, 5. fyrirvaran af þeim 8 sem norska þingið setti án þess að neitt hafi verið gert með þá nú 14 mánuðum seinna. En þar segir, með leyfi forseta, ákvarðanir nýja, eða þetta er lausleg þýðing, þetta er ekki löggiltur skjalaþýðandi, þannig að virða mér það til vorkunnar. En ákvarðanir nýja erlenda sæstrengi verði enn að vera fulltrúaákvörðun norskra yfirvalda og hvað segirðu? Já, akkurat. Og reynslan af 2 köflum sem nú er verið að byggja skal skoðuð áður en hægt að taka tillit til nýrra erlendra tenginga. Þetta er svona lausleg þýðing. Af hverju heldur hv. þingmaður að þingið telji nauðsynlegt að setja sérstakan lagalegan fyrirvara sem þennan, þó að enn sé ekki útséð það hvort eitthvað hald sé í, nú þegar Noregur hefur verið tengdur hinu samevrópska kerfi nokkra hríð, þannig að þar ættu menn að þekkja fyrirkomulagið. Gæti verið að þetta væri vegna þeirrar upplifunar hinna norsku að ásælni Evrópusambandsins ágerist jafnt og þétt varðandi það að hafa stjórn á þessum hlutum og þeir sjái og séu búin að átta sig á því að hinn ACER eigi að gegna þarna hlutverki sem þeir telja sig verða að verja sig gagnvart til að missa ekki stjórn á hlutunum. Og þessi sérstaka aðgerð frá aðilum sem hafa nú þegar verið tengdir allnokkra hríð, hvaða skilaboð hv. þingmaður les út úr því? Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti, hv. þingmaður kemur hér inn á atriði sem ég leitaðist við að útskýra fyrir hæstv. Fjármálaráðherra í andsvari hér áðan og hæstv. ráðherra virtist misskilja fullkomlega. Ég reyndi einmitt að benda á þá staðreynd að jafnvel þótt Noregur sé þegar tengdur við þennan sameiginlega evrópska raforkumarkað telja þeir sig þurfa sérstakan lögformlegan fyrirvara til þess að koma í veg fyrir að Evrópusambandið geti sjálft einfaldlega ákveðið að bæta við tengingu. Og þarna að ræða land sem að þegar er tengt, en ekki, eins og í tilviki Íslands, land sem að er þá nýr markaður og ættu þar af leiðandi að vera sterkari rök, meiri hvatar fyrir Evrópusambandið til þess að tengja við. En jafnvel land sem að þegar er tengt telur sig þurfa að fá undanþágu til að komast hjá því að Evrópusambandið hlutist til það að bæta við tengingu. Og þetta hljóta að vera þessi fyrirvari Norðmanna aðvörunarorð til okkar, enda liggur fyrir að markmiðið með þessum þriðja orkupakka er ekki hvað síst og alveg sérstaklega að koma á nýjum tengingum. En þarna hafa Norðmenn greinilega áhyggjur af því að svo spenntir séu menn fyrir því að tengja að þeir þurfi meira að segja að fá undan þá til að koma í veg fyrir fjölgun tenginga. Á meðan Ísland er eitt af þessum tenging við Ísland er eitt af þessum forgangsverkefnum sem að geta notið hugsanlega stuðnings, efnahagslegs stuðnings frá Evrópusambandinu og eftirlits af hálfu ACER, hvort sem að það væri beint eftirlit eða með ESA sem millilið, sem er í rauninni þá nákvæmlega sami hluturinn og fellur varla að tveggjastoðakerfinu. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni svarið. Mig langar til þess að hv. þingmaður kom inn á í ræðu sinni að þann 23. september næstkomandi muni stjórnlagadómstóll í Noregi taka afstöðu til þess hvort að regluverkið og innleiðing þess þar standist norsku stjórnarskrána.
Mig langar í þessu samhengi að inna hv. þingmann eftir því hvort að hann hafi veitt athygli yfirlýsingu hv. ráðherra Þórdísar Kolbrúnar Reykfjörð Gylfadóttur í Morgunblaðinu 16. nóvember 2018 þar sem hún virðist ekki sjá neina annmark á því að fresta málinu, innleiðingu hinum svokallaða þriðja orkupakka, til haustþings 2019. Og þetta virðist vera sem viðbrögð við yfirlýsingu hv. utanríkisráðherra daginn áður í Morgunblaðinu að lítið mál sé að fresta orkupakkanum til vors. Væri ekki skynsamlegt fyrir okkur að fara okkur aðeins hægar, bíða og sjá hver afdrif þessa máls verða hjá stjórnlagadómstólnum norska þann 23. september og taka þá málið aftur upp hér á Alþingi? Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti, það blasir við að eina vitið hefði að sjálfsögðu verið að bíða með þetta mál og það undarlega að þrátt fyrir þessa yfirlýsingu hæstv. ráðherra sem að rakin var hér áðan, að þá skuli menn hafa ákveðið að reyna að keyra þetta í gegnum þingið nú, þegar að eins og hv. þingmaður nefndi, við erum ekki komið niðurstöðu norska stjórnlagadómstólsins, þegar að við höfum ekki fengið nokkra einustu kynningu á fjórða orkupakkanum sem að þó verið að klára samkvæmt nýjustu fréttum í Evrópusambandinu og beintengdur þeim þriðja, og þegar að ekki hafa borist nein svör til Noregs það hvort að eitthvað verði gert með einhliða fyrirvara þeirra og þeir raunar ekki búnir að ganga frá lögfestingu þeirra enda bíða þeir enn svara frá Brussel. Svoleiðis að það er varla hægt að saka okkur að tefja málið Íslendinga ef að við erum að bíða eftir þessum upplýsingum sem við þurfum til að geta metið málið í heild. Að lokum veitir andsvar hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, í gegnum tíðina þá hef ég nú hlustað mjög oft á hv. þingmann Sigmund Davíð Gunnlaugsson og stundum verið honum sammála og stundum ekki. Mér rekur minni til þess að hann hafi sagt að embættismannaveldið væri orðið of stórt og ríkjandi í íslensku samfélagi sem annars staðar og það væri byrjað að ganga á pólitíska ábyrgð lýðræðiskjörinna fulltrúa í gegnum tíðina og það má kannski sjálfur sér taka undir það. Þess vegna vil ég spyrja hv. þingmann að því hvort að það sé ekki svolítið ankannalegt að krefjast þess að málið núna eftir eina umfangsmestu umfjöllun þingsins, lýðræðislega umfjöllun þingsins, farið vel í gegnum málið í hæstvirtri utanríkismálanefnd, atvinnuveganefnd. Málið hefur verið ítarlega rætt og farið yfir kröfur, öllum spurningum svarað. Ríkisstjórnin sem ég gagnrýndi reyndar fyrir, hún tók sér ár í það að fara yfir málið. Mér fannst hún vera að draga málið allt of lengi, en gott og vel, hún fór í þetta til þess að vinna málið betur. Þannig að við lýðræðislega kjörnir fulltrúar getum raunverulega tekið afstöðu til þessa máls. Þannig að ég spyr, er það ekki skynsamlegra að mati hv. þingmanns til þess að efla lýðræðislega kjörna fulltrúa og ýta undir þeirra pólitísku ábyrgð? Því hér á endanum í þessum sal, á endanum munum við kjósa eftir eigin sannfæringu og eigin samvisku. Hvort það sé ekki skynsamlegra að í stað þess að senda þetta til sameiginlegu EES-nefndarinnar, embættismannanefndarinnar sem er búin að fá málið til sín einu sinni og hefur farið yfir, að senda það aftur þangað í stað þess að veita lýðræðislega kjörnum fulltrúum hér á þingi, alþingismönnum í elsta þingi í heimi, tækifæri til þess að kjósa málið. Því þetta er ekki mál að mínu mati milli stjórnar og stjórnarandstöðu. Hér eru 50 þingmenn sem eru reiðubúnir til þess að kjósa málið, fylgja sinni pólitísku sannfæringu, reyna að standa undir sinni pólitísku ábyrgð. Er það ekki heiðarlegra að veita okkur tækifæri í stað þess að þæfa málið til þess að fara í hendur embættismanna? Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti, í fyrsta lagi vil ég nú þakka hv. þingmanni
fyrir að taka undir áhyggjur mínar af vexti og valdi kerfisins á kostnað lýðræðislega kjörinna fulltrúa og mér dettur ekki í hug að kalla hv. þingmann popúlista þrátt fyrir að hún sé þessarar skoðunar. En hvað varðar afgreiðslu þessa máls, þá ég bara alls ekki sammála hv. þingmanni að það hafi fengið eðlilega og góða afgreiðslu hér á þinginu. Í ljósi þess að það sem kom út úr þessari undirbúningsvinnu ríkisstjórnarinnar var hvað? Einhverjir ímyndaðir fyrirvarar sem ekkert haldir í. Lofsverðar blekkingar, svo vitnað sé í Þorstein Pálsson. Það afraksturinn. Fyrirvarar til heimabrúks með það að markmiði að fá þingmenn til þess að segja bara já og vera ekki að spyrja raunverulegra gagnrýninna spurninga eins og við Miðflokksmenn höfum leitast við að gera hér í umræðunni. Ég nefnilega ekkert alveg viss að það sé rétt hjá hv. þingmanni að allir muni greiða atkvæði þetta mál samkvæmt samvisku sinni. Miðað við fyrri yfirlýsingar margra þingmanna þetta mál. Ég reyndar algjörlega sannfærður að hv. þingmaður muni greiða atkvæði þetta mál samkvæmt eigin sannfæringu. Og að sjálfsögðu má þessi góði hv. þingmaður vera þeirrar skoðunar, en það breytir ekki því að við þurfum áður en að við innleiðum þetta allt saman í íslensk lög að meta hvort það standist raunverulega stjórnarskrá og hvort þetta sé til þess fallið að veikja verulega íslenska hagsmuni í einu mesta grundvallar hagsmunamáli þjóðarinnar. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni einlægt svar, kjarnist eins og hans von að vísa. Ég verð engu að síður að segja það að þegar ég var að hlusta á það, þá finnst mér hann engu að síður vera að undirstrika það að það betra að fara málið með og setja málið í hendur embættismanna heldur en að treysta okkur kjörnum fulltrúum. Og þá spyr ég sjálfa mig að því, það þannig að við viljum efla lýðræðislega kjörna fulltrúa, pólitíska valdið, bara ef að meirihlutinn þannig að hvernig hann hentar viðkomandi þingmanni, hans flokki eða einhverjum öðrum hverju sinni. Og þá erum við komin út á hálan ís. Ef að við viljum undirstrika og styðja þingræðið bara þegar það snýr rétt og hentar þegar eftir því hvernig vindar blása. Mér finnst það ekki rétt nálgun. Mér finnst að við eigum að hafa þetta prinsip. Eflum lýðræðislega kjörna fulltrúa, eflum þingið, eflum okkur sem erum í pólitík, en gerum það ekki þannig að við sendum öll málin í hendur embættismanna eins og mér finnst frumtillaga hv. þingmanns vera. Þannig að ég vonast til þess að hann eftir sem áður styðji okkar rétt hér þingmanna til þess að fá að kjósa mál sem þaulrætt og afar vel unnið. Forseti vill minna hv. þingmenn á að virða tímamörkin, en þá svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti, ég skil nú ekki hvernig hv. þingmaður fær það út að ég vilji setja málið í hendur embættismanna. Og ég reyndar, það þarf þá kannski að taka fram að ég ekki á móti tilveru embættismanna yfir höfuð. Þeir gegna gríðarlega mikilvægu hlutverki í lýðræðislega fyrirkomulaginu. En það eru lýðræðislega kjörnir fulltrúar sem eiga að ráða för. Og þess vegna eiga lýðræðislega kjörnir fulltrúar að gera það sem skynsamlegt í þessari stöðu nú og fela embættismönnum að fara með málið aftur til sameiginlegu EES-nefndarinnar með það að markmiði að fá fram undanþágur þar, undanþágur sem eitthvað hald í stað þess að skilja það eftir í höndunum á embættismönnum í Evrópusambandinu að túlka hvaða fyrirvara Íslendingar raunverulega hafi ef þá einhverja. Að nýta embættismannakerfið en að því sé stjórnað af lýðræðislega kjörnum fulltrúum til þess að ná hinni réttu lýðræðislegu niðurstöðu. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti, fyrst afsökunar á því að
tíma tók að komast í þennan ræðustól. Ég var ekki alveg meðvitaður að ég væri næstur. Það sem ég er hér að skoða, forseti, upplýsingar sem að ég var að finna núna bara á netinu og þar kemur fram að Evrópusambandið hafi klárað þennan svokallaða orkupakka 4 og fagna því að sjálfsögðu óskaplega mikið. Við höfum svo sem fengið veður af því að þessi orkupakki 4 er búinn að vera ljós í einhvern tíma hér á landi og búið að fylgjast með honum allt frá árinu 2016. Það er hins vegar áhugavert að velta því upp hvort að, og ég mun að koma vonandi síðar að því hér í dag, forseti, þar sem að ég næ að lesa í gegnum þetta sem var að berast frá klára hjá Evrópusambandinu. En það er meðal annars talað að í þessum 4. orkupakka er verið að auka á hlutverk þessara svokölluðu ACER-stofnunar. Og maður velti því þá fyrir sér hvort að það sé ekki rétt að fylgjendur þessa orkupakka komu hér í ræðustól og upplýsi okkur það hvað það er sem hvað það er í þessum orkupakka 4 sem að þeir telja að sé svona snjallt því að hann er beint framhald af þeim 3. Og ég vil gjarnan hvetja þá þingmenn sem hafa verið að tjá sig í blöðum og kannski annars staðar en hér í ræðustól þessa orkupakka og hversu vitlaus við hinn erum hér að vera á móti þessu, að koma hér og svara þá þeim spurningum sem við höfum borið upp. Og ég spyr stjórnarmeirihlutann og aðra fylgjendur þessa máls, hafa þeir fengið kynningu á 4. orkupakkanum sem er búinn að líta formlega dagsins ljós? Ég á svo sem síður von að fá svör þessu en mun halda áfram að reyna að kalla eftir þeim. En málið sem við fjöllum hér í dag er að sjálfsögðu risamál. Það er risamál fyrst og fremst að mínu viti er að við erum að taka enn eitt skrefið í það átt að samræma eða raunni aðlagast hinum evrópska orkumarkaði. Það má vera að við höfum gert mistök fyrir einhverjum árum að hefja þessa innleiðingu og hefja þessa vegferð. Það er samt ekki of seint að átta sig þá á hlutunum og segja, þetta er orðið gott, við getum ekki tekið næstu skref. Orkupakki 3 er klárlega skref í þá átt að samræmingin sem að Evrópusambandið telur svo mikilvæga, að hún verði þróuð ennþá frekar með því að innleiða þennan orkupakka. Ég tel mikilvægt að umræðan þetta mál verði frestað séð þannig að fylgjendur orkupakkans hafi ekki fengið kynningu á því hvað felst í 4. orkupakkanum, vegna þess að taki þeir þetta skref hér að samþykkja þessa tillögu utanríkisráðherra, að þá eru þessir ágætu þingmenn, þá eru þeir að taka rauninni segja að við munum samþykkja orkupakka 4, við erum að liðka fyrir því að hann verði innleiddur líka, vegna þess að ég hef enga trú á því að þeir sem eru fylgjandi þessu núna vilja ekki nýta þann lagalega rétt sem við höfum að vísa þessu til sameiginlegu EES-nefndarinnar, muni hafa þor til þess þegar og ef eitthvað í 4. orkupakkanum er þess efnis að þörf á því. En þetta er vitanlega mál þessara þingmanna. Við getum ekki neitt á til þess að kynna sér 4. orkupakkan eða það sem þar býður. Það er þó hægt að ætlast til þess að það sé gert í ljósi þess að ACER er svona mikill. Ef að þessir ágætu þingmenn eru ekki á þessu tímapunkti tilbúnir til þess að vísa málunum í þennan lögformlega farveg samkvæmt EES-samningnum, þá er alltaf varaleiðin eftir og það er einfaldlega að fresta málinu og leggja sér grundigt yfir hvað heildarmyndin af pakka 3 og 4 þýðir fyrir Ísland.
hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrst veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Gunnari Braga fyrir hans ræðu. Ég vil gera hér að umtalsefni ummæli sem hér féllu fyrir skemmstu hér í þingsal af hálfu hv. þingmanns Þorgerðar Katrínar Gunnarsdóttur, formanns Viðreisnar, þar sem hún gerði athugasemd við það að fjallað væri þetta mál hér og fengist ekki tækifæri til að greiða það atkvæði. Hún greinilega telur það að það sé einhverjir 50 hér sem vilji samþykkja þetta mál svo hraksmánalega illa sem að það hefur verið undirbúið með allsendis ófullnægjandi umfjöllun í nefndum, þvert á það sem haldið hefur verið fram líka í blaðagreinum. Það vantar mjög mikið inn í þetta mál. Það vantar náttúrulega greiningu á þessum lögfræðilega fyrirvara sem á að bera uppi þetta mál. Það vantar náttúrulega greiningu á því sem bíður handan við hornið og 4. orkupakkanum og meta þennan 3. orkupakka í samhengi við hann. Það vantar að meta reynslu Norðmanna af þeim 8 fyrirvörum sem verkamannaflokkurinn þar í landi beitti sér fyrir. Það virtist mega skilja hv. þingmann Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur á þann veg að hún teldi saman því að hér ætti að taka pólitíska ákvörðun á Alþingi og svo hinu að það ætti að vísa málinu í hendur embættismanna í Brussel í sameiginlegu EES-nefndinni. En það er einmitt ákvörðun það að fela þeim embættismönnum sem þar starfa á grundvelli stjórnmálalegra viðhorfa, á grundvelli pólitískrar ákvörðunar það hvernig eigi að halda málinu, nákvæmlega með því að fara þess á leit að þær gerðir þessa orkupakka sem ekki eiga við hérna vegna þess að við erum ótengd við orkukerfi Evrópu verði felld út úr þessum pakka hvað okkur snertir. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti, kemur vitanlega ekkert á óvart að einn af formönnum Samfylkingarflokkanna allra skuli tala með þessum orðum. Það er hins vegar mikill misskilningur að það sé þannig að embættismenn fari með slíkt vald. Þeir einfaldlega fylgja sjálfsögðu þeirri leiðbeiningu sem að stjórnmálamennir veita þeim og gefa. Það er þeirra hlutverk og þannig eiga þeir að vinna og gera held ég langflestir. Mín reynsla af þeim er þetta er harðduglegt fólk sem reynir alltaf að skila sínu. Þeir þurfa hins vegar skýra leiðsögn og ef að leiðsögnin frá stjórnmálamönnum eins og hv. formanni Viðreisnar virðist vera er að segja þið takið ákvörðun, kæru embættismenn, eða þið eigið að vera ábyrgð á þessu, þið eigið að taka ákvörðun hvort þið förum þennan veg eða ekki. Þá er nú illa komið fyrir, þá er svona stjórnmálaflokkur óþarfur sem ég held reyndar að sé, sem Viðreisn er. Það er nóg að hafa einn samfylkingarflokk á þingirunni. Hins vegar er mikilvægt að við sem trúum því ennþá stjórnmálamenn eigi að stýra, stjórnmálamenn eigi að stýra og marka stefnu og fylgja henni eftir, að við höldum því á lofti að skilaboðin séu skýr. Það er alltaf það besta. Og þessu máli eru mínu viti fyrsta lagi hægt að vísa sátt til sameiginlegu EES-nefndar sem hið lögformlega og eina rétta og fá undanþágu frá þessu öllu saman. Því hefur verið hafnað hingað til átt okkur því að það er búið að hafna því við fáum undanþágur, en núna er málið komið á þennan stað og ljóst að það er mikil deilur þetta í íslensku samfélagi og ef það er þannig að yfir 60% þjóðarinnar eru á móti að innleiða þetta, að þá er rétt að staldra við og fara með þau rök meðal annars inn í sameiginlegu EES-nefndina sem eru stjórnmálin og Íslandi segja það er ekki hægt að gera þetta með þessum hætti. Við þurfum þessar undanþágur sem við óskum eftir hér fyrir. Ef ekki, að þá, ef menn vilja ekki fara þann farveg, þá þarf að fresta þessu máli og reyna að skýra það betur og afla meiri stuðnings og sáttar við það meðal þings og þjóðar. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Frú forseti, ég tel að það sé nákvæmlega það sem við erum að beita okkur fyrir hér er að embættismönnum sem að starfa í þágu Íslands í Brussel og reka okkar erindi þar á vettvangi sameiginlegu EES-nefndarinnar verði falið það verkefni að
taka upp viðræður í nefndinni á grundvelli ákvæða samningsins sjálfs þar sem meðal annars er fjallað sáttameðferð. Það styrkir að sjálfsögðu málið að það liggur fyrir hér yfirlýsing sameiginlega af hálfu orkumálastjóra Evrópu, embættismannsins Miguel, sem svo hefur verið vísað til hér annars vegar, og síðan liggur fyrir sameiginleg yfirlýsing EFTA-ríkjanna sem lögð var fram á vettvangi sameiginlegu nefndarinnar 8. maí síðastliðinn. Þetta náttúrulega styrkir málið og gerir það líklegra og vænlegra til árangurs heldur en ef til vill á þeirri stigum að þessar yfirlýsingar liggja fyrir. Þess vegna ætti það að vera óhætt að fara þessa leið og þess vegna ekki mikið gefandi fyrir þær yfirlýsingar sem hér hefur nokkuð borið á í málinu. Það eru náttúrulega órökstuddar og enginn þeirra hefur fengið minnstu stoð í umræðum að málaleitan af okkar hálfu af þessu tagi á vettvangi sameiginlegu EES-nefndarinnar myndi setja okkar aðild að Evrópska efnahagssvæðinu í einhvers konar uppnám. Svo geta menn auðvitað dundað sig við það að skrifa hér einhverja heimastíla og birta hér í blöðum landsmannins að við viljum hafa hérna áfram opið, frjálst og alþjóðlegt samfélag eins og það sé undir í málinu. Við erum hér Íslendingar þáttakendur og jafnvel meðal stofnenda mikilvægra alþjóðlegra stofnana og íslenska þjóðin hefur glöggan skilning á mikilvægi frjálsra viðskipta. Og það að við séum hér frjálst, opið, alþjóðlegt samfélag eins og það orðað, sú spurning bara ekki upp í þessu máli, heldur einfaldlega það að gæta hérna hagsmuna þjóðarinnar í orkumálum, gagnvart sínum orkuauðlindum, vegna barna okkar, barnabarna og óborinna kynslóða. Þá svarar andsvari síðara sinni háttvirtur 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti, ég auðvitað hryggir það þegar maður sér skrif eða ræður haldnar með þeim orðum að menn séu einhvern veginn að breyta út frá þeirri samfélagsmynd sem við höfum byggt upp hér á Íslandi að við séum frjálst og opið samfélag og við bjóðum fólk hér velkomið til þess að vinna með okkur og vera með okkur og við viljum taka þátt í alþjóðasamstarfi og það nú einfaldlega þannig að við verandi eyja í Mið-Atlantshafi þá erum við háð því að eiga í alþjóðlegu samstarfi og ég veit ekki um þetta einasta þingmenn sem vill hætta segja sér frá slíku samstarfi. Við getum hins vegar alveg haft og megum hafa skoðanir á því hvernig það samstarf lítur út, hvernig það fer fram og hvort við virðum hvað við viljum setja undir í því samstarfi. Og ég held að það sé spurningi sem við erum með að borðinu hjá okkur núna. Viljum við leggja eina af grundvallar forsendu þess að við getum búið hér sem fullvalda frjálst ríki á borðið og eða vísa því að einhverju leyti í hendur á öðrum aðilum, það er að segja orkunni, það er að segja því að við getum sjálf ráðið, framleitt, ráðstafað, verðlagt, nýtt þá miklu auðlind sem við höfum hér á Íslandi. Auðlindir hvers ríkis eru eitt af mikilvægasta sem að þau hafa. Ég hef komið til lands þar sem að engar náttúruauðlindir eru. Það land hins vegar eitt fremsta í heiminum þegar kemur að tækni og slíkri þróun. Þar lítur viðkomandi stjórnvöld og þjóðin sjálf á sig sem auðlindina. Menntunin, framþróunin í tækni, það er auðlindin og það er í því landi er verið að verja þann forskot sem þar er. Hér þurfum við að verja okkar raforku í þessu tilviki og það eigum við sjálfsögðu að gera með kjafti og klóm. Við eigum ekki að taka þetta skref sem nú er vegna þess að það hefur ekkert með fullvalda frjálst ríki að gera. Það hefur einfaldlega að gera með undirstöður þess að búa hér á Íslandi. Þá veitir andsvar háttvirtur 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstvirtur forseti, ég þakka hv. þingmanni Gunnari Braga Sveinssyni kærlega fyrir ræðuna. Hann tæpti þarna á nokkrum hlutum en fyrst langar mig svolítið að minnast á þessa umræðu sem fór fram hér áðan að við séum að ekki að nýta okkar pólitísku stöðu, heldur ætlum við bara allt í einu núna að segja það að embættismenn eigi að ráða þessu og það er einmitt ekki það sem við erum að gera. Við erum einmitt að
segja að við viljum núna taka þá pólitísku ákvörðun að senda orkupakka 3 aftur til sameiginlegu EES-nefndarinnar til þess að taka þá stöðu sem kann að koma upp, sem við vitum jafnvel að mun koma upp. Og það verður aldrei nógu oft sagt að 23. september næstkomandi verður lagt fram fyrir stjórnlagadómstól í Noregi mál gegn ríkinu þar sem talið að það hafi ekki farið rétta lagalega leið með sinn pakka. Það er annað sem ég hjó líka eftir. Hv. þingmaður talaði að það væri kominn núna fram orkupakki 4 og mig langar svolítið að spyrja hv. þingmann hvort að það sé eitthvað í honum sem að hv. þingmaður hafi séð sem gæti gagnast okkur. Við vitum núna að í orkupakka 3 er aðalega verið að huga markaðsvæðingu orku og þá líta á það sem vöru og þá er einnig verið að tala okkar orkuauðlindir sem vöru. Þannig ég er að velta fyrir mig hvað sé að frétta í þessum 4. pakka. Þá svarar andsvari hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti, þetta er nefnilega góð spurning. Hvað er að frétta í þessum 4. orkupakka? Það virðist nú vera þannig að flestir aðrir en þingmenn hafa verið að fá einhverjar fréttir eða skýringar, útskýringar og kynningar á því hvað er í þessum 4. orkupakka. Það er inn á vefsíðu Evrópusambandsins í dag ný tilkynning þar sem að fjallað er 4. orkupakkann og þar er meðal annars fjallað breytingar á þessari ACER-stofnun, hvað tekur við. Auðvitað er þetta ekki endanlega, það er ekki nákvæmlega útlista allt saman þarna en það er þó verið að segja frá að þarna það er verið að breyta eða bæta við heimildir og skýra heimildir þessara stofnana. Ég held bara að það sé mikill ábyrgðarhluti hjá þeim sem eru fylgjandi fyrir innleiða orkupakkann núna að staldra ekki við og þiggja rauninni það sem að hæstv. Iðnaðar, nýsköpunar, ferðamála og nú dómsmálaráðherra sagði að það væri líklega réttast að fresta þessu til haustsins. Það gæfi fræðimönnum og okkur og fleirum tækifæri til þess að kafa ofan í það hvernig orkupakki 3 og 4 eru samtvinnaðir. Þetta er ekki þannig að orkupakki 3 er bara standi eitthvað sjálfstætt og án þess að þurfa að horfa til 4 ekki frekar en við þurftum að horfa til 2 þegar að 3 var að fara að vinna með 3. Það er meðal annars tekið fram hér í þessum upplýsingum frá Evrópusambandinu að ACER-stofnunin hafði einmitt verið sett á fót með 3. orkupakkann. Og þar af leiðandi er þessi tenging svo augljós að þegar nú er verið að fjalla breytingar á orkumarkaðnum, breytingar á þessari stofnun, breytingar á skipulagi í orkumáli í Evrópu sem við erum að fara að innleiða hér ef að verði vilji meirihlutans að veruleika, að þá er nauðsynlegt fyrir okkur að vita í hvað fleira felst í þessum málum öllu saman. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti, ég þakka kærlega fyrir svarið. Það er merkilegt að heyra það að þetta sé rétt svo komið fram og að það séu boðaðar breytingar á ACER með þætti vænt að vita eins og svo mörgum öðrum hér inni í hverju sú breyting felst. Og það leiðir mig kannski að næstu spurningu. Nú liggur fyrir að okkur sé gert að kjósa orkupakka 3 ef allt gengur eftir sem að stjórnarflokkarnir vilja og jafnvel fleiri. Og þá velti ég fyrir mig, getum við virkilega verið að kjósa orkupakka 3? Getum við verið að taka upplýsta ákvörðun þegar við höfum ekki séð orkupakka 4? Ég hef hlustað eftir því þegar hv. þingmaður segir að hugsanlega hafi verið gerð einhver mistök við innleiðingu á orkupakka 1 og orkupakka 2, en mér finnst ég líka hafa hlustað eftir því að þeir pakkar hafi í rauninni ekki endilega komið svo mikið fram fyrir þingið.
Mig langar að fá aðeins smá skýringu á því hvort að þingið hafi á þeim tímapunkti haft aðkomu að því, en allavega sérstaklega hvort að við getum tekið upplýsta ákvörðun og kosið orkupakka 3 þegar við höfum ekki séð hvað felst í orkupakka 4 og svo jafnvel orkupakka 5. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti, ég tel ekki rétt að klára þetta mál með þeim hætti sem að vilji stendur til hér eins og það lítur út. Það í fyrsta lagi að mínu viti ekki nógu skýrt að það sé hafið yfir allan stjórnskipulegan vafa að við getum gert það með þessum hætti. Ég hef áhyggjur af því að við erum að taka enn eitt skref inn á orkumarkaðinn samevrópska með því að innleiða þessar tilskipanir. Við erum að innleiða hugmyndafræðina, við erum að innleiða verkfærin og við erum að innleiða markmiðin sem felast í orkustefnu Evrópusambandsins. Því til viðbótar ljóst að orkupakki 4 beint framhald af þessum 3. orkupakka og það algjörlega kýrskýrt að í honum að finna efni sem tekur mið og þróar áfram það sem kemur fram í 3. orkupakkanum. Og því hljótum við að kalla eftir því. Við hljótum að kalla eftir því að þetta verði rýnt saman, að þetta verði horft á þessa heild sem þarna á ferðinni og ákvarðanir, þannig að unnt sé að taka ákvarðanir byggðar á því. Annars í rauninni svona þessi, hvort maður að kalla það grín eða þessi samlíking sem við höfum talað að það sé verið annað að taka alla pilsuna í smá bitum, þessi svokallaða salamín-taktík, eða það sem verið að gefa okkur að dimmi skeið, eins og hv. þingmaður Þorsteinn Sæmundsson sagði, að þá mikilvægt fyrir okkur að sjá hvort að salamí-pilsan sé skemmd í endan. Við getum ekki haldið endalaust áfram að taka bita og bita ef við sjáum ekki heildina. Og ég með þessu máli að reyna að höfða til þess ágæta fólks sem hér á þingi og vill styðja þetta mál. En ég held að það hafi ekki sökt sér ofan í hvaða afleiðingar það hefur að klára þetta núna með þessum hætti fyrir framhaldið. Það held ég sé mjög mikilvægt að reyna að fá fólk til þess að skoða það. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Frú forseti, ég ætla að halda hér áfram að rýna hér í athyglisverða grein. Ég gerði það hér undir morgunsárið í minni ræðu sem ég hélt hér undan þessari síðustu ræðu. Grein eftir Stefán Ólafsson prófessor við Háskóla Íslands sem ber yfirskriftina Óheilla þróun frá orkupökkum. Þetta mjög athyglisverð grein, frú forseti, og Stefán Ólafsson nú þekktur fyrir að hafa og senda frá sér svona uppbyggilega og vel unna þjóðfélagsgagnrýni á ýmsum sviðum. Og hérna ræðir hann orkupakkana, bæði 1, 2 og 3 og hann nefnir hér í greininni með leyfi forseta í umræðum orkupakka 3 oft sagt að hann skipti litlu máli á meðan ekki lagður strengur til orkuútflutnings frá Íslandi til Evrópu og þetta það sem stjórnarliðar og ríkisstjórnin hefur haldið fram að þetta skipti ekki neinu máli vegna þess að innleiðing orkupakka 3 skipti ekki neinu máli vegna þess að það ekki sæstrengur, við erum ekki tengd þessu kerfi. Engu að síður leggja ríkisstjórnarflokkarnir áherslu á það að við samþykkjum þennan orkupakka sem náttúrulega svolítið þversögn í málinu. En Stefán Ólafsson telur að þetta sé hér villandi málflutningur og hann segir jafnframt að orkupakki 3 hluti af lengri tíma þróun skipanar orkumála sem einhver stefnir að aukinni markaðsvæðingu og einkavæðingu opinberra orkufyrirtækja. Þetta meðal annars fært í þann búning, segir Stefán, að sé að ræða aukna samkeppni sem styrki stöðu heimila og fyrirtækja, sem eigi svo að koma fram í betri og ódýrari þjónustu.
Sá hængur þó á þessari stefnu Evrópusambandsins að einkum að ræða gervisamkeppni eins og hann orðar það, sem mun litlum ábóta skila til neytenda. Verðhækkanir á orku til almennings eru líklegasta afleiðing hér á landi. Og þetta nú til dæmis alveg þvert á það sem hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir og frú forseti hefur sagt í grein sem hún birti í Morgunblaðinu í gær. Og auk þess hefur á sama veg hv. þingmaður Vilhjálmur Árnason sagt það sama í blaðagrein að kostirnir við orkupakkana séu neytendaverndin og lægra orkuverð. Við höfum hins vegar rakið þetta í okkar umræðum hér og væri gott að eiga orðastað við hv. þingmenn þetta, Bryndísi Haraldsdóttur og Vilhjálm Árnason. En áfram segir Stefán Ólafsson, með leyfi forseta, í þessari grein: hins vegar mikil ágóða von falin í þessari stefnu fyrir einkafjárfesta sem fá tækifæri til að eignast hlut í opinberum orkuveitum. Þegar tilskipun Evrópusambandsins nýja skipan orkumála frá 1997 var innleidd í lög á Íslandi með raforkulögum árið 2003, voru flestir forsvarsmenn raforkufyrirtækja landsins þeim andvígir. Helstu rökin gegn þessari breytingu voru þau að samlegðaráhrif myndu tapast, það að segja með tvöföldun yfirbygginga orkufyrirtækja sem leiddi til aukins kostnaðar og hærra verðs fyrir notendur orkunnar. Og þetta nákvæmlega, frú forseti, það sem gerðist til dæmis hjá Hitaveitu Suðurnesja þegar því fyrirtæki var skipt upp í HS Orku og HS Veitur, að þá hafði það í för með sér hækkun á raforkuverði til þessara neytenda. Enda kostaði ein og sér þessi uppskipting fyrirtækjanna töluverða fjármuni sem að síðan fóru beint út í verðlagið. Síðan segir áfram í greininni eftir Stefán: fyrstu merki hinnar nýju skipana hér á landi komu fram í kröfum uppskiptingu opinberra orkuveitna og það var nákvæmlega sem ég var að tala Hitaveitu Suðurnesja og sama gilti Orkuveitu Reykjavíkur. En mest áberandi var uppskipting Hitaveitu Suðurnesja í HS Orku og HS Veitur. Ég sé það, frú forseti, að tími minn að verða búinn hér og ég ætla þá að biðja að vera settur hér á mælendaskrá aftur svo ég geti haldið áfram því að rýna í þessa grein sem ákaflega mikilvæg og merkileg grein og þess verðug að hún verði rædd í þessu samhengi því að hún tengist því svo sannarlega. Þeir hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrst veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Frú forseti, ég vil taka undir með hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni að það mjög upplýsandi að lesa greinar í blöðum landsmanna og það auðvitað mjög virðingarvert þegar til að mynda þingmenn sem að búa sig undir að styðja hérna mjög erfitt og vandasamt mál að þeir geri grein fyrir sína afstöðu á síðum blaðanna. Ég tek sömuleiðis undir með hv. þingmanni að það væri mjög ákjósanlegt og eftirsóknarvert að þeir hinir sömu þingmenn, hv., gæfu kost á samtali hér í þingsal efni þessara greina. Það til að mynda tvær ágætar greinar sem hafa birst undanfarna daga. Grein hv. þingmanns Bryndísar Haraldsdóttur, okkar góða þingforseta hér í svipinn, í gær í Morgunblaðinu og grein hv. þingmanns Vilhjálms Árnasonar í Fréttablaðinu í dag. Það nú svona margt líkt með þessum greinum og ég ætla að leyfa mér að nefna hérna kannski 2-3 atriði. Það mikil áhersla lögð á neytendavernd. Ég hafði tækifæri til þess í annarri hvorri nefndinni sem þessi mál hefur fjallað. Ég man nú ekki hvort það var í utanríkismálanefnd þar sem ég hef setið nokkra fundi eða í atvinnuveganefnd þar sem ég á fast sæti, þar sem ég innti kunnáttum mann eftir því hvað það væri varðandi neytendavernd og fékk þau svör að það væri helst sem á skorti í þessum málaflokki að það væri meiri málshraði
hjá einhverri kærunefnd sem er starfandi á þessum vettvangi. Síðan eru þarna fullyrðingar það að, eða minnstakosti svona orðlátin falli þá átt að það megi búast við lægra verði á raforku hér í framhaldinu. Það náttúrulega gengur þvert gegn flestum viðurkenndu sjónarmiðum í þessu máli. En ég kannski fæ tækifæri til að ræða þetta örlítið nánar í seinna andsvari. Þá svarar andsvari fyrir að sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Frú forseti, já, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og mjög gott að hann kom einmitt inn á þetta og með neytendaverndina. Þessu hafa stjórnarliðar og einkum þingmenn Sjálfstæðisflokksins sem hafa nú kannski haft sem mest frammi í þessari umræðu og athyglisvert til dæmis hvernig þingmenn Framsóknarflokksins hafa gersamlega falið sig undir teppi í þessari umræðu og það vekur náttúrulega ýmsar spurningar. En til dæmis hv. þingmaður og formaður utanríkismálanefndar Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir, hún hefur einnig talað fyrir þessu að það sé neytendaverndin og það sé hægt að skipta orkusala og fyrir þessu hafa fleiri talað eins og nefndi réttilega þingforseti núverandi hér sem nefnir í grein sinni hv. Bryndís Haraldsdóttir sem kemur inn á þetta í grein sinni hér í Morgunblaðinu í gær og svo eins og hv. þingmaður nefndi réttilega hv. þingmaður Vilhjálmur Árnason. Og reyndar svolítið athyglisvert að lesa þessar greinar því að þetta orðalag mjög svipað. Maður veltir svona fyrir sig hvort þau hafi borið saman bækur sínar áður en þau skrifuðu þessi greinar. En það nú kannski önnur saga. En þá rétt að hafa eitt í huga, sérstaklega með þessa neytendavernd, að það búið að gera athuganir á þessu hvað mörg heimili nýta sér það að geta skipt orkusala í landinu. Og það eru 0,3% heimila í landinu. Sem segir nú alla söguna. Það eru 370 heimili af 140.000 heimilum. Sem segir bara nákvæmlega það sem er í þessu að ávinningurinn af því að skipta orkusala er engin. Þannig að þetta nú öll neytendaverndin og þessar þversagnir í málflutningi stjórnarliða í þessu máli. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Frú forseti, það styrkir alltaf málflutning þegar hægt er að bregða tölum á svona hluti og þessar tölur sem hann teflir hér fram varðandi fjölda heimila sem hafa skipt raforkufyrirtæki, eins og við skiptum kannski banka eða tryggingafélag, að þegar hann er komin með töluna 0,3%, önnur leið til að orða það er að segja að þetta eru 3 prómill. Þannig að þetta er kannski ekki mjög mikil umsvif í þessu og það hefur hins vegar ekkert komið fram það að hér skortir neitt á neytendavernd í þessum efnum. Og þaðan af síður hefur það komið fram að við þurfum að afsala okkur forræði minnsta kosti einhverju marki eins og rakið er í greinargerð þeirra félaganna Friðriks Árna og Stefáns Más, forræði sem að lýtur að skipulagi, ráðstöfun og nýtingu orkuauðlinda þjóðarinnar. Mér finnst það varla vera tilvinnandi fyrir aukna neytendavernd að taka svo afdrifaríka ákvörðun þegar heldur ekki hefur verið sýnt fram á það að það skorti hér á neytendavernd í einhverjum verulegu mæli. Lægra verðið sem er þarna boðað, það er þetta stenst nú tæpa skoðun í ljósi þess að markmið þessa samningsins að það er samræming á markaði. Það er samræming og lykilorðið er einsleitni, mjög þýðingarmikið orð í þessu samningi. Og þessi samræming og einsleitni þýðir það að hið tiltölulega lága verð sem ríkir hér á landi og er mörgum öfundsefni, að það er líklegt til þess að hækka til samræmis við það sem gerist og gengur. Þannig að fullyrðingar í blaðagreinum, svo góðar sem þær kunna vera og vandaðar, hið gagnstæða, þær auðvitað fá ekki staðist. Þá svarar andsvari síðar að sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson.
Frú forseti, já, auðvitað það alvarlegur hlutur þegar að þingmenn segja það blákalt að raforkuverð hafi lækkað við innleiðingu orkupakka 1 og 2 og áframhaldandi innleiðing komi til með að þýða áframhaldandi lækkun raforkuverðs. Þetta eru fullyrðingar sem að við höfum algjörlega hrakið í okkar málflutningi. Ég hef bent á það hér oftar en einu úr pontu og sýnt dæmi, sýnt reikninga, fréttaflutning frá dagblaði Vísir var með grein þetta árið 2005 hækkun á raforkuverði allt land og til fyrirtækja og heimila við innleiðingu orkupakka 1 og 2, breyting á raforkulögunum 2003. Ég er búinn að sýna fram á breytingu á veitusvæði Hitaveitu Suðurnesja, hækkanir á bilinu 74 til 96% til heimila sem kynda með rafmagni við innleiðingu orkupakka 1 og 2. Og ástæðurnar voru og eru þær að það var fellt úr gildi þessi svokölluðu sérsamningar bæði til fyrirtækja og heimila vegna þess að það var óheimilt samkvæmt þessari raforkutilskipun Evrópusambandsins. En kjarni málsins þessi, það er bara ábyrgðarhlutur að halda því hér fram og ég man það þegar ég greindi hér frá þessu í fyrstu umræðu þessa máls að þá var kallað hér fram í úr sal að þetta væri rangt hjá mér og síðan saka þessi sömu aðilar og þingmenn okkur miðflokksmennum að fara með rangfærslur. Þannig að þetta er bara alvarlegur hlutur í þessari umræðu vegna þess að þetta er kjarni málsins þegar að kemur að almenningi í landinu. Það er raforkuverðið til heimilanna og svo fyrirtækin í landinu. Þetta er það sem almenningur skilur. Ef það hækkar rafmagnið þá sjá menn enga ástæðu fyrir því að undirgangast þessar tilskipanir. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Og hann virðist ekki vera í salnum. Þannig að þá hlýtur það að vera þá er andsvörum lokið við þessa ræðu. Nei, það var ekki Sigmundur Davíð sem óskaði eftir andsvari. Þannig að við andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Frú forseti, ég hef hér síðastliðna nótt farið nokkuð yfir virkjanasögu landsins og leitast við að sýna fram á tengsl við uppbyggingarsögu á fleiri sviðum samfélagsins. Þar nefndi ég atvinnuuppbyggingu í landinu og þá staðreynd að alla lýðveldissöguna hefur atvinnuástand verið næsta gott og við einungis þurft að kljást við atvinnuleysi skamma hríð á þessu tímabili. Einnig nefndi ég framfarir sem hefðu haldist í hendur við uppbyggingu raforkukerfisins og þar á ég sérstaklega við tæknilega framfarir sem hafa orðið á þessum tíma og þá staðreynd að Íslendingar hafa alla lýðveldissöguna verið mjög framarlega alla tækninýjungar á flestum sviðum. Að þetta sé einber tilviljun, frú forseti, held ég að sé ekki fullkomlega rétt sýn á málin, heldur fremur að hvort styðji annað í þessu efni og uppbygging virkjana og dreifikerfisins ásamt þeim stóriðjum sem hér hafa byggst upp samhliða hafa valdið því að atvinnulífið hafi haft mikinn stuðning af því hversu framarlega við höfum skipað okkur í raforkumálum. Þá er ónefnd sú tenging sem þessar framfarir og uppbygging hefur við byggðaþróun í landinu og get ég þannig sagt að með þessari uppbyggingu hafa stjórnvöld í raun, frú forseti, í raun framkvæmt árangursríkari byggðastefnu en viðhöfð hefur verið með alls kyns vanhugsuðum innspýtingum fjármagns í atvinnugreinar sem áttu að lyfta atvinnulífi í byggðum landsins en lifðu svo varla vikuna út. Og leið og litið til fortíðar, til sögunar og leitast við að læra af henni til þess einmitt að taka eins vel ígrundaðar ákvarðanir og unnt er í samtímanum
til heilla fyrir framtíðina, komandi kynslóðir og reyna að loka engum möguleikum þeirra sem taka við landinu úr okkar höndum. Frú forseti, þess vegna svo mikilvægt að stór og afdrifarík mál eins og við erum hér að ræða fái eins mikla umræðu og skoðun og unnt og ég þar að vísa til þriðju orkutilskipun Evrópusambandsins. Við eigum alls ekki að hika við að taka umræðuna lengra ef ekki búið að sannfæra þjóðina ágæti þess sem fyrirhugað að gera. En það einmitt það sem stjórnarliðar og þeirra fylgitungl að gera í þessu máli. Segja að málið sé útrætt og skella skollaeyrum í öllum ábendingum að tiltekna hluti þurfi að skoða betur og nefni ég hér einungis spurningar okkar lagalega fyrirvarann sem sagt var að ætti að gera það óhætt að samþykkja þetta mál. En fyrirfinnst svo hvergi og fyrirvarinn í besta falli falleg ummæli sérstöðu Íslands í þessu máli, frú forseti. Falleg ummæli. Mesta furðu vekur þó, frú forseti, afstaða stjórnarandstöðuflokkanna. Þannig virtust Samfylkingin og Viðreisn ekki þurfa neitt að íhuga innihald regluverksins og samþykktu orkupakkann óséðan. Hvað þeim gekk til með því að flýta sér svo að taka afstöðu til málsins þeirra að svara, en vekur auðvitað undrun. Þegar málið kemur síðan til umræðu hér í þingsal virka allir þessi stjórnmálaflokkar sem hluti af stjórnarliðinu og hafa ekki uppi neina gagnrýni í málinu. Frú forseti, eftir að hafa farið yfir virkjanasögu landsins hafði ég hugsað mér að líta til framtíðar og það fyrsta sem verður þar til skoðunar auðvitað framhald þessa máls. Því eftir samþykkt þessarar tilskipunar, ef það verður raunin, von á þeim næsta á sviði orkumála frá Evrópusambandinu og þar átt við 4. orkupakkann. Það því ekki úr vegi að velta honum fyrir sér og skoða, þó ekki væri nema hvort með samþykkt þessa pakka, 3. orkupakkans, séum við að einhverju leyti búin að skuldbinda okkur hvað varðar 4. orkupakkann. Því ef svo frú forseti, betra að staldra við áður en lengra haldið. En hvað ber svo við? 4. orkupakkinn, hann ekki hluti af gögnum þessa máls og eru þau þó, frú forseti, mjög viðamikil. 4. orkupakkann ekki þarna að finna. Samt heyrim að sögur það að 4. orkupakkann sé að finna í stjórnarráðinu og sé þar til skoðunar. En honum ekki dreift hér meðal þingmanna, einmitt til að taka afstöðu til þessa máls. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og ræðutíminn því styttur í 1 mínútu í síðari umferð. Fyrst veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Karli Gauta Hjaltasyni hans ágætu ræðu. Það auðvitað sjálfsagt mál að taka undir með þingmanninum það að það auðvitað nauðsynlegt að þetta mál fái miklu meiri umræðu, miklu meiri skoðun, miklu meiri rannsókn, miklu meiri rýni og það auðvitað sjálfsagt og eðlilegt í ljósi þess hversu mikið hagsmunamál þjóðarinnar hér undir. Hv. þingmaður vakti máls á því að minnsta kosti 2 stjórnarandstöðuflokkar lýstu yfir stuðningi við málið áður en að það var lagt fram á Alþingi. Þeir samþykktu þennan orkupakka óséðan og það þess vegna ekki skrítið að þessir aðilar skuli koma hér og kvart undan þessari umræðu og telja hana allt of mikla og þá skoðun sem hefur farið fram í nefndum allt of viðamikla vegna þess að þeir töldu sig ekki þurfa að skoða málin nokkurn skapaðan hlut. Hér náttúrulega skilur mjög á milli Samfylkingarinnar og systurflokksins í Noregi, Verkamannaflokksins, sem beitti sér af hörku í þessu máli og krafðist þess að það yrðu settir ekki fleiri heldur en 8 fyrirvarar þar í landi. Þannig að hér hafa orðið eins og reyndar í fleiri málum afar skörp skil á milli Samfylkingarinnar og minnsta kosti
norræna jafnaðarmannaflokksins og reyndar jafnaðarmannaflokka í fleiri norrænum ríkjum. Spurning hvort að það liggi ekki beinast við að Samfylkingin leiti ásjár hjá Píratasöfnuðinum úr því sem komið er. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Frú forseti, já, svo virðist vera að margir þessara stjórnarandstöðuflokka sem eru hér á þingi, þeir eru nú líklega 5, að sumir þeirra, eins og ég nefndi 2, þar að segja Viðreisn og Samfylkinguna, tóku mjög fljótt afstöðu til málsins. Það liggur alveg fyrir. Og það hefur valdið því, sem er auðvitað slæmt fyrir lýðræðið, að hér inn á Alþingi verður umræðan þeim mun minni eftir sem færri taka þátt í henni að sjálfsögðu. Og það vekur auðvitað undrun að menn taka ekki þátt í umræðunni meira heldur en raun ber vitni þegar svona stórt hagsmunamál Íslendinga er að ræða sem margir halda fram, og ég held að sé rétt, að fjallar um framtíð orkuauðlindanna og hvert við erum að stíga stórt skref inn í óvissa framtíð sem við vitum ekki gjörla hvert ber okkur, og menn hafa ítrekað komið hér upp í ræðustól til þess að reyna að átta sig á því hvað getur orðið, og þess vegna ber að taka öllum ábendingum og aðfinnslum í þessu máli alvarlega, og þess þá heldur að menn sé að taka afstöðu til svo stórs máls, gagnrýnis lítið, og koma hér þegar málið kemur hérna fyrir þingið að taka bara ekki þátt í umræðunni. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Eitt er að samþykkja stórmál af þessu tagi óséð. Stórmál sem að dómi lögfræðilegra ráðuneyta ríkisstjórnarinnar felur það í sér að erlendir aðilar hafa að minnsta kosti óbein áhrif á skipulag, ráðstöfun og nýtingu orkuauðlinda þjóðarinnar. Ég verð að segja það sömuleiðis, frú forseti, að það er mér ekki gleðiefni að verða vitni að því að vandað og gott fólk skuli ætla að styðja þetta mál á grundvelli sjónarmiða eins og þeirra sem hafa komið fram hér í blaðagreinum og vitnað hefur verið til, í þeirri trú að orkuverð muni lækka þegar við blasir hið gagnstæða, í þeirri trú að hér sé einhver nauðsyn á að efla einhverja neytendavernd þegar ekki hefur verið sýnt fram á annað en að neytendavernd hér sé í bærilegu lagi, og að nauðsynlegt sé að standa vörð opið, frjálst og alþjóðlegt samfélag á Íslandi með því að samþykkja þennan orkupakka, þegar að þær spurningar eru fjarri því uppi í þessu máli. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Ólafi Ísleifssyni fyrir hans athugasemdir, ábendingar hér í sínum andsvörum. Það er alveg rétt að menn hafa helst borið fyrir sig að þetta bæti svo neytendavernd án þess að það sé rökstutt mikið meira en það. Ég vil benda á að orkuauðlindirnar, dreifing þeirra, virkjun, er í höndum ríkisins hér á landi og allt öðruvísi heldur en út í Evrópu, og verðið hefur verið lágt, mun lægra en í Evrópu, og ég geri mér vonir, frú forseti, að verðið geti einmitt lækkað ennþá frekar hér til neytenda innanlands, einmitt vegna þess að við erum búin að borga niður stofnkostnaðinn, við erum búin að borga niður dreifikerfið, við erum búin að borga niður virkjanirnar, og það er komið að því að þjóðin, almenningur hér í landi, njóti þessara ávaxta. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti, hv. þingmaður hefur dregið geysilega vel fram hversu mikil tengsl eru milli atvinnuuppbyggingar í landinu og aukinnar velferðar og svo nýtingar orkunnar.
En af því tilefni langar mig að spyrja hv. þingmann aðeins út í fyrirvara norska stórþingsins sem að ég er rétt að byrja að ræða hér í mínum ræðum. Já, og minni mig á það, frú forseti, að ég tók eftir því að það virðist hafa gleymst hjá forseta, sem reyndar var þá í annarri mynd, að skrá mig á mælendaskrá eins og hann hafði lofað. Ég bið forseta að bæta úr því. En það sem ég ætla að spyrja hv. þingmann út í eru tveir af fyrirvörum Norðmanna. Annar þeirra segir: norsk endurnýjanleg orkuframleiðsla skal stuðla að aukinni verðmætasköpun og atvinnu í Noregi. Og hinn: tekjur verða áfram notaðar til að lækka gjaldskrár. Þarna er það alveg skýrt af hálfu norska þingsins að menn ætli áfram að beita því sem að hefur gefist vel, annars vegar að nýta orkuna til þess að efla atvinnulíf í landinu og hins vegar til þess að bjóða fólki og fyrirtækjum upp á lægra orkuverð. Þetta gengur gegn því sem að hér er verið að predika einhvern ímyndaðan ávinning af því að fara í evrópskt samkeppnisumhverfi sem að mun eingöngu leiða af sér verðhækkanir og draga úr möguleikum okkar á að beina orkunni í atvinnuuppbyggingu innanlands. Og því spyr ég hv. þingmann, hvernig í ósköpunum stendur á því að íslensk stjórnvöld reyni ekki einu sinni að leggja fram fyrirvara eins og Norðmenn þó gera, hvað varðar þessa þætti, því að orkan hefur reynst okkur Íslendingum ekki síður mikilvæg en Norðmennum í gegnum tíðina. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Frú forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni fyrir hans spurningar. Það er rétt hjá hv. þingmanni að svo virðist sem fyrirvarar norska stórþingsins séu mun ítarlegri og greina betri heldur en þeir fyrirvarar sem hér eru kynntir. Ég þekki reyndar ekki hvernig þessi fyrirvarar eru lagalega bundnir í EES-samninginn. Ég þekki það ekki. Ég geri það ráð fyrir að norska stórþingi hafi sett þetta sem lög í innanlandslög í Noregi, eins og talaður hér, með fyrirvaran hér, að þá náttúrulega er ekkert víst að sumir af þessum fyrirvörum munu standast þegar til kemur. Bara alveg svo við höfum rætt hér í þessu máli. Þeir munu ekki standast ef þeir fara í bága við regluverkið í Evrópu þegar búið er innleiða. Og Norðmenn eru búnir að aflétta stjórnskipulegum fyrirvara. Þannig að allt þar innanlands sem fer í bága við regluverkið, þriðja orkupakkans, frú forseti, allt það sem fer í bága við það er náttúrulega einskis virði. En að minnsta kosti eru fyrirvara Norðmanna, eftir því sem hv. þingmaður upplýsti hér áðan, að minnsta kosti eru þeir ítarlegri og heldur en hérlendis og leiðbeinandi fyrir þá, eins og þetta með að tekjur skuli lækka gjaldskrá. Það er auðvitað góðra gjalda vert í Noregi ef að aukna tekjur renni til að lækka gjaldskrá. Og það væri auðvitað fagnaðarefni ef íslensk stjórnvöld settu lög á þessu leitinu heldur en að vera með ólögsa fyrirvara sem felast í yfirlýsingum eða einhverjum fundarhöldum út í Evrópu. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, ég skal viðurkenna að það er líklega rétt hjá hv. þingmanni að þessir norsku fyrirvarar hafi enga raunverulega þýðingu vegna þess að Evrópusambandið einfaldlega lítur framhjá slíkum tilburðum, framhjá því að menn reyni að setja eigin fyrirvara án þess að það fari í gegnum það kerfi sem að leiðir af EES-samningnum. En getur þó ekki hv. þingmaður tekið undir að þessir fyrirvarar eða tilraunir Norðmanna til fyrirvara gefi til kynna hvaða hættur fylgi þriðja orkupakkanum. Það að Norðmenn skuli telja sig þurfa að fara fram á undanþágur til þess að mega lækka raforkuverðið, til þess að mega
nýta raforkuna í atvinnuuppbyggingu innanlands í Noregi. Og það þá ekki sérstakt áhyggjuefni fyrir okkur að innleiða þennan orkupakka ef hann kemur í veg fyrir þetta tvennt hér, að við getum boðið áfram upp á lágt verð og nýtt orkuna til að stuðla að atvinnuuppbyggingu innanlands? Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir spurninguna. Auðvitað svo ef að fyrirvarinn, alveg eins og við höfum rætt hér í þessu máli, ef að fyrirvarinn hefur ekki hlotið afgreiðslu í sameiginlegu EES-nefndinni, að þá hefur hann bara gildi að því leytinu sem hann ekki andstöðu við regluverkið í heild sinni, og regluverkið ekki bara þessi eina orkutilskipun, frú forseti, heldur alls kyns aðrir leiðarvísar sem að finna í regluverkinu, alls kyns aðrir leiðarvísar skýringar og túlkun á lögum. Það ekki bara þriðji orkupakkinn sjálfur, og eins og dómar hafa nú einmitt gengið Norðmönnum í óhag að þessu leytinu til. Þannig að slíki fyrirvara verða náttúrulega alltaf skýrðir norskum stjórnvöldum í óhag ef þeir fara í bága við regluverki sem Noregur hefur þá undirgengist. Að lokum veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Frú forseti, ég ætla nú að byrja á hjákátlegu sjálfsóli og þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna. Og mig langar að ræða við hv. þingmann sem nú löglærður fyrirvara sem að gerðir hafa verið af hálfu íslenskra stjórnvalda við þessa innleiðingu. Sumir þeirra hafa nú verið týndir hríð en eru fundnir aftur hérna í reglugerðarformi. Aðrir byggjast á sameiginlegum skilningi sem var fenginn annaðhvort við sódavatn og samloku eða kaffi og vínabrauði milli tveggja einstaklinga úti í heimi eða hér eða í síma. Og mig langar til að spyrja hv. þingmann sem sagt hvað hann telji og hvort hann telji að þessir fyrirvarar sem þannig hafa verið settir hér á Íslandi við þessa innleiðingu að þeir haldi, hvað honum finnst það. Og það þannig, frú forseti, að einn af þingmönnum Framsóknarflokksins hefur lýst því þannig að í þessu máli sé Framsóknarflokkurinn ekki bara með belti og axlabönd, heldur með álímdan hártopp, smekkbuxur og nýja skó. Og ég vil nú spyrja hv. þingmann að því hvort að hann telji að slík múndering dugi varðandi fyrirvara sem að sá flokkur hefur sett við þessa innleiðingu. Þannig að vegna þess að hv. þingmaður löglærður, að þá langar mig til þess að biðja hann að fara yfir þessa fyrirvara með okkur og skýra þá eins og hann getur á 2 mínútum og gera okkur grein fyrir því og þeim sem að fylgjast með hér hvernig þetta muni geta staðist þegar á hólminn komið, vegna þess að ég held að á eftir muni ég kannski sjálfur fara í einhverja fyrirvara og sögur af fyrirvörum, þannig að ég held að væri mjög mikill fengur af því ef að hv. þingmaður myndi vilja fara yfir þetta með okkur. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Sæmundssyni fyrir hans hugleiðingar. Eins og ég hef áður sagt, þá eru þeir fyrirvarar sem ég hef séð í þessu máli og nú alls ekki víst að ég hafi kannski séð á alla vegna þess að það hafi margir verið nefndir, að eins og yfirlýsingar einstakra manna, ráðamanna í Evrópu eða EFTA-ríkjanna, yfirlýsingar sem ég hef nefnt, hafa auðvitað ekkert gildi. Einfaldlega af þeirri ástæðu að ef við samþykkjum þetta regluverk, þessi lög sem svo kallast nú reglugerðir í Evrópu, ef við samþykkjum þau, að þá það texti laganna sem gildir. Og þá algjörlega horft fram hjá einhverjum yfirlýsingum
sem eru í eðli sínu pólitískar og velviljaðar að sjálfsögðu. Þannig að slíkt hefur ekkert gildi. Nú varðandi fyrirvarana í tíma, menn hafa kannski mikið talað það að þessir fyrirvarar væru góðra gjalda verðir vegna þess að það reyndi ekkert á regluverkið. Það er alveg rétt. Ef til vill, frú forseti, reynir ekkert á þetta innan 5 ára eða 10 ára og hugsanlega lengur. En leið og ágreiningur vaknar einhvers staðar, og ég alls ekki spámaður til að sjá svo fram í tímann að ég viti hvar það getur gerst, en leið það kemur að þá munum við uppgötva það að þetta regluverk sem við höfum samþykkt gildir auðvitað hér á landi. Af því við erum búin að innleiða það. Við erum búin að lofa því með innleiðingunni að lög hér á landi gangi ekki berhögg við regluverkið. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Frú forseti, ég þakka þingmanninum háttvirtum fyrir þetta svar. Það er nefnilega þannig að ég hef líka haft áhyggjur af þessu máli vegna þess að við höfðum hér uppi og erum stöndum í öðru máli þar sem að við beittum heimasmíðuðum fyrirvörum og töldum okkur geta komið í veg fyrir það að hingað til Íslands rataði innflutt ófrosið hrátt kjöt. En samkvæmt nýjustu tíðindum það alls ekki. Og þess vegna vildi ég nú spyrja hv. þingmann hvort að það hefði kannski verið rétt fyrir stjórnvöld hér og ríkisstjórnarflokkana nú að læra af þeim mistökum, að læra af því, eins og hv. þingmaður benti á, að menn hlusta ekki á heimasmíðaða fyrirvara út í Evrópu vegna þess að þar gilda evrópsk lög. Þannig að mig langar til að spyrja hv. þingmann að því hvort að það væri ekki ráð eða hefði ekki verið ráð fyrir ríkisstjórnarflokkana að læra af þeim mistökum sem gerð voru í sambandi við fyrirvarana með hráa ófrosna kjötið. Þá svarar andsvari síðara sinn hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni enn og aftur fyrir hans hugleiðingar. Í mínum huga alveg ljóst að innleiðing til dæmis, ef við tek dæmi, innleiðing til dæmis reglugerðar 713 og nú eilítið óljóst með hvaða hætti stjórnvöld hyggjast gera það. Þingsályktun, ef hún verður samþykkt, sú sem við ræðum hér, þá erum við raunverulega búin að aflétta stjórnskipulega fyrirvaranum og erum skuldbundin til þess að ekkert hér innanlands fari í bága við regluverkið. Síðan koma lög og við höfum séð breytingu á raforkulögum og nú þessi reglugerð kemur hér fyrir þingið, reglugerð 713, með einhvers konar lagalegum fyrirvara, frú forseti, sem ég hef einnig, eins og margar aðrar skýringar, heyrt að eigi að gera, þá skiptir engu máli þó að við nýtum þar inn einhverri setningu, ef það fer í bága við regluverkið. Og tíminn mun þá leiða í ljós, hvenær sem það verður, að það engu hafandi ef að talið að við séum að brjóta í bága við regluverkið. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. þingmaður Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, fundarstjórn forseta. Frú forseti, getur forseti hlutast til það að reyna að finna hæstv. Utanríkisráðherra sem að hefur eiginlega ekkert spurst til í þessari umræðu? Því hefur verið fleygt að hann sé í útlöndum, ég veit ekki hvort að það rétt, en það þá sérkennilegt í ljósi þess að hér á fyrri stigum þessa máls setti hæstv. Ráðherra sérstaklega út af það að ég væri í opinberum erindagjörðum á vegum þingsins í útlöndum, reyndar ásamt formanni utanríkismálanefndar sem að hæstv. Ráðherra virtist ekki sakna eins mikið, en þó hafði ráðherrann á sínum tíma beðið þingmenn Miðflokksins að fá að mæla fyrir málinu til að komast til útlanda. Svoleiðis að allt þetta var mjög sérkennilegt, en þeim mun sérkennilegri þá fjarvera hæstv. Ráðherra núna, því að við
þingmenn höfum varpað hér fram fjölmörgum spurningum eðli þessa máls og afstöðu stjórnvalda sem engin svör fást við af því það vantar ráðherrann. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson fundarstjórn forseta. Já, hæstv. Forseti. Mig langar til að taka undir orð hæstv. Þingmanns hér. Hér er verið að reyna að ræða mál og ræða í þaula og hér hefur umræðan dýpkað umtalsvert frá því á fyrri stigum og í fyrri umræðu og í upphafi seinni umræðu þegar síðast sást til hæstv. Utanríkisráðherra. Málaflokkurinn sem hér ræðir heyrir að mestu leyti undir 2 ráðuneyti, iðnaðar-, nýsköpunar- og ferðamála og svo utanríkisráðuneytis. Og hvorugur þessara ráðherra virðist sjá sér fært að taka þátt í þessari umræðu eða láta svo lítið sem að útskýra þá allavega fyrir okkur sem að stöndum hér og spyrjum okkur spurninga og vörpum fram álitamálum, að útskýra það til að láta sem minnst, frú forseti. Væri það ekki eðlileg ráðstöfun? Og hér hefur hv. þingmaður stæðum úti fyrir mér. Já, ég kannski kemur það bara seinna ræðu. Takk. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson fundarstjórn forseta. Forseti, ég held að sé skynsamlegt að hæstv. Utanríkisráðherra komi hér og verði til viðtals við okkur því að ekki gera þannig aðrir úr stjórnarmeirihlutanum. Það væri líka freistandi bæði fyrir okkur þingmenn sem höfum efasemdir og ég held trúlega líka forseta og fleiri sem vilja samþykkja þennan orkupakka að spyrja utanríkisráðherra hæstv. Út í það hvort hann hafi þegar fengið einhverjar vísbendingar það að þegar að orkupakki 4 kemur hér til okkar og ítreka að það hægt að lesa töluvert hann núna hér nú þegar á netinu að þá mun hann aftur koma til þings og biðja afléttingu á stjórnskipulegum fyrirvara. Ég hefði áhugaði að vita hvort að utanríkisráðherra sé búinn að fá einhverja slíka kynningu því að nú hefur málið verið greinilega skoðað af ráðuneytinu síðan 2016 í það minnsta og starfshópur starfandi nú þegar. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þorsteinn Sæmundsson fundarstjórn forseta. Já, frú forseti, ég held að það sé afar brýnt að við fáum utanríkisráðherra hæstvirtan hér í hús og ef möguleiki á til þess að hann fá að heyra umræðuna eins og hún orðin nú, sem eins og fram hefur komið og hjá þeim sem talaði á undan mér orðin miklu dýpri og miklu markvissari. Það eru miklu fleiri upplýsingar komnar fram heldur en var þegar að hæstv. Utanríkisráðherra var hér á vettvangi. Ég hefði líka persónulegan áhuga á því að spyrja hann út í fyrirvarann sem týndist en fannst aftur og hefði viljað fara með honum yfir þá fyrirvara sem gerðir voru af hálfu íslenskra stjórnvalda við þessa innleiðingu. Ég hefði líka haft mikinn áhuga á því að frétta af sameiginlegum skilningi hans og Evrópusambandsforkólnum sem hann hitti og ég hefði viljað fá að vita hvernig sá sameiginlegi skilningur var og hvar hann myndaðist, var hann í síma eða yfir samlok og sódavatni eða einhverju sterkara. Ég hefði viljað vita allt þetta, þannig að ég hvet forseta hæstvirtan til þess að finna ráðherrann. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Frú forseti, ég vil taka undir þá beiðni að hæstv. Utanríkisráðherra komi hér í þingsal og svari spurningum sem brenna á okkur í þessari umræðu. Það afar mikilvægt að fá skýr svör og ég nefni sem dæmi varðandi þær fullyrðingar það að EES-samningurinn gæti farið í uppnám ef við förum þá lögformlegu leið að vísa þessu máli til sameiginlegu EES-nefndarinnar. Þetta þarf að skýra miklu betur út og frú forseti og
og til þess að ná væntanlega besti aðilinn í þeim efnum hæstv. Utanríkisráðherra. Auk þess þarf að fá hæstv. Utanríkisráðherra hér til þess að skýra nánar álit Baudenbacher, fyrrum dómara, ýmsar fullyrðingar þar sem koma fram sem ég hefði gjarnan viljað fá svör við frá hæstv. Ráðherra. Þannig að það brýnt að forseti beiti sér fyrir því að hæstv. Ráðherra utanríkismála komi hér í þingsal og svari spurningum, mikilvægum spurningum. Já, til máls tekur hv. þingmaður Sigmundur Davíð Gunnlaugsson fundarstjórn forseta og hann mun vera 3. þingmaður Norðausturkjördæmis. Frú forseti, í ljósi þess að forseti hefur enn ekki brugðist við þessum ítrekuðu beiðnum, þá verð ég að segja hér enn og aftur að ég tel mjög mikilvægt að hæstv. Utanríkisráðherra verði kallaður hingað til þess að hann geti tekið þátt í þessari umræðu og skýrt málin fyrir okkur. Hæstv. Ráðherra hafði miklar áhyggjur af því ef að ég skildi á sínum tíma óbreyttur þingmaður sem var þó með geysilega öflugan varaþingmann inni fyrir mig, ef ég myndi missa eitthvað úr umræðunni á fyrri stigum. En svo þegar umræðan er byrjuð fyrir alvöru og við erum komin hér í seinni umræðu og stendur til að fara að afgreiða málið ef nái vilji stjórnarmeirihlutans fram að ganga, þá ætlar hæstv. Ráðherra ekki að svara fyrir það. Það getur ekki verið, frú forseti, að það sé ætlast til þess að við klárum þetta mál hér án þess að ráðherrann sem ber ábyrgð á því og lagði það fram svari fyrir málið. Þá hlýtur að vera eðlilegt, frú forseti, að við frestum þessari umræðu þar til hæstv. Ráðherra getur tekið þátt í henni. Forseti vill geta þess að hæstv. Utanríkisráðherra erlendis í opinberum erindagjörðum og vill jafnframt minna á það að þessi þingsályktunartillaga sem hér rædd í síðari umræðu og hæstv. Utanríkisráðherra fylgdi henni að sjálfsögðu eftir og mælti fyrir henni hér í fyrri umræðu en nú málið á forræði þingsins. En til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson fundarstjórn forseta síðara sinni. Já, frú forseti. Þökkum upplýsingarnar að við séum stödd hér í annarri umræðu. Ég held að það hefur nú verið orðið nokkuð ljóst. En hér flutningsmaður tillögunnar í húsi og hefur verið nokkurt skeið og reyndar alla þessa síðari umræðu. Hv. þingmaður Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir, sem formaður utanríkismálanefndar. Og ef að hæstv. Utanríkisráðherra sér ekki fært að vera hér og fylgja sinni þingsályktunartillögu hlaði sökum anna, þá ekki eðlilegt að einhver grípi boltann og fylgi málinu eftir og láti svo lítið, frú forseti, að allavega taka umræðuna hér við okkur og svara þeim spurningum sem brenna á og allavega að standa við þær fullyrðingar sem settar hafa verið fram hér í ræðum og riti meðal annars neytendaverndina, meðal annars innihald tilskipunar númer 72 frá 2009 og að fólk skýri þá mál sitt og leiði okkur þessa villuráfandi sauði sem hér standa og ræða málið í þaula að vill okkar vegar. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Anna Kolbrún Árnadóttir fundarstjórn forseta fyrir sinni. Hæstv. forseti, ég vil taka undir þá ósk að gott væri að hafa hæstv. Utanríkisráðherra hér í húsi. Það eru nokkrar spurningar sem hafa vaknað þar sem við höfum farið á dýptina í þessu máli og eftir því sem maður veit meira þá þarf maður fleiri svör. Það einhvern veginn þannig að þegar maður kafar ofan í mál þá vakna upp fleiri og fleiri spurningar og þær spurningar höfum við ítrekað hér lagt fram og höfum ekki enn fengið raunveruleg svör við þeim og þess vegna væri mjög gott ef utanríkisráðherra sæi sér fært að vera hérna með okkur. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir fundarstjórn forseta. Já, virðulegi forseti, ég ætla kannski að bregðast við nokkrum atriðum hér sem hafa komið fram hérna í fundarstjórn forseta. Í fyrsta lagi þá var hæstv. Ráðherra hér fyrstu daga umræðunnar í annarri umræðu einnig, hann var á staðnum og ekki voru sérstaklega bendar til hans sérstakar spurningar.
Síðan var auðvitað 4. orkupakkinn ræddur í nefndinni á fundum nefndarinnar vegna þessa máls og ráðuneytið svaraði þar öllum þeim spurningum nefndarmanna sem komu vegna þess pakka og lýstu vel hvað hafði birst, hvað væri ennþá í vinnslu og hver staðan væri á þeim orkupakka. Síðan það því beint hér til mín að taka þátt í þessari umræðu. Já, hv. þingmaður, ég tók þátt í umræðunni í 17 klukkutíma. Í 17 klukkutíma og svaraði margoft sömu spurningunum, leiðrétti margoft sömu rangfærslurnar og ég sé bara ekki lengur ástæðu til að svara því þegar ekki tekið mark á því einu einasta sem maður segir. Og þá hættir maður á einhverjum tímapunkti að taka þátt í umræðunni. Og ég ætla að ítreka það og kem kannski að því aftur til að verða forseta. Það. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson, fundarstjórn forseta. Frú forseti, ég þakka fyrir upplýsingar það að hæstv. utanríkisráðherra sé vant við látin og hafi lögmætt forfall hér. Ég vil hins vegar leið fagna því að hv. formaður utanríkisnefndar skuli hafa birst hér í þingsal og tekið þetta máls. Ég ætla að leyfa mér að vona það að ummæli hennar verði ekki skilin á þann veg sem þó heyrðist að hún frábiðji sér frekari þátttöku í umræðum hér. Það auðvitað afar mikilvægt að þeir sem að bera ábyrgð hér á þessu máli séu hér til svara þýðingarmikla þætti í málinu. Hv. þingmaður Birgir Þórarinsson nefndi hér fyrir skemmstu að það væri nauðsynlegt að fá til að mynda skýringar á ýmsum ummælum sem komu fram í sérstökum álitsgjafa sem kallaði var til starfa á vegum utanríkisráðuneytisins, herra doktor prófessor Baudenbacher. Ummæli hans fjallað með mjög lofsamlegum hætti í meirihlutaáliti utanríkisnefndar og þess vegna nauðsynlegt að formaður nefndarinnar sé hérna þátttakandi í þessum umræðum og geri nánari grein fyrir þessu atriði og fleirum. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson, fundarstjórn forseta öðru sinni. Já, frú forseti, auðvitað tökum við mark á því að utanríkisráðherra hæstvirtur sé í embættiserindum erlendis, en svo vill til að það lítur út fyrir það að þessi umræða verði enn stund hér í þinginu í boði forseta þingsins og forsætisnefndar meirihluta. Þannig að það nú útlit fyrir það að næstu dægrin verðum við hér að ræða þetta mál áfram eins og við þurfum og spurningin hlýtur þá að snúast það hvenær von á hæstv. utanríkisráðherra heim. Þannig að við eigum kannski von í því að eiga við hann orðastað einhverja nóttina núna framundan meðan að á þessari umræðu stendur. Þannig að mér þætti nú vænt að fá upplýsingar það hvenær ráðherrann gæti birst hér. Það gæti líka haft áhrif á það hversu lengi þessi umræða stendur. Því að eins og menn hafa tekið eftir þá stendur ekki á okkur þingmönnum Miðflokksins að fara hér djúpt í þessa umræðu og taka hana fullum þunga. Forseta ekki kunnugt ferðatilhögun hæstv. utanríkisráðherra, en til máls tekur Anna Kolbrún Árnadóttir, 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, fundarstjórn forseta síðara sinni. Hæstv. forseti, ég vil nú byrja á því að taka það sérstaklega fram að ég fagna því að sjá hv. þingmann Áslaugu Örnu Sigurbjörnsdóttur hér meðal okkar og að hún taki til máls meira að segja. Þætti reyndar vænna ef að hún taki þátt í umræðum sem við erum hér við aðra umræðu vegna þess að það hafa einmitt vaknað spurningar af því að við höfum lært eitthvað nýtt sem við vissum ekki áður og þess vegna væri ósköp indælt að fá svör við þeim spurningum. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir, fundarstjórn forseta síðara sinni. Virðulegi forseti, mig langar að bæta því við að spurningar sem ég hef fylgst mjög vel með þessari umræðu hér. Það eru nætur og alla þá klukkutíma sem hún hefur farið fram. En það hefur ekkert nýtt komið fram
í þessari umræðu og kannski eitthvað nýtt fyrir þá hv. þingmenn sem hér eru inni en þá átta sig á hlutunum og kynna sér málið. Og við gerðum það bara fyrr og við gerðum það í nefndastarfi hv. utanríkismálanefndar. Og þar fengum við svör og leituðum svara við öllum þessum spurningum álitsgerðir og lögfræðilegar, lagalega fyrirvara og annað slíkt. Þannig að því var öllu svarað í nefndinni og síðan var því svarað hér alla fyrstu klukkutíma umræðunnar þegar við tókum öll þátt í umræðunni. En nú þetta er orðið eitthvað bandalag Miðflokksmanna að ræða málin sín á milli og spyrja sér spurninga sem þau vita svörin við og spyrja hér spurninga sem þau hafa fyrir löngu fengið svör við, að þá fylgist ég bara með á kantinum. Jæja, þá lítur út fyrir að þessum umræðum fundarstjórn forseta sé lokið og þá hyggst forseti bjóða áfram upp á umræðu þriðja orkupakka. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Frú forseti, þeim sem hér stendur ljóst að formaður utanríkismálanefndar var hér við upphaf umræðunnar og löngu búin að taka, eins og hún segir sjálf, umræðunni í nefndinni og það væri þá ekki úr vegi að hún svona leiddi okkur þá villuræfandi á rétta braut með því að segja okkur undan og ofan af því hvað gerðist í nefndinni, þeim okkar sem ekki eru svo lánsam að sitja þar. En í næstu ræðum mínum hér kem ég til með að rifja upp nokkuð af því sem fram hefur komið áður vegna þess að hér ekki fara fram umræður milli Miðflokksmanna, hv. þingmaður Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir. Það fólk hér fyrir utan húsið sem hefur fylgst með þessari umræðu nætur og daga undanfarið og gerir enn. Þannig að við erum ekki að tala við hvort annað hér í góðsemi, við erum að tala við þetta fólk sem fylgist með þessari umræðu. Og það hefur nefnilega borið á því, og það eru væntanlega 62–63% þjóðarinnar sem eru á móti þessum gjörningi og það ekki á þau hlustað. Og nú vona ég innilega, og ég ætla nú að óska Sjálfstæðismönnum innilega til hamingju með 90 ára afmæli flokksins sem verður núna á laugardaginn kemur, ef ég þekki rétt, verð þá leiðréttur ef það rangt. Og ég held að það væri nú ekki úr vegi fyrir hv. þingmenn Sjálfstæðisflokksins sem hyggjast taka þátt í kökupartíum hér og hvar landið að vera þar vel undirbúnir til þess að svara félögum sínum sem eru að meirihluta til á móti þessum gerningi. Og nú það ekki þar fyrir að ég ætli að gráta það að Sjálfstæðisflokkurinn sé með þessum gerningi hér að skjóta sig í fótinn og stimpla sig inn sem svona cirka 15% flokkur eða eitthvað svoleiðis. Ég ekkert að gráta það, en það kemur mér það ekkert við. En ég myndi nú bara í allri góðsemd ráðleggja þessu góða fólki að vera vel búið þegar það mætir grasrótinni sinni yfir rjómaköku og kaffi á laugardaginn. Og það held ég að tímanum væri vel varið fyrir þetta góða fólk að fara kannski yfir nokkrar spurningar með því fólki sem ekki var hér við fyrstu umræðu og því síður á fundi utanríkismálanefndar háttvirtrar. En þetta ekki það sem ég ætlaði að ræða í þessari ræðu. Ég ætlaði að ræða hér að það eins og við vitum, þá eru nokkrir fyrrverandi stjórnmálamenn sem að gjörþekkja innleiðingu bæði fyrst og annars orkupakkans og hafa fylgst með nú þessum pakka hér. Þeir hafa sem sagt gefið út yfirlýsingar á margan hátt og ég sé að ég á nú ekki nema 2 mínútur eftir að tímanum, þannig að ég verð að láta aðalatriði þess máls bíða næstu ræðu, en það fjallar einmitt afstöðu Ögmundar Jónassonar, háttvirts þingmanns, sem nú þar staddur að hann kallar sinn gamla flokk hreyfinguna Framboð vegna þess að sá flokkur sé hvorki vinstri né grænn lengur. Þannig slær þetta mál þann góða dreng. Og ég hef nú hér áður farið yfir það líka að einn sá þingmaður sem ef ég þekki rétt og verð þá leiðréttur,
sem var kannski mestur Evrópusinni þáverandi þingmanna Sjálfstæðisflokksins, fyrrverandi hv. þingmaður Tómas Ingi Olrik, sendiherra síðar og ráðherra, að hann hefur einnig sett fram mörg varúðar og varnaðarorð innleiðingu þessarar gerðar. Þannig að þetta er sem sagt atriði sem þarf að fara yfir, en síðan, eins og ég segi, þá mun ég í þeim ræðum sem ég mun flytja hér síðar í dag fara nokkuð yfir það sem hér hefur farið fram í skjóli nætur, því að til þess að gera þeim kleift sem ekki vöktu með okkur, þó þeir séu fjölmargir, gera þeim kleift að fylgjast með hvað það er sem við erum búin að vera að ræða hér og skiptir alla Íslendinga miklu máli. Þannig að því leyti að þessu sögðu ætla ég að taka mig hlé núna en kem sem sagt með þau skilaboð sem ég boðaði hér áðan í næstu ræðu. Svo háttar að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og verður því ræðutíminn styttur í 1 mínútu í síðari umferð. Fyrst veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Sæmundssyni fyrir ræðu hans og hlakka til að heyra framhaldið á þeim ræðuflutningi eins og hann hefur boðað hér. Í framhaldi af umræðum sem hér urðu áðan fundarstjórn forseta, þar sem rætt var nauðsyn þess að hér væru til svara aðilar sem að bera ábyrgð á þessu orkupakkamáli, að þá vil ég ítreka þá ósk að hv. formaður utanríkismálanefndar sé hér til svara varðandi ýmis atriði. Ég tel að hv. formaður utanríkismálanefndar geti ekki borið það fyrir sig að öllu hafi verið svarað og allt séu rangfærslur og allt sé misskilningur og allt hvað heita má. Þetta er náttúrulega ekki málflutningur sem er boðlegur. Við erum að fjalla hérna mál sem þannig vaxið að lögfræðilegir ráðuneytar ríkisstjórnarinnar hafa lýst því í ítarlegu áliti að þeir telji að með samþykkt þessa máls fái erlendir aðilar að minnsta kosti óbein áhrif á skipulag, ráðstöfun og nýtingu á orkuauðlindum Íslendinga. Við erum að fjalla þetta mál hér með hagsmuni barna okkar, barnabarna og óborinna kynslóða fyrir augum. Og það er algjörlega nauðsynlegt að hér séu til svara þeir sem að bera ábyrgð á þessu máli. Það er skiljanlegt að hv. þingmaður skuli vísa hér til hann er auðvitað háttvirtur og mikilsvirtur Ögmundur Jónasson. Og það var náttúrulega mjög merkilegt að fylgjast með því hvernig hann hefur fjallað afstöðu síns gamla flokks sem hann greinilega þekkir ekki. Hann sér hann ekki lengur sem vinstri, hann sér hann ekki lengur sem grænan, og það minnir okkur á það að það eru mjög stór mál sem eru undir í þessu orkupakkamáli sem að lúta að náttúruvernd og umhverfisþáttum sem ósværi þessu og við þurfum auðvitað að fjalla það í framhaldinu. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Já, ég tek undir með hv. þingmanni að það er mjög merkilegt að lesa og heyra það sem að fyrrum hv. þingmaður Ögmundur Jónasson hefur að segja sinn gamla flokk, en ég er ekkert hissa á því að hann skuli ekki þekkja þann flokk vegna þess að þau fáu atriði sem flokkið hafa upp úr liðsmönnum Vinstri grænna hér inni í þessari umræðu hafa að mestu fjallað markaðsvæðingu íslenskra auðlinda. Og ég hefði nú látið mig segja mér það 3 sinnum, eins og þeir segja fyrir austan, að slíkt myndi gerast hér á hinu háa Alþingi að liðsmenn Vinstri-hreyfingarinnar Græns framboð gengju hér fram svo hart
fyrir markaðsvæðingu auðlinda Íslands eins og þeir hafa gert sumir hverjir hér í umræðum í þinginu. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Já, herra forseti, það er sannlega merkilegt að sjá hvernig einstakir stjórnmálaflokkar hafa svona breytt ásýnd í vissum skilningi þegar kemur að þessu máli. Við höfum fjallað það hér í okkar orðaskiptum, hv. þingmaður, hvernig gamalreyndur og mikils metinn og mikils virtur leiðtogi í vinstri hreyfingunni grænu framboði, áður Alþýðubandalaginu, Ögmundur Jónasson, virðist ekki þekkja sinn gamla flokk. Það er sjálfstæðisfólk hér út allt land sem þekkir ekki sinn gamla flokk. Og ég öfunda ekki sjálfstæðismenn að vera að fagna 90 ára afmæli flokksins við þær aðstæður að hann stendur hér grár fyrir járnum í því að vilja samþykkja mál sem að dómi færustu og bestu manna veitir erlendum aðilum að minnsta kosti óbein áhrif á skipulag, ráðstöfun og nýtingu íslenskra auðlinda, náttúruauðlinda í eigu íslensku þjóðarinnar. Einhvern tímann reis þessi flokkur undir nafni en maður spyr, gerir hann það nú, Sjálfstæðisflokkurinn? Þá svarar andsvari síðar sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Já, herra forseti, ég held að þetta sé laukrétt hjá hv. þingmanni að liðsmenn þessara gömlu flokka, rótgrónu flokka, þekkja þá ekki lengur. Og ég er líka alveg viss það að margir framsóknarmenn þekki ekki sinn gamla flokk, þó hann sé með belti og axlabönd, álímdan þártopp í smekkbuxum og nýjum skóm. Ég er ekki viss að margir framsóknarmenn kannist við sinn gamla flokk, jafnvel í slíkum skartklæðum. En þannig er þetta nú að tímarnir breytast og flokkarnir með, og hver hefði trúað því að Framsóknarflokkurinn væri í þessari múnderingu og farin úr sauðskinsskónum á þessum tíma, og hver hefði trúað því að Vinstri grænir væru hér að markaðsvæða raforkuna, og hver hefði trúað því að Sjálfstæðisflokkurinn hlustaði ekki á sitt fólk á 90 ára afmælinu. Maður hefði nú haldið að menn myndu nú jafnvel girða sig í skartklæði og vanda sig í samskiptum við flokksmenn akkúrat á þessum tímapunkti, en svo er ekki. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, já, hv. þingmaður nefndi skrif ýmissa reyndra fyrrum stjórnmálamanna og það mætti reynda tína til miklu fleiri, því að stjórnmálamenn alveg frá vinstri til hægri á litrófi íslenskra stjórnmála í gegnum tíðina hafa eindregið varað við þessum orkupakka. Þar má nefna menn úr Alþýðubandalaginu, síðar Vinstri grænum, úr Alþýðuflokknum, síðar Samfylkingu. Það má nefna Framsóknarmenn, það má nefna Sjálfstæðismenn og jafnvel fleiri. Allt þetta hefðbundna litróf stjórnmálanna. Og leið horfum við upp á það að mikill meirihluti stuðningsmanna allra stjórnarflokkana er eindregið andsnúinn þessu máli. En þá vaknar spurningin þegar maður lítur á þetta tvennt. Í hvaða tómarúmi eða hvers konar rými eru þá ráðherrar, núverandi ráðherrar og þingmenn þessara flokka, ef að þeir ekki aðeins líta framhjá því sem að stuðningsmenn þeirra segja og hinir reyndari úr þessum flokkum, heldur beinlínis gera lítið úr þeim sem að leyfa sér að lýsa efasemdum þennan orkupakka og gagnrýna. Í hvers konar annaðhvort tómarúmi eða bergmálshelli eða ég veit ekki hvað það er, hvernig getur hv. þingmaður skýrt þetta, að þetta rof hafi átt sér stað, og að því marki, eins og ég nefndi, að menn jafnvel leyfa sér á tíðum dónaskap gagnvart fólki sem að
sem geldur varhug við þessum orkupakka. Aðvaranirnar berast úr öllum áttum, frá verkalýðshreyfingu, frá fólki sem reiðir sig á orku á samkeppnishæfu frá útlöndum líka, frá Noregi. En það eins og þessi hópur, þessi afmarkaði hópur þingmanna sé ónæmur fyrir þessu og svari því oft á tíðum með hreinum skætingi. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, ég hef spurt sjálfan mig að því hvers vegna ráðherrar og alþingismenn þessara ríkisstjórnarflokka hlusta ekki á sitt eigið fólk. Og ég spyr mig af hverju þeim finnst svo léttvægt að 63% þeirra sem taka afstöðu í skoðanakönnun nýlegri þetta mál eru alfarið á móti því. Og ég spyr mig af hverju þessir ágætu félagar okkar láta sér detta það í hug að troða þessu máli í gegnum þingið eins og þeir ætla að gera núna, þó að það taki þá aðeins lengri tíma heldur en upphaflega kannski var áætlað, að troða þessu máli niður í hálsmálið á kjósendur sínum. Hvað kemur þeim til? Og ég ætla nú að taka hérna smá forskot á sæluna og lesa hér eina spurningu einmitt frá háttvirtum fyrrverandi þingmanni Ögmundi Jónassyni þar sem hann spyr með leyfi forseta. Hann spurði: er Alþingi og stofnanaheimur stjórnmálanna þar með taldir meðvirkir fjölmiðlar að verða viðskila við félagslegar rætur sínar? Er þingið komið úr kallfæri við þjóðina? Ekki alveg, hluti þjóðarinnar er hér út á vellinum og það eru margir sem hafa glott hér framan í þann sem hér stendur af því að þeim finnst eitthvað fáliðað. En það eru nú margar fjöldahreyfingar sem hafa byrjað á færri og minni hópheldur en hér fyrir utan. Ég minni nú á það að postulati voru 12 upphaflega til dæmis. Þannig að ég skil ekki heldur þetta fálæti sem fulltrúar þessara flokka sýna kjósendum sínum. En auðvitað munu þá þessi sömu kjósendur sýna þessum flokkum sama fálætið í næstu kosningum. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, ég velti því fyrir mér hvað það segir okkur að mati hv. þingmanns að viðvaranirnar út af þessu máli hafi komið frá reyndum stjórnmálamönnum úr svo ólíkum flokkum. Því að í gegnum tíðina voru þessir menn sem að vísað hefur verið til nú ekkert alltaf sammála. Og ég hugsa að það hefur verið fá stór mál þar sem að þeir voru allir samstíga. En þeir eru það svo sannarlega hér. Og jafnvel menn sem að hafa verið Evrópusambandssinnar, já, menn eins og sá sem stundum kallaður faðir EES-samningsins, Jón Baldvin Hannibalsson, jafnvel þeir vara eindregið við því sem hér að vera. Hvaða ályktun dregur hv. þingmaður af því að þessir gömlu andstæðingar sem að tókust nú oft hart á í pólitíkinni árum og áratugum saman skuli í þessu máli tala nánast sem einn maður? Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, prýðis spurning sem ég þakka fyrir. Ég held að það sem að hefur fært þessa gömlu fjandvini, ef ég má orða það þannig, gömlu andstæðingar saman, það er svo sameiginlega reynsla sem þeir búa yfir af fyrri innleiðingum. Að þeir hafi séð hvað fór úrskeiðis við fyrri innleiðingar, það er að segja, og nú heyri ég ekki sjálfum mér fyrir skvaldri í hliðarsal, en hvað fór úrskeiðis við fyrri innleiðingar, að þessir ágætu menn hafa lært af því og eru þess vegna að koma fram
hoknir af reynslu og eru að reyna að sýna nýju kynslóðinni sem hefur haslað sér völl í þessum flokkum fram á það hvað gerist ef ekki vandað til innleiðingar eins og þessarar. En annaðhvort þessi unga kynslóð eða önnur kynslóð sem nú uppi í þessum flokkum, annaðhvort hún svona hofmóðug að hún kæri sig ekki ráð, en það til málsháttur íslenskur sem segir oft það gott sem gamlir kveða. Og ég held að það hefði verið ráð fyrir þessa flokka og talsmenn þeirra að hlusta á þessa höfðingja. Og að lokum veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. forseti, ég þakka þingmanninum ágæta ræðu sem hverfist svolítið þetta mál, hverju sætir að svo stórt mál sem ætti ekki og gerir ekki, það gerir það ekki. Það ætti ekki að hverfast einhverjar flokkspólitískar línur. Þetta ekki mál sem hagsmunir Framsóknarflokksins á Íslandi hverfast að keyra í gegn eða Sjálfstæðisflokks. Hér varðar þetta hagsmuni allrar þjóðarinnar. Og það ástæðan fyrir því að menn úr ólíkum flokkum með ólíkan stjórnmálabakgrunn koma að málinu og lýsa því að hér skuli fara varlega. Það fræðigrein sem mikið notuð á mínum öðrum starfsvettvangi sem heitir upp á enska tungu Crew Resource Management eða áhafnasamstarf. Stundum verið útlagt sem Company Resource Management á enska tungu sem tekur þá til alls fyrirtækisins sem fólk vinnur hjá. Og ég álít að þau fræði sem þar eru kennd og eru notuð og eru áratuga gömul og hafa verið í þróun, að þau eigi við á vinnustöðum þótt þeir séu ekki tengdir flugi, eins og þessum. Þar snýst málið að finna rétta leið og örugga leið. Hún snýst ekki að halda einhvers konar valdajafnvægi eða það að sýna mátt sinn í ákvarðanatöku eða hver myndi velja vera borð í flugvél á 800 km hraða þar sem flugstjórinn myndi taka sínar ákvarðanir á þeim forsendum að þær hverfðust það að sýna vald sitt. Það gæti aldrei verið góð meðferð á valdi. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, svo ég haldi nú áfram að vitna hér í smá bútum í hv. fyrrverandi þingmann Ögmund Jónasson, þá hefur hann einmitt haldið því fram að þetta mál sé miklu, miklu stærra en flokkapólitík og ég honum hjartanlega sammála. Þetta mál ætti núna, ef hér væri allt með felldu inn á þinginu, þá ætti þetta mál núna að vera í sameiginlegu ferli okkar allra sem hér eru inni, þannig að enda niðurstaðan á málinu yrði eins hagfelld eins og hægt er. Og Ögmundur kemur einmitt inn á þetta og ég mun nú fara betur yfir það í næstu ræðu, en hann segir einmitt hér innan húss hverfast þessi mál nokkuð flokkslínur þó að það séu nánast einungis einn flokkur og jú, annar minni með sem eru á móti þessum gerningi hér inni. En Ögmundur segir orðrétt með leyfi forseta, en það svo undarlegt að þegar rætt málið mann á milli út í samfélaginu, þá blasir við allt önnur mynd. Þar eru hlutföllin allt önnur. Þar fólk sem kaus Sjálfstæðisflokkinn, Framsóknarflokkinn og Vinstri-hreyfinguna grænt framboð í góðri trú á allt öðru róli en meintir fulltrúar þeirra á Alþingi. Og takið eftir því að þessi ágæti fyrrverandi kollegi okkar, hann segir
fólkið kaus þessa 3 flokka í góðri trú. En flokkarnir 3 eru gersamlega að bregðast sínum kjósendum. Þó þeir séu í smekkbuxum og með álífdan hártopp og hvað má vita og í nýjum skóm, þá eru þeir samt að bregðast kjósendum sínum. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Mig langar til að halda aðeins áfram með þessa hugleiðingu sem ég var komin inn á hér áðan. Það um það hvernig á að vinna saman og þessa hugmyndafræði það sem kallað í daglegu tali CRM. Þar snýst hugmyndafræðin það að komast að niðurstöðu með gagnrýninni hugsun. Að viða að sér upplýsingum og reyna síðan að komast að því hvað rétt en ekki í einhverjum morfístíl að niðurstaðan verði hver hafði á rétt að standa. Og mér liggur það í rúmi léttu hvort að ég yrði leiðréttur hér með einhverja hluti. Ég yrði þakklátur fyrir það. En það bara ekki boðið upp á það að leiðrétta. Hér talað í fullyrðingum þegar maður spyr en maður fær ekki svör við þeim spurningum sem eru hvað áleitnastar og skipta hvað mestu máli. Já, en tíminn var kominn. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, ég tek mjög undir það sem að hv. þingmaður sagði hér í þessu seinna andsvari. Og auðvitað er það þannig að hv. þingmenn eins og hv. formaður utanríkismálanefndar þarf ekkert að taka þátt í þessu með okkur ef hún telur sig vera búin að gera skyldu sína og nennir ekki að hanga yfir okkur. Það er hennar fullkomni réttur. Það er hins vegar angi af þessu máli, tel ég, sem plagsiður í íslenskri pólitík. Menn viðurkenna ekki mistök, hvað sem á dynur. Það er verið að grafa holu upp á 100 milljarða í Vatnsmýrinni af því að menn gangast ekki við mistökum. Og hér er verið að ofra framtíð þjóðarinnar, barnanna okkar og barnabarna, af því að menn viðurkenna ekki mistök. Og halda menn að sá hópur sem hér situr inni að hann langi eitthvað til þess í fyrirsjáanlegri framtíð að segja við þessa sömu aðila: við sögðum ykkur þetta, við vörðum ykkur við. Það er ekki það sem okkur langar til. Við viljum taka saman höndum með þessu fólki og ganga þannig frá þessu máli að það sé til sóma. Þá andsvörum lokið og til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, mér þykir hlýða þegar hér komið umræðunnar að draga saman helstu þætti. Áður en ég geri það vil ég samt varpa hérna fram einni spurningu. Sögðu ríkisstjórnarflokkarnir 3 og sögðu fylgihnettirnir 3 kjósendum það fyrir síðustu kosningar að þeir myndu afsala auðlindum þjóðarinnar í þeim mæli sem lýst í lögfræðilegri álitsgerð lögfræðilegra ráðuneyta ríkisstjórnarinnar að erlendir aðilar myndu að minnsta kosti fá óbein áhrif á skipulag, ráðstöfun og nýtingu orkuauðlinda þjóðarinnar. Það er einmitt þetta sem að ríkisstjórnin situr uppi með. Hún leggur hér fram mál. Hún leitaði eftir áliti færustu manna. Allt eru þetta vönduð og góð álit og höfundu sínum til sóma. Þeir 2 sem hér hafa oft verið nefndir, Friðrik Árni Friðriksson Hirst og Stefán Már Stefánsson, fjalla annars vegar mögulegan árekstur þeirra gerða sem að
fylgja þessum orkupakka við stjórnarskrá lýðveldisins Íslands og hinn bóginn að þá fjalla þeir áhrif ýmis af innleiðingu orkupakkans. Hvað fyrra atriði varðar niðurstaða þeirra að verulegur vafi, það þeirra orðalag, verulegur vafi, undirstrika orðið verulegur, það árétting af þeirra hálfu og það að tvítaka það önnur árétting, að verulegur vafi leiki á því að þessi ákvæði sem þarna verið að innleiða standist stjórnarskrá lýðveldisins. Á hinn bóginn að þá fjalla þeir áhrif af innleiðingunni og komast að þeirri niðurstöðu sem ég gat hér í upphafi ræðu minnar og það ítrekað í álitinu að erlendir aðilar komist í þá aðstöðu með samþykkt þessa orkupakka að geta haft að minnsta kosti óbein, þeir skilja eftir hvort það sé einhver leyti bein, að minnsta kosti óbein áhrif, herra forseti, á skipulag, á ráðstöfun, herra forseti, og á nýtingu, herra forseti, orkuauðlinda þjóðarinnar. Það þessum ástæðum, herra forseti, sem við erum hér, þingmenn Miðflokksins, að fjalla þetta mál og spörum okkur hvergi, vegna þess að hér undir hagsmunir barna okkar, barnabarna og óborinna kynslóða í landinu. Þegar á reyndi fyrir 25 árum, þá voru hér menn sem höfðu það bein í nefinu að þeir létu það ekki yfir sig ganga við samþykkt þessa EES-samnings, annað heldur en að, og tóku ekki annað í mál en að fiskveiðiauðlindin yrði ekki undir í því máli. Núna allt annað uppi. Núna virðast vera hér menn sem að ráða hér fyrir löndum með þessum fylgitunglum sem eru sveimandi í kringu þá og þessara 3 ríkisstjórnarflokka sem að vilja og ganga fast fram í því, samþykkja að erlendir aðilar ná ítökum hér í annarri auðlind sem orkuauðlindin. Málið var kynnt með þeim hætti, herra forseti, að til þess að vega upp augljósa veikleika ætti að setja lagalegan fyrirvara. Það hefur engin greining farið fram á því með hvaða hætti þessi fyrirvari nær að upphefja þau vandamál sem eru í þessu máli. Og það hefur verið gerð mikil leit á honum eftir að hann gufaði upp skyndilega í ræðu hv. formanns þingflokks Sjálfstæðisflokksins upp úr klukkan 4, 15. maí, þegar hann greindi frá því að fyrirvarinn væri nánast ekki til sem slíkur, en ég sé það að hann hér kominn í drögum að reglugerð eins og að ykkur texti í reglugerð megni það að upphefja þjóðréttarlegar skyldur sem við öxlum með því að samþykkja þennan orkupakka. Hér fjölda spurninga ósvarað varðandi 4. orkupakkann, varðandi reynslu Norðmanna sem beittu sér fyrir og settu 8 fyrirvara og það þarf líka, herra forseti, að skýra afar sérkennileg ummæli í álitsgjafa ríkisstjórnarinnar sem hingað kom, svissnesks lögmanns. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti. Ég þakka hv. þingmanni Ólafi Ísleifssyni kærlega fyrir ræðuna. Ég hef sjálf verið að velta fyrir mér hvað liggur í þessum orðum skipulag, ráðstöfun og nýtingu orkuauðlindarinnar, hvað það þýðir í raun og veru fyrir okkur, og ég hef hingað til verið að velta því svolítið fyrir mér hvort að það tengist einhverju böndum þau drög sem liggja á samráðsgátt stjórnvalda þar sem fjallað breytingar á stjórnarskránni með tilliti til auðlinda.
Og ég einhvern veginn ímynda mér að þetta hangi saman. Að það þurfi hreinlega að fara í það að huga að breytingum á stjórnarskrá svo að allt planið gangi upp. Þess vegna myndi ég gjarnan vilja heyra betur hvað felst í þessum þriðja orkupakka og hvað hv. þingmaður á við þegar hann talar skipulega ráðstöfun og nýtingu orkuauðlinda sem sannarlega kemur fram í þriðja orkupakkanum. Hvar til dæmis erum við þá að hugsa virkjanirnar, erum við að hugsa bara það vatnsafl, við erum með uppistöðulón og svo lengi mætti telja. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið og langar að segja það að varðandi stuðningsmenn og stuðningsflokka þessara ríkisstjórnar, þá er út af fyrir sig hægt að skilja stuðning að óséðum pakkanum, stuðning Samfylkingar og Viðreisnar. Þessir flokkar hafa í raun og veru ekki nema eitt málefni til að berjast fyrir og það er aðild að Evrópusambandinu. Og þeir náttúrulega líta þannig á að með samþykkt þessa orkupakka væri stigið mikilvægt skref í þá átt. Að sama skapi virðast þeir líta þannig á að synjun af hálfu Íslendinga það að samþykkja þessi ítök erlendra aðila í íslenskar orkuauðlindir í eigu þjóðarinnar gæti með einhverjum hætti truflað leiðina sem að þeir vilja fara inn í Evrópusambandið. Þannig ég get alveg skilið og auðvelt að átta sig á stuðningi þessara aðila. Ég viðurkenni það, herra forseti, að ég þekki engan sem skilur þankagang Píratasafnaðarins og ætla ekki að reyna að skilja þá. En mér með öllu óskiljanlegt hvernig þeir þrír flokkar sem að eiga sér langa og virðulega sögu hér, hvernig þeir yfir höfuð geta lagt nafn sitt við þennan óskapnað sem að liggur hér fyrir. Þetta mál er algjörlega vanbúið. Það er algjörlega ófullnægjandi undirbúningur. Það er ótal spurningum ósvarað og svo ber við að þeir sem hafa valið sér til ábyrgðar starfa á vettvangi þingsins, að þeir koma hér í ræðustól og varla hægt að skilja það öðruvísi heldur en að þeir nenni ekki að sinna því að svara áleitnum spurningum sem eru upp í þessu máli. Hvílík framganga, herra forseti. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir svarið. Það er alveg, ég get vel tekið undir það, það er ekkert óeðlilegt að Evrópusinnuðu flokkarnir á þingi geri allt sem í þeirra valdi stendur til þess að fá algjöra innlimun í Evrópusambandið, ef ég get notað það orð eða það orðalag. En ég get algjörlega tekið undir að mér finnst undarlegt að við horfum á flokka eins og Sjálfstæðisflokkinn, Framsóknarflokkinn og svo Vinstri græna. Og það er alveg furðulegt að þessir þrír flokkar hafi ekki það vit að bera að nýta sér þá lögformuðu leið að senda orkupakka 3 í sáttarferli til sameiginlegu EES-nefndarinnar og sér í lagi og segjum það að það mun ekki ganga upp. Þá má, nú ætla ég að nota orðið neyðarhemil, að þá ætti það að vera þessum flokkum neyðarhemill að fresta málinu alla vegana þangað til búið er að úrskurða í Noregi 23. september næstkomandi. Við erum búin að bíða, ég held að það verður enginn pirraður út í okkur þó að við bíðum í nokkra mánuði og gera þá hlutina rétt, leggja út af reynslu annarra þjóða og svo framvegis. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, það verður ekki sagt að það sé glæsibragur
yfir Sjálfstæðisflokknum þegar hann fagnar nú 90 ára afmæli. Flokkur sem hefur litið á sig og kynnt sig sem kjölfestu í íslenskum stjórnmálum. Af hálfu fræðimanna flokksins kenning það að ef hans nýtur ekki við, þá ríkir glundroði, svokölluð glundroðakenning. Aðrir fræðimenn og að sömu leyti hinir sömu hafa uppi aðra kenningu og það það að landsfundur Sjálfstæðisflokksins sé slík samkoma að jafna megi við þjóðfundi og þar sé í raun og sanni ráði ráðum hins íslenska samfélags og þjóðfélags. Þetta hefur ítrekað komið fram í mjög hátimbruðum og hátegnarlegum skrifum í því blaði sem eitt sem var málgagn flokksins, Morgunblaðinu. Að það skuli koma í hlut þessa flokks að ætla að standa því hér og beita sig fyrir því að alefli að hér sé erlendum aðilum veitt íhlutun í orkuauðlindir þjóðarinnar sem lögfræðilegir ráðuneytar ríkisstjórnarinnar leggja nánast að jöfnu við að erlendum aðilum yrði falin ákvörðun fiskveiðiafla á Íslandsmiðum. Þetta þvílíkt hlutskipti að það hefur bara ekki nokkuð með að geta séð þetta fyrir. Framsóknarmannamann, sú virðulega frú og á stundum tilkippileg í samstarfi við aðra flokka. Hún núna ekki eins prúbúin eins og stundum áður og þarf að skreyta sig með álindum einhverjum höfutopp eða lokk. Og Vinstri grænir sem að byggja hér á þjóðernissinnaðri kennd og landvörnum, að þeir skuli, þegar þeir nú í fyrsta sinni stýra hér ríkisstjórn í lýðveldinu, að þá skuli þeir bera ábyrgð á ríkisstjórnarforystu stjórnar sem ætlar að veita erlendum aðilum þessi ítök í orkuauðlindir þjóðarinnar. Hvaða orð má hafa um þetta, herra forseti? Forseti ætlar ekki að velja orðin fyrir hv. þingmann, hins vegar minna hv. þingmann á að virða ræðutíma. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Ólafi Ísleifssyni fyrir ræðuna því að það er hollt að skoða reglulega á löngum ferðum hvaðan var farið og ekki síður hvert skal halda. Og það nú svo í þessu máli að við erum búin að fara ansi víða vegna þess að málið stórt. Og það ekki svo að við séum búin að missa sjónar á því hvert skuli halda, en ég hef á tilfinningunni að það sé rétt sem að hv. þingmaður að ýja að, ef ég skil hann rétt, að af því hvað málið stórt og víðfeðmt, þá hafi kannski í meðförum allavega utanríkismálanefndar háttvirtrar á lokametrunum verið svona stokkið svolítið á ákveðna og afmarkaða þætti málsins sem að fólk taldi að væru svona lausnarorð til þess að geta leyft kerfinu að hafa sinn gang. Vegna þess að það sem verið að bjóða upp á hér í umræðunni að þetta snúist allt neytendavernd, það á við í meginlandshugmyndafræði en ekki á Íslandi, ætla ég að leyfa mér að segja fullum fetum. Ekki á Íslandi. Og mig langar til að spyrja hv. þingmann að því hvort hann sjái þetta mál á sama hátt, að hér verið að stökkva á ákveðin orð án þess að kafa dýpra í það hvað stendur þeim að baki. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson.
Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Jóni Þór Þorvaldssyni kærlega fyrir andsvarið. Hann gat störf á vettvangi utanríkismálanefndar og ég hafði tækifæri til að sitja nokkra fundi nefndarinnar í aðdraganda þessa máls. Ég tek eftir því að formaður og ýmsir aðrir nefndarmenn ljúka miklu lofsorði á eigin störf og telja þau hafa verið hinn ágætustu. Ég vil ekki varpa rýrð á störf annars fólks með nokkrum hætti. En þegar því haldið fram að hér hafi verið haldnir heilir 9 fundir í utanríkismálanefnd um þetta mál, hvað á maður að segja við slíku? Er það mikið eða er það lítið þegar hagsmunir þjóðarinnar eru undir? Þegar það er undir spurningin það hvort að erlendir aðilar fá ítök hér í orkuauðlindum þjóðarinnar, eru þá 9 fundir mikið eða lítið? Ég ætla að leyfa mér að segja það að ég var viðstaddur og tók þátt í fundi þar sem mættur var prófessor Davíð Þór Björgvinsson, höfundur fræðirits Evrópurétt og nú varaforseti Landsréttar. Í svari við spurningu frá mér á fundinum þjóðréttarlegt gildi hins lagalega fyrirvara svaraði hann í áheyrn fundarmanna og þar á meðal hv. formanns utanríkismálanefndar að hann hefði náttúrulega ekkert gildi í þjóðréttarlegu skilningi og bætti því við að hann væri til heimabrúks. Ég skal ekki segja nákvæmlega hvort að lagaprófessorinn og dómarinn átti við heimabrúks þannig að honum yrði veifað framan í kjósendur eða hvort að þetta væri ætlað til heimabrúks til notkunar til þess að róa þingflokk Sjálfstæðisflokksins sem að minnst lengi vel var órólegur yfir þessu máli, skal ég ekki segja. En þetta sagði hann og ég furða mig á því að hv. formaður utanríkismálanefndar skuli ekki hafa dregið neinar ályktanir af þessum svörum prófessors Davíðs Þórs Björgvinssonar á umræddum fundi utanríkismálanefndar. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 8. þingmaður Norðvestur kjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Ég held að það liggi svo í þessu að væntanlega hefur meiri tíma verið eytt í að rýna álit ákveðinna manna og mögulega kvenna heldur en annarra og meiri tíma eytt í að rýna þá niðurstöðu sem að menn og konur vildu sjá annars vegar heldur en að rýna texta og efni sem að varðaði það sem að rétt væri. Það er að segja hvað er fært og það er þessi stjórnarskrárvandi vegna þess að þetta er alþekkt og það eru til fræðikenningar þetta þegar í rökfræði þegar mönnum fatast fótur og í raun og veru hengja sig á efnisatriði og byggja síðan, eða það er að segja niðurstöðu efnisatriði sem er niðurstaða máls og byggja svo allan sinn málflutning utan það en leita ekki að rökum og komast að niðurstöðunni síðar eftir nákvæma könnun. Og ég mun kannski koma betur inn á það hérna í nokkrum ræðum sem að ég er með undirbúnar það að rýna þennan lagatexta sem liggur til grundvallar þeim álitum sem gefin hafa verið. Og ég held að það sé ansi mikilvægt að við gerum okkur grein fyrir hvað þetta þýðir svo í raun og veru þegar við þurfum að fara að vinna eftir þessari niðurstöðu sem ákvæðið var að hengja sig á. Já, við verðum að innleiða. Og í síðara sinni svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni athugasemdir hans. Það er engin ástæða til þess að draga fjöður yfir það
að það var leitað til hóps fræðimanna og lögð fyrir þá spurning það hvort að ákvæði gerða í þessum orkupakka rækjust á við stjórnarskrána og að þessum fræðimönnum ber ekki öllum saman. Allt eru þetta hinir virtustu og ágætustu fræðimenn sem hafa getið sér mikið orð fyrir þekkingu sína á lögum. Og það engin sérstök tíðindi að lagamönnum beri ekki saman. Ríkisstjórnin situr hins vegar uppi með það að 2 þessara álitsgjafa sem með því að skrifa álit í þágu ríkisstjórnarinnar náttúrulega orðnir lögfræðilegir ráðunautar ríkisstjórnarinnar, færa mjög ítarleg rök fyrir því í fyrsta lagi að verulegur vafi leiki á því hvort að samþykkt þessa orkupakka leiði af sér árekstur við stjórnarskrá lýðveldisins og þeir fjalla sömuleiðis mjög ítarlega og kannski að einhverju leyti mun ítarlegar heldur en gert í öðrum álitum afleiðingar af samþykkt þessa orkupakka. Og þar ber hæst þá niðurstöðu þeirra að erlend stofnun fái að minnsta kosti óbein áhrif á skipulag, ráðstöfun og nýtingu. Þeir taka sömuleiðis fram að valdaframsal af því tagi sem hér uppi sé meira heldur en áður hefur sést síðan að við gerðumst aðilar að sáttmálanum Evrópska efnahagssvæðið. Þannig að ríkisstjórnin verður að gera betur heldur en að bera á borð eitthvað klastur, eitthvað fyrirvara sem að reyndust nú gufaður upp á tímabili og leit hefur staðið yfir og það verður að vinna þetta mál miklu betur heldur en raun ber vitni. Andsvörum lokið og til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti. Hjörleifur Guttormsson, fyrrverandi ráðherra, segir í grein sem Morgunblaðið birti eftir hann 3. orkupakka ESB að ríkisstjórnin sé að fegra þann pakka og segi ekki heiðarlega frá álitum lögfræðinga málið. Jafnframt varaði Hjörleifur við því í grein sinni að ESB verði farið yfir auðlindum landsins í gegnum orkupakkann. Núna staðan þannig að utanríkisráðherra ætlar Alþingi samkvæmt ofangreindu að innleiða orkupakka 3 með þeim fyrirvara að viðkomandi bindandi reglur hans komi ekki til framkvæmda nema þingið heimili lagningu sæstrengs til raforkuflutnings frá Íslandi og Hjörleifur Guttormsson segir í greininni með leyfi forseta: þá þarf jafnframt að taka á nýjan leik afstöðu til þess hvort reglurnar standist stjórnarskrá. Með þessu á að læða í gegn staðfestingu Alþingis og orkupakka 3 sem augljóslega stríði gegn stjórnarskrá lýðveldisins að hans mati og viti og óumdeilanlega yrði virkur ekki síðar en með lagningu sæstrengs. Tilvitnun lokið. Það ágætt að minnast þess að Friðrik og Stefán Már, sem okkur hefur verið tíðrætt hér í dag, segja í álitsgerð sinni, með leyfi forseta: það réttur EES-EFTA-ríkjanna samkvæmt EES-samningnum að neita upptöku gerða í EES-samninginn og eftirfarandi innleiðingu á viðkomandi gerðum. Og þeir segja áfram: slíkt kallar hins vegar á sáttameðferð á vettvangi sameiginlegu EES-nefndarinnar. Þeir gera einnig að umtalsefni þá annmarka sem birtast á boðuðum fyrirvara vegna sæstrengs, með leyfi forseta: þessi lausn þó ekki gallalaus. Tilvitnun lýkur. Lögmennirnir taka fram að ef Alþingi afléttir fyrirvörunum við fyrirliggjandi ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar frá 5. maí 2017 þá ber þinginu meðal annars að gæta að því hvort þær ESB-gerðir sem ákvörðunin tekur til samræmist stjórnarskrá lýðveldisins. Það sama hvort sæstrengur sé til staðar eða ekki. Þeir segja
með leyfi forseta: „Það breytir það því ekki að þriðji orkupakkinn verður ekki tekinn upp í íslenskan landsrétt núna nema hann standist stjórnarskrána. Þannig að ákvörðun Alþingis að innleiða þriðja orkupakkann í landsrétt verður að miðast við þá forsendu að grunnvirkjun yfir landamæri verði komið á fót hér á landi.“ Þetta er býsna skýrt hjá þeim félögum og ég skil vera vel að Hjörleifur Guttormsson hafi vitnað til þeirra með svona afgerenda hætti eins og hann virðist gera. Og að mínu mati, ég farin að hallast á þá skoðun að við séum að byrja á röngum enda. Það er verið að innleiða í rauninni í rangri tímaröð það sem þarf að gerast og ég velti fyrir mér af hverju það er gert. Og ég þreytist sjaldan á að fjalla það að næstkomandi 23. september mun stjórnlagadómstóll í Noregi taka sitt mál til úrskurðar og þar með finnst mér eðlilegt að við bíðum í nokkra mánuði hér á landi til þess að vita með óyggjandi hætti hvað það er, hvaða niðurstaða verður hjá þeim í Noregi. Hitt er svo það sem við höfum ítrekað bent á að það er lagalega réttast að vísa orkupakka 3 til sameiginlegu EES-nefndarinnar og það er ekki með því verið að gefast upp fyrir kerfinu. Við erum einmitt að virða þann auð sem finnst í embættismönnum og fá þá til að framkvæma það sem okkur finnst vera eðlilegt að gera á þessu stigi málsins. Það hlýtur að vera akkúrat núna vera sá tímapunktur sem við leitum réttu leiðanna og mér finnst kannski gáfulegast að byrja á því. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. forseti. Ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir þessa ræðu vegna þess að hún, þrátt fyrir að margt í henni sé eitthvað sem hefur verið rætt hér áður, kemur inn á eitt sem varð allt í einu mjög ljóst fyrir mér allavega og er afar áhugavert. Það er réttur EES-ríkjanna að hafna innleiðingu, sagði hv. þingmaður. Nú, það er rétt, það er réttur okkar og er hluti af þessu samningi um Evrópska efnahagssvæðið. En í 93. grein samningsins segir að ákvarðanir sameiginlegu EES-nefndarinnar skulu teknar með samkomulagi milli bandalagsins annars vegar og EFTA-ríkjanna hins vegar sem mæla einum rómi. En hvernig er þetta mál vaxið? Ef við skoðum það nú í grunninn. Noregur hefur sett 8 fyrirvara við þessa innleiðingu. Ísland hefur sett, eru það 1 eða 2? Getur einhver svarað því? Eða eru þeir 3? Eða eru þeir 4? En þeir eru ekki endilega þeir sömu og fyrirvarar Noregs. Liechtenstein hins vegar hefur innleitt. Hér tala EES-ríkin ekki einum rómi. Þetta mál er bara ekki útkljáð í sameiginlegu EES-nefndinni. Og mig langar til að spyrja hv. þingmann hvort að hún sjái þetta á sama hátt og ég, að hér sé áskilnaðurinn fyrir 93. grein EES-samningsins það að EES-ríkin tali einum rómi bara alls ekki uppfylltur og það að bíða eftir niðurstöðu stjórnlagadómstóls í Noregi sé raunverulega bara heilbrigð skynsemi. Svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir.
Hæstv. forseti. Ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir. Það er alveg ljóst í mínum huga að það muni verða einhvers konar flækjustig. Það er flækjustig sem mun myndast vegna þess að við erum að fara þessa leið. Við erum að tala þessa þingsályktun sem afléttir stjórnskipulegum fyrirvara, eins og það kallast. Síðan liggja fyrir okkur allavega 2 lagafrumvörp, ef ég hef tekið rétt eftir, og segjum svo að það verði samþykkt eða synjað og að þá munu þessir stjórnskipulegu fyrirvarar þeir falla úr gildi. Getur þá verið að þá þurfi málið í heild sinni að fara aftur til sameiginlegu EES-nefndarinnar. Ég tel þetta vera svo mikið flækjustig á svo einföldu máli að það er hreint með ólíkindum þar sem að við vitum að Norðmenn voru með 8 fyrirvara. Við vitum að til þeirra hefur ekki verið tekið og þeir bíða niðurstöðu úr því og þess vegna finnst mér að við eigum að læra af þeirri reynslu sem birtist í Noregi, hvort að það sé ekki best fyrir okkur á þessum tímapunkti að fá lögformlega leið í gegnum EES-nefndina, þannig að við séum að gera hlutina rétt. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Ég held að það sé akkúrat málið. Af hverju liggur svona ofboðslega á þessu máli? Af hverju er þessi gríðarlegi þrýstingur frá, ég leyfi mér að segja, Evrópusambandinu að klára þetta? Jú, það er vegna þess að markmiðssetningar sambandsins eru á þann veg að þeir þurfa nauðsynlega á því að halda að lönd eins og Ísland og Noregur sem eiga gríðarlegar auðlindir af endurnýjanlegri hreinni orku sem að falla fullkomlega að markmiðum sambandsins í loftslagsmálum fram til ársins 2050 að raun og veru flýta sem mest má aðgengi Evrópusambandsins að þessum auðlindum. Hrein orka fyrir allt Evrópusambandið. Og væri ekki alveg fullkomið fyrst að Norðmenn eru með þetta uppsteyt að vera að þvælast með einhverja fyrirvara, að svara þeim ekki í 14 mánuði, 15, 16 eða hvað þarf til, að svara þeim bara ekki og fá svo Íslendingana til þess að samþykkja innleiðinguna, samþykkja hana og segja svona í pólitískri yfirlýsingu, jú, þetta er allt í lagi, við kíkjum á þetta og þið farið bara heim og segja að þetta sé ígildi samnings. En þegar það er búið, þá eru Ísland og Liechtenstein komin á sama punktinn, það er að segja full innleiðing. Og þá er Noregur komin í vanda með sína fyrirvara að vera eina ríkið þegar málið í raun er svo vaxið að meirihluti EES-landanna er bara alls ekki sáttur við þessa innleiðingu. Einhver hlýtur ástæðan að vera. En hv. þingmaður, getur verið að svona liggi í málum? Þá svarar andsvari síðar sinni hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti. Þetta er nú bara áhugaverð pæling. Því að í upphafi fengum við þær fréttir að við þyrftum að samþykkja þetta þar sem að við værum það ríki sem stæði eftir. Hin ríkin væru búin að innleiða allt hjá sér og allt í góðum málum. Og þess vegna er svo mikilvægt að við fáum þessa aðra umræðu hér málið þar sem við lærum, eins og ég kallaði, nýjan sannleika og segjum það að þetta gangi einmitt eftir að við innleiðum orkupakka 3 og þá er einmitt hægt að nota sömu rök gagnvart Noregi og þess vegna ættum við að bíða í nokkra mánuði.
til þess að fá málið algjörlega á hreinan stað og byrja svo þaðan í frá og taka örugg og ákveðin skref í þá átt að ganga í þetta samkomulag á okkar forsendum. Það er eiginlega svolítið furðulegt að upplifa þennan hraða sem á að vera á málinu. Það er líka dálítið furðulegt að upplifa vöntun á, ég vil segja, fjölmiðlaumfjöllun. Við höfum einna helst lesið greinar í Bændablaðinu eins og við höfum ítrekað bent á. Það hafa birst greinar í Morgunblaðinu en víðar höfum við varla séð ábyggilega umfjöllun þetta gríðarlega mikilvæga mál sem orkupakki 3 er og í framhaldinu orkupakki 4. Það virðist enginn veita þessu gaum, það virðist enginn gefa því gaum á hvaða leið við erum og því er haldið fram að við séum að ala á ótta. Við erum bara raunhæf. Við viljum bara standa föst í lappirnar. Við viljum vita hvað við erum að gera og við viljum vita hvert við eigum að stefna. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti. Ég vil þakka þingmannum fyrir ágæta ræðu. Fram kemur í umsögn Samtaka iðnaðarins við þessu orkupakkabröldu öllu saman að von sé á 4. orkupakkanum og hann sé öllu viðameiri eða víðtækari, man ekki hvort orðið notar, viðameiri eða víðtækari heldur en sá 3. Og heyra, svona lesa má milli línanna í umsögninni að samtökin telja ekki síður mikilvægt og jafnvel mikilvægara að gæta íslenskra hagsmuna þegar kemur að þessum 4. orkupakka. Nú liggur fyrir að einhverjir hafa í stjórnsýslunni, hagsmunasamtök, mögulega einhverjir þingmenn og ráðherrar, upplýsingar innihald þessa 4. orkupakka. Og maður velti því þá fyrir sér, meðal annars út af því sem að Samtök iðnaðarins skrifaði sínu áliti, eða sinni umsögn, hvort að það sé rétt að aflétta stjórnskipulegum fyrirvara núna áður en að við sjáum svart á hvítu hvað er í þessum 4. orkupakka. Hvort það sé ekki skynsamlegra að horfa á málið heild, átta sig á því hvort það þurfi að fara aðra vegferð með að aflétta stjórnskipulegum fyrirvara þegar orkupakki 4 kemur, eða hvort að niðurstaðan verði sú að þegar hinn víðtækari pakki kemur að þá þurfi ekki að fara þessa leið fyrir þingið vegna þess að við séum búin að aflétta stjórnskipulegum fyrirvara í orkupakka 3. Getur verið að túlkunin verði sú að þetta sé þannig framkvæmd og breyting að þess mun ekki þurfa. Þetta sé tæknileg breyting eins og gjarnan orðað þegar verið er að bæta eða svona bæta við reglur og slíkt. Þá svara andsvari hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis. Nei. Hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti, þetta er mjög áhugavert. Ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir. Eins og þetta virðist blasa við okkur í Noregi, þá var orkupakki 3 innleiddur þar. Eftir stendur að það þarf að taka ákvörðun hvort að rétt hafi verið að staðið að málum og ég held að það séu 14, 15, 16 mánuðir síðan að fyrirvara voru þar setti fram og síðan hefur ekkert til þeirra spurst. Miðað við það að strax er farið að innleiða það sem að kemur fram í orkupakka 4 í Noregi, það er allavega farið að huga hressilega hratt að þeirri innleiðingu, þá getur maður ímyndað sér að það sama verði hér upp á teningnum. Og það sem verra er að nú höfum við alls ekki séð hvað felst í orkupakka 4. Þar af leiðandi höfum við ekki hugmynd hvað er í honum.
þar sem við þó vitum að það eru 1000 blaðsíður. Og ég er ekkert viss að sú afgreiðsla, ef að allir hlutir eru eins og mér sýnist þeir blasa við, fari í gegnum þingmenn á Alþingi Íslands. Þannig að það kæmi mér ekkert á óvart að það sé þessi pakki sem skiptir hvað mestu máli til þess að geta komið pakka 4 hratt og örugglega í gegn. Allavega sýnist mér að líta þannig út ef að við horfum til Noregs. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, það ósköp eðlilegt að þingmenn staldri við og velti fyrir sér hvort að sú töf sem að orðið hefur á innleiðingu á orkupakka 3 hér í Íslandi sé ef.t.v. það besta sem komið hefur fyrir lengi. Sú töf sem að orðið hefur á innleiðingunni gerir það verkum að nú sjáum við glitta í það sem bíður okkar í orkupakka 4. Þó svo að eflaust séu einhverjir, ekkert eflaust, við bara vitum það eru aðilar hér í samfélaginu, hagsmunasamtök og fleiri sem að virðast hafa fengið einhverja kynningu á þessu og í svari utanríkisráðuneytisins starfandi starfshópur sem að fjalla þennan orkupakka 4. Ég held að það sé ekki síst mikilvægt þess vegna að við stöldrum við og veltum þeim spurningum upp og spyrjum hreinlega, höldum áfram að spyrja í von að fá einhver svör frá þingmönnum stjórnarflokkanna eða fylgjendum eða þeim þingmönnum sem fylgja til að innleiða þennan orkupakka, hvort að þeir hafi fengið kynningu á því hvað felst í 4. pakkanum. Hvort að það mat sérfræðinga sem vinna fyrir ríkisstjórnina að innleiðing á 4. orkupakkanum sé beint framhald, eðlilegt framhald af orkupakka 4. Ef svo þá hljóta stjórnarþingmennir að þeim fengið kynningu á því hvaða breytingar verða gerðar á orkuumhverfinu þegar að 4. pakki verður innleiddur. Ég mun hér í ræðu minni eftir leitast við að segja örlítið frá því eins og vegna þess að í dag var birt á heimasíðu Evrópusambandsins yfirlýsing og svona smá úttekt á því hvað að búið sé að fara með þennan 4. pakka í gegnum ferlið, ef ég hef skilið þetta rétt. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstvirtur forseti, ég þakka hv. þingmanni spurninguna. Ég er ekkert alveg viss að stjórnarliðar, þingmenn stjórnarliðar hafi fengið kynningu á orkupakka 4. Stundum hefur því verið haldið fram að þingmenn séu minnstu peðin á borðinu og það séu aðrir sem að taki ákvarðanir sem skipta máli. Þannig að ég hreinlega vel að trúa því ekki að þeir ágætu hv. þingmenn sem að sitja hér oftast með okkur séu svo fastir í sinni framsögn að þeir geti hafa séð hvað felst í orkupakka 4 og velji ekki að koma hér til svara við okkur sem höfum ítrekað kallað eftir upplýsingum hvað felst í orkupakka 4 ef að hann kominn einhverja leið inn í okkar íslenska stjórnkerfi. Ég vil ítreka það að ég held að við þingmenn séum oft á tíðum minnstu peðin á borðinu og við reynum að leita eftir svörum og sannleika í því sem að við viljum halda á lofti og ég held að fólk sé almennt að gera það af heilum hug. Þannig að en það breytir ekki því að það væri ósköp gott fyrir okkur að fá kynningu á orkupakka 4 síðan kominn inn í stjórnkerfið og ég verð að vera sammála því.
Andsvörum er lokið og til máls tekur hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti. Nú byrjaði ég að auglýsa eftir því hvar og hvernig því var svarað og hvernig eftir hér undir var óskað líka að afmá Ísland af þessum svokallaða PCI-lista. Því ég er hér með skýrslu eða yfirlit frá Evrópusambandinu síðan í mars sem að heitir Clean Energy for All Europeans eða hrein orka fyrir alla Evrópubúa. Það sem að Ísland reyndar sést ekki en það er hér snúra teiknuð innan frá Skotlandi út á Atlantshafið og ég geri ráð fyrir hún liggi ekki til Færeyja en heldur til Íslands eða kannski liggur hún svo sem fram í Íslandi, ég veit það ekki en það má gera ráð fyrir að þetta sé tenging við Ísland og þess vegna hlýtur stjórnarmeirihlutinn upplýsingar hvernig stendur á því þetta sé þarna þá inni. En það er annað sem ég tók eftir í dag á heimasíðu Evrópusambandsins að þá er ennþá fjallað þennan 4. orkupakka eða þessa stefnu þeirra sem kallað hreina orku fyrir alla Evrópubúa og þar segir, og ég fæ ekki annað síðan heldur að þetta sé nýtt, það hafi gerst í dag, ég hafi komið fram í dag, ég hef samt fyrirvara á því ef eitthvað farið fram hjá mér, að Evrópusambandið hafi nú þegar afgreitt uppfærslu á orkustefnu sinni, umhverfi eða sem sagt á rammanum og hvernig eigi að komast frá því að nota jarðefnaeldsneyti í hreinni orku og svo framvegis. Þessu plaggi er síðan skipt niður í nokkra hluta, orkunýtni bygginga, endurnýja orku öryggi eða nýtni og svo framvegis. Síðan er eitt í þessu öllu saman sem heitir Electricity Market Design. Með leyfi forseta myndi ég leyfa mér að þýða það í rauninni bara virkni markaðins eða hvernig markaðurinn á að virka og þegar að það er skoðað nánar hvað þarna er átt við þá er það er ýmislegt kemur fram þarna en meðal annars er fjallað uppfærslu á þessari svokölluðu ACER-stofnun og ég leyfði mér lauslega að reyna að þýða þetta. Ég hef fyrirvara því að þetta er ekki þýtt af löggiltum aðilum með slíkt. Þarna segir, með leyfi forseta, að í ljósi þeirra áskorana sem fram undan eru fyrir raforkumarkað Evrópusambandsins og breytingar sem gerðar eru í öðrum hlutum stefnunar, þar að segja þessar stefnu sem nefnd hér áðan, hefur hreinnar orku fyrir alla Evrópubúa, hefur hlutverk ACER á orkumarkaði og að tryggja framboð orku aukist. ACER segir svo áfram, ACER var stofnað undir 3. orkupakkanum og þá var aðalhlutverkið aðalega bundið við samræmingu, ráðgjöf og eftirlit. En það sem nýja reglur markaðinn munu þýða samstarf yfir landamæri var skortur, sem sagt í gömlu stefnunni, á svæðisbundnu eftirliti yfir landamæri talin hugsanlegt vandamál með hættu á ólíkum ákvörðunum og óþarfa töfum. Og við þessu á að bregðast með uppfæra þessa stofnun ACER. Síðan segir í minni þýðingu, tekla fram, til viðbótar í samræmingu aðgerða innlendra orku eftirlitsstofnana hefur ACER því verið veitt auknir möguleikar á þeim sviðum þar sem ólíkar innlendar ákvarðanir geta átt áhrif yfir landamæri og eru líklega til þess að leiða til vandamála fyrir orkumarkaðinn. Það er að segja að innlendir aðilar eru að taka ólíkar ákvarðanir, þá getur það skapað vandamál fyrir heildina. Til dæmis mun ACER hafa eftirlit með svæðisbundnum aðilum í framtíðinni, svæðisbundnar samræmingarstöðvar, þar sem kerfisstjórar eða flutningskerfisstjórar ákvarða þar sem að brotin eða ósamhæfðar aðgerðir gætu haft neikvæð áhrifin á markaðinn og neytendur. Og fyrirhuguð nálgun mun einnig skýra regluverkið þannig með því að kynna beint samþykki ACER í staðinn fyrir sérstaka samþykkis allra innlendra eftirlitsaðila. Það innlendar stofnanir sem hluti af ACER munu taka ákvörðun þessi mál meiri hluta atkvæða. Það er sem sagt, svona gróft sagt, er verið að færa meira vald til þessarar stofnunar. Hún mun geta skipt sér meira af því sem gerist innan ríkja þeirra ríkja sem taka þátt í þessu samstarfi sem að þýðir
að hún mun hafa áhrif á Íslandi vegna þess að við erum að fara að innleiða þessar gerðir með húð og hári eins og við höfum fengið og margheyrt hér í þessu ræðustól og rauninni utan úr bæ. Þannig við hljótum að kalla eftir því að það verði upplýst hvort að þessi breyting á ACER muni kalla á annan snúning á íslenskri stjórnarskrá og ýmislegt fleira þarf að svara. Svo háttar til að 3 hv. Þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og ræðutíminn því styttur í 1 mínútu í síðari umferð. Fyrst veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Já, hæstv. Forseti. Ég þakka hv. þingmanni Gunnari Braga fyrir framsöguna, ræðuna og góð. Þetta er algjört lykilatriði og það er svo grátlegt að geta ekki fengið þingmenn, fylgjendur málsins, til þess að setjast niður og ræða þetta við okkur og standa hér upp í ræðustól eða að fá forseta Alþingis hæstvirtan til þess að heyra, til þess að hlusta, ekki bara að passa upp á að form fundarins sé að mestu leyti rétt, heldur að hlusta á hvað verið er að segja hérna. Það er bullandi þversögn í málflutningnum. Hann er holur. Hann er holur. Er verið að innleiða orkupakka 3 að fullu eður ei? Þetta var gott svar. Við erum allavega ekki að innleiða orkupakka 4, segir hv. varaforseti þingsins og þingmaður Bryndís Haraldsdóttir. Vissari er hún ekki. En við erum sem sagt að innleiða orkupakka 3 að fullu. Það er nefnilega það sem við höldum að við séum að gera. Við sem stöndum hér og mælum á móti þessu. Vegna þess að þegar lög og reglugerðir og lögstýringargögn eru skoðuð, þá kemur bara í ljós að þetta snýst ekki á nokkurn hátt neytendavernd fyrir Íslendinga. Þetta snýst neytendavernd fyrir Evrópubúa. Og full innleiðing, hún að öllum líkindum brýtur í bága við stjórnarskrána og er það skoðun hv. þingmanns að innleiðingin sem slík og fyrirvarnir sem við hana hafa verið gerðir séu til þess eins að passa upp á að stjórnarskrá Íslands sé ekki brotin en að öðru leyti sé innleiðingin að fullu. Svarar andsvari hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Hæstv. Forseti, innleiðingin er að fullu. Fyrirvarinn er fyrst og fremst til heimabrúks eins og sérfræðingar hafa lýst. Það er eins og mjög áhugavert að heyra hér þingmann Sjálfstæðisflokksins sitja í þingsal og gjamma fram í staðinn fyrir að taka þátt í umræðunni. Skrifa greinar í blöð en treyst sér ekki til þess að standa hér í ræðustól og svara spurningum sem til hennar er beint. Ég skora á hv. þingmann sem situr nú hér í salnum með það að koma í ræðu og svara því fyrst hún hefur engar áhyggjur af orkupakka 4 og segir hans ekki til umræðu hér. Má þá skilja þannig að þingmenn Sjálfstæðisflokksins eða allavega hv. þingmaður sem situr hér í salnum, Bryndís Haraldsdóttir, sé nákvæmlega sama það hvort að orkupakki 3 leiði af sér einhverja breytingu sem við þurfum að innleiða af orkupakka 4? Ætli þingmann hafi fengið kynningu því? Eða lítur þingmannum hugarlega bara á það þannig að við innleiðum orkupakka 1 punktur, 2 punktur, 3 punktur, 4 punktur, svo allt í einu erum við búin að innleiða allan orkupakka eða ramma Evrópusambandsins og sé bara sátt og glöð með það, burt sér frá því. Hvort að orkupakki 4 til dæmis kallar á það að við þurfum að breyta okkur stjórnarskrá eða stofni henni í einhver hættu sem er að valdaframsal. Hvort það sem kemur fram í orkupakka 4 að efla ACER-stofnunina gerir það verkum við þurfum að taka upp þær reglur á Íslandi líka. Hefur þingmann einhverja hugmynd um það? Ég held ekki. Ég held að þingmann hafi ekki hugmynd um það. En ég skora á hv. þingmenn
að hætta að gjamma fram í salnum og koma í ræðu og gefa okkur tækifæri að spyrja hana þar og ræða þessi mál við hana. Ég held að það sé mjög mikilvægt að höfum það í huga að við erum að innleiða að fullu þessar tilskipanir Evrópusambandsins og eins og fram kemur auðvitað hafa menn svona mismunandi álit á því hvort að þær eru varasamar eða ekki, eða hvort að það er til bóta eða ekki. En það sem hv. þingmaður sagði hér varðandi fyrirvarann, varðandi stjórnarskrána, er sjálfsögðu allt rétt, enda hafa menn svo sem sagt að þetta sé skárra en ekkert, en þetta skiptir ekki öllu máli. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðvestur kjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir svarið og víkur þá hv. þingmaður úr salnum, Bryndís Haraldsdóttir. En mér langar til að koma þess inn á það að varðandi þessa innleiðingu sé innleiðingin full sem að virðist nú bara vera orðið morgunljóst og að þessir 2 lagalegu fyrirvarar sem við setjum á móti þeim 8 sem að Noregur setur og engum lagalegum fyrirvara sem Liechtenstein setur en þó tali EES-ríkin einum rómi, þá stendur í 36. grein tilskipunar 72/2009 C-liður að afnema takmarkanir, það er sem sagt hlutverk eftirlitsyfirvaldsins sem er þá Orkustofnun sem heyrir undir ACER, að afnema takmarkanir í viðskiptum með rafmagn milli aðildarríkjanna, þar með talið þróa viðeigandi flutningsgetu yfir landamæri til að anna eftirspurn, og þetta er afar mikilvægt, til að anna eftirspurn, auka samþættingu landsmarkaða sem getur auðveldað raforkuflæði innan bandalagsins. Telja menn í alvöru að svona texti sé bara hér heima á Íslandi og varði ekki Evrópusambandið og hagsmuni þess? Þá svarar andsvari síðar sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, það er þannig að þegar við erum búin að innleiða gerðir Evrópusambandsins, reglur Evrópusambandsins, að þá ber okkur að fylgja þeim eftir. Og held að það sé 7. grein samningsins sem að segi að mönnum ber skylda til þess að sjá til þess að þetta fungeri allt og það sé samræmis gætt milli inn á þessum innri markaði öllum saman. Þannig að það er ekkert aftur snúið þegar búið er að innleiða. Og þess vegna er maður svo gáttaðurinn, virðulegur forseti, maður er bara gáttaður á því sinnuleysi sem að hv. þingmenn, eins og til dæmis hv. þingmenn Bryndís Haraldsdóttir sem að satt hér í salnum áðan, því sinnuleysi sem að þessi þingmenn sýna þessu máli öllu saman, þegar að það er algjörlega ljóst að það er vilji Evrópusambandsins að þróa áfram valdheimildir þessarar stofnunar ACER, þróa áfram þennan sameiginlega orkumarkað, að þá ætla menn að láta eins og þetta sé ekkert einasta mál. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, það sem einmitt stingur í augun við þennan málatilbúnað sem hér uppi varðandi innleiðingu á orkupakka 3 er einmitt þetta andvaraleysi. Að menn viti ekki í raun og veru hvaða afleiðingar innleiðingin eins og hún er boðuð mun hafa. Ég tók eftir því að hv. þingmaður hann í mjög góðri ræðu fór yfir fyrirvara til dæmis sem að hér eru settir og sumir hafa týnst og reynda fundist aftur og svo framvegis og eru ekki komnir á stjá, þeir verða settir í reglugerð síðar, ekki beint sterkt. Þannig að hugleiðingar mínar og þar sem ég hefði kannski viljað spyrja hv. þingmann er sem sagt hugur hans til einmitt þess arna að hvernig fyrirvararnir eru settir fram, hvort að þeir dugi yfir höfuð, hvort þeir séu það sem við myndum kalla innan gerðarlapa lögformlegir, vegna þess að ég held, eins og ég sagði í upphafi, að
að menn séu mjög andvaralausir þetta mál og ég held líka, og ég hef drepið á það og drap á það í minni ræðu áðan, að menn séu haldnir þessu pólitíska heilkenni að geta ekki horfst í augu við það að hafa gert mistök, geta ekki játað á þessi mistök. En þegar að ljóst verður að þetta eru mistök þá eru þau orðin bara svo hroðalega dýr, bæði fyrir þjóðina og fyrir þessa þingmenn sjálfa, að þá verður ekki aftur snúið. Þannig að mig langar núna sérstaklega til að spyrja hv. þingmann út í fyrirvarana sem eru boðaðir með þessu máli. Halda þeir? Eru þeir nægir? Hvernig mætti bæta þá? Þetta er það sem mig langar að vita. Þá svarar andsvari hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Hæstv. forseti. Ef að ég hef skilið þetta rétt og vonandi verður fjallað það síðar í kvöld, að þá nær hinn fyrirvarinn sem setja á í reglugerð sem hefur nú verið dreift til allan utanríkismálanefndar og væntanlega eru allir þingmenn komnir með það hendur í dag, og þá nær hann til rauninni bara annarar gerðarinnar sem er rætt. Burt séð frá því hvernig fyrirvarinn teiknar upp, að þá hafa lögspekingarnir sem hafa fjallað málið sagt að fyrirvarinn sé svo sem ágætur, en hann sé nú aðalega til heimabrúks. Auðvitað gildir engin fyrirvari sem settur er heima á Íslandi í lögum Evrópusambandsins, og þegar verður, skulum við orða frekar, ef rekið verður mál fyrir EFTA-dómstólnum, að þá skiptir voða litlu hvaða fyrirvari er settur í reglugerð heima á Íslandi. Það skiptir bara máli hvað stendur í lögum Evrópusambandsins, og ef við höfum innleitt þessar tilskipanir 713 og 14 og allt í kringum þetta byggs, að þá er það þær sem gilda. Og það er það sem að blasir við okkur að sjálfsögðu. Besta leiðin að sjálfsögðu ef við viljum tryggja okkur algjörlega, og ég held að einhver stjórnarliðar hafi sagt að þeir séu með belti og axlabönd og ég veit ekki hvað í þessu máli, en ég held því miður að stjórnarliðarnir séu með allt á hælunum þegar kemur að þessari samningingu, að þá er langbest að senda málið aftur til sameiginlegu EES-nefndarinnar og reyna að fá undanþágur frá þessu pakka í heild sinni, því að við erum ekkert tengd þessum markaði. Við getum hins vegar svo aðlagað íslenska löggjöf, breytt henni eins og við viljum til þess að bæta umsýslunni innanlands, til þess að ef við viljum gera eitthvað slíkt. Við þurfum ekkert evrópska löggjöf til þess. Við getum haft fyrirmyndir alls staðar frá. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, ég hef lengi haldið því fram, eða það blíja lengi eins og ég hef búin að vera í pólitík, að innleiðing annars orkupakkans sem að Íslendingar innleiddu með fádæma bravur og miklu kaþólskari heldur en páfinn, og ég hef lengi haldið því fram að í raun og veru hefðum við ekki þurft og hefðum hæglega getað fengið undanþágur frá því að innleiða þann pakka. Og ég hef haft á tilfinningunni mjög lengi og er eiginlega staðfastur í því áliti mínu að við hefðum alls ekki þurft að innleiða þann pakka. Og mér langar til að heyra ofan í hv. þingmann hvort að hann geti verið með sammála að þessu leyti, vegna þess að ég tel í sjálfu sér að ógæfa okkar hafa að mörgu leyti hafist akkúrat þar. Auðvitað er það þannig að þegar fyrsti pakkinn er ákveðinn og rafmagnið eða orkan er hlutsett sem vara, það er út af fyrir sig alvarlegt, en þessi skipting fyrirtækjanna á sínum tíma í dreifingu og framleiðslu var að mínum mati ótrúleg mistök, og spurningin er: þurftum við að gera þetta? Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Hæstv. forseti, það er komið fram meðal annars í umsögn Jóns Baldvins Hannibalssonar, fyrrverandi ráðherra og guðföðurs þessa EES-samnings á Íslandi, að orka
var ekkert á borðinu þegar verið var að semja EES-samninginn. Hún kemur inn á síðari stigum. Og ég held að það hafi kannski verið fyrstu mistökin að ákveða það að taka þátt í því Big Sick, hvernig, ég var nú viðurkenna, ég man ekki hvernig það gerðist allt saman. En hins vegar alveg ljóst að við gátum rekið mál okkar mun betur varðandi orkupakka 2. Við hefðum átt að fá undanþágur á þeim tíma frá stórum hluta hans eða öllu leyti. Það var hins vegar mjög mikill vilji þá á þeim tíma hjá þáverandi ráðherra að breyta og nota tækifæri til þess að breyta orkukerfinu í það veru. Mikil mistök, segi ég alveg hygglust, og sagði það líka á þeim tíma í þeim flokki sem ég var í þá. Síðastlega veit andsvör Anna Kolbrún Árnadóttir, hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis. Hæstvirtur forseti. Ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir ræðuna. Ég hjó eftir nokkrum hlutum þar sem hann var að greina okkur frá þessari skýrslu sem kom út í dag sem fjallar þá orkunýtni, til dæmis bygginga. Hún væri til í að fá svona kannski útlistun á því hvað það þýðir. Og mér finnst líka einkar merkilegt að það talað svæði og þá velti ég því fyrir mér að því við erum búin að ræða það hér í dag hvort að svæðin verði ekki lengur skilgreind svo mikið landfræðilega, heldur verða þetta svæði sem að byggjast eða eru sett saman út frá markaðslögmálum orkuviðskipta. Ég nota þessa skilgreiningu. Annað sem að hv. þingmaður kom inn á, það var þessir svæðisbundnu kerfisstjórar. Það þýðir að við værum með einn svæðisbundinn kerfisstjóra hér á Íslandi sem væri þá Orkustofnunin hér á landi og þá væri þessi svæðisbundni kerfisstjóri það sem kallað hefur verið landsreglari. Og það sem áhugavert við þetta, að talandi breytingar á ACER sem boðið er í 4. orkupakka, það er að landsreglarinn verður án atkvæða réttar. Það er svolítið merkileg staðreynd að velta þessu upp, en langar aðeins kannski í sambandi við þessi svæðismál sérstaklega, hvort það sé ekki rétt hjá mér að þetta grundvallast allt á þessum markaðslegu orkumálasvæðum, ekki landfræðilegu. Svaransari fyrir sinn Gunnar Bragi Sveinsson, 87. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Forseti. Jú, eins og ég hef skilið máli í það minnsta, þá eru þessi svæði ekki landfræðileg svæði endilega, heldur eru horft á markaðinn og honum skipt upp eftir einhverju fyrirkomulagi sem ég hef ekki því miður, eða man ekki, hef ekki þekkingu á hvernig verður nákvæmlega rökstutt eða útfært. Það er eins og þannig að hlutur eða hlutverk þessara svokölluðu kerfisstjóra mun taka sjálfsögðu breytingum í samræmi við þær breytingar sem verða á ACER-stofnuninni og hlutverki hennar. Þá munu þær breytingar að sjálfsögðu ná til Íslands líka, í það minnsta ef við innleiðum þennan orkupakka 3 eins og hann er núna, greinar 713 og 14, þá tel ég að við séum að opna algjörlega upp á gátt fyrir þær breytingar sem verða í framhaldinu á þessari stofnun. Og þegar ég segi þetta er ég alveg meðvitaður að það er eitthvað tveggja ferli búið að skrifa upp þar sem að ágreiningur verður eða eftirstofnun eftir hefur ákveðið hlutverk og ágreiningur á að fara í það ferli slíkt, en það er bara ekki trúverðugt ferli þar sem að þessi ACER-stofnun hefur öll tögl og haldir í því ferli öllu saman. Þannig að ég kýs að hafa það svona til hliðar. Það er miklu meira vægi því að reyna að losna undan því að innleiða þetta.
Hv. þingmaður spurði líka orkunýtni bygginga og það eitt af því sem er gríðarlega mikilvægt að halda á lofti í viðræðum þann orkupakka 4 vegna þess að hér á Íslandi eru endurnýjanlegir orkugjafar notaðir að mestu. Eða öllu leyti. Það veit ég síðast ansvar, Anna Kolbrún Árnadóttir, hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir. Þetta er alveg stórmerkileg umræða vegna þess að eftir því sem við höfum tækifæri til þess að ræða hér málin og lesa okkur til, þá færumst við alltaf lengra og lengra og við það vakna fleiri og fleiri spurningar. Það er svolítið leitt að þetta sé þannig að stjórnarliðar haldi því fram og mjög mikið á lofti að þetta snúist neytendavernd og þetta snúist aukið gegnsæi og allt það. Og það er að mínu viti ekkert annað en íslensk þýðing á þessum pólitísku pælingum Baudenbacher sem kom hér daginn og var, ég vil leyfa mér að segja, kostaður af utanríkisráðherra. Þannig að ég vil gjarna halda því fram að við eigum að halda umræðuna áfram og vil taka undir með hv. þingmanni Gunnari Braga Sveinssyni í þeim efnum. Svara síðast ansvari Gunnar Bragi Sveinsson, hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Forseti, nú það þannig að sérfræðingurinn Karl Baudenbacher er gríðarlega reynslumikill og snjall maður og nýtur mikillar virðingar í utanríkisþjónustunni, ekki bara held ég á Íslandi heldur víðar, en hann er líka umdeildur eins og gengur og gerist og er fyrst og fremst sérfræðingur í lögum og Evrópulögum. Pólitískar skoðanir hans skipta þar af leiðandi minna máli, lögfræðilegt vægi hans er hins vegar mun meira, þar sem hann tekur af allan vafa það að það er réttur okkar að nýta 102. grein EES-samningsins. Ég hef kannski réttilega kallaði fram í kvöld frá þingmönnum áðan að vera að tala um þennan 4. orkupakka, en hann er nátengdur því sem við erum að gera núna og að ég veit að sá forseti situr nú í forsetastóli mjög grandvar og forvitin forseti, endilega hvetjan til þess að kynna sér það sem var sett á heimasíðu Evrópusambandsins í dag um hinn 4. orkupakka. Andsvörum er lokið. Öðru dagskrármálinu er frestað. Útbyttur á fundinum, þingskjal 1589, virkjanir innan þjóðlendna, skriflegt svar forsætisráðherra. Þingskjal 1590, skrifstofustjórar í atvinnuvega- og nýsköpunarráðuneyti, skriflegt svar sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra. Fundinum er frestað til klukkan 19:45.